Маршалла ду шуьга, доттагӀий. Дала мукъалахь, беркате хир ду вайн тховса хӀокху суьйранна цхьаьнакхетар. Нагахь санна шуна дагадахахь, пхи-ялх бутт хьалха хӀокху студи чохь, аьлча хӀокху студи чохь дацара, хӀинца ерг керла студи ю, хӀокху студи чохь «Точки опоры» волчу программехь вайн республикан президент Кадыров Рамзан Ахматович цхьана а волуш, кхайкхина дуккха а студи юьззинчохь нах болуш вай къамел дӀадаьхьира. Вайн президента Кадыров Рамзана хӀетахь элира, вай кху чу бакъдерг дийца гулделла ду аьлла. Бакъдерг хилла хилира цунах. И бакъдерг дийца оцу хорша, оцу тӀегӀан тӀе даккха вайн президентана хаа хир, тахана вай юха а вовшахкхетта цу программин гурахь иза къамел, иза бакъдерг дӀадийца цхьаьнакхетта ду. И де суна хьахетарехь, Нохчийн Республикан къоман историн агӀонехь цхьа къеггина агӀо хир ю аьлла хета суна, хӀунда аьлча масех бутт дӀабаьлла хӀетахь президенто аьлла долу дешнаш а, кху чохь гулбелла болчу наха аьлла долу дешнаш а вай телехьовсархоша хӀинца а дага а догӀуш, сема дага а догӀуш олуш хуьлуш ду. Тахана а вай хӀокху студи чохь вовшахкхийтий, тахана а вайн программехь дакъалоцуш Нохчийн Республикан президент Кадыров Рамзан Ахматович, Россин Федерацин турпалхо. Рамзан Ахматович, хьо марша а вогӀийла, вайн берриге а тахана студехь программехь дакъалоцуш берш массо а марша а богӀийла, хӀара буьйса вай массеран а дика а хуьлийла. Суна хӀинца цхьа хӀума ала лаьа, вайн тахана дийца кечдина къамел, вайн халкъан дахарехь дӀадаьлла денош а, тахана тӀаьхьалаьцна долу денош цхьаьнатоьхча, вай хӀоранна а дахарна йоккха меттиг дӀалоцуш къамел ду. Цундела суна хьахетарехь, хӀокху вайн тема, къамелан коьрта тема ас чул дика вайн президенто Кадыров Рамзана йовзуьйтур ю аьлла хета суна. Рамзан Ахматович, хьоьга дош луш хӀара къамел дӀадоло лаьа суна, тӀаккха а вай вешан къамел дӀахьур ду, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда, дона, массеран суьйре дика хуьлда. Тахана оцу чу баьхкинчерий, вайга хьовсуш болчу нахий, дона. Тахана ас аьлча, бехк била, дона, хьакхайкхина вовшах тоха лиъ, дона, вовшах, дона, боху чохь берш. Бакъдерг дийца, бакъо, дона, мичара хьаяьлла, дона, харцо мичара хьаяьлла аьлла, дона. Цуьнан бух бовзийта лаьаш вовшах тоьхна бу, хӀунда аьлча вай хӀокху чохь тахана долуш долу хьал, хӀоьттина долу хьал, иза вай массарна хууш ду, гуш ду. Тахана Нохчийчохь леш кӀентий бу, дехьа, сехьа болуш кӀентий, дона. Вай болуш болчу наха и бакъо лаха а леха, бакъ цара бахьана долуш. Тахана леш берш муьлш бу аьлча, тӀекхуьуш долчу Ӏор. Уггаре, дона, хаза, товш, дика берш леш ду кхеран. Иза, дона, долуш долу дела, тахана вай дуьххьара хӀара тӀом вай бира, вай, дона, Ичкери пачхьалкх дӀакхайкхийра вай, дона, вай президент да, вай деша нах ца хиллехь, юха вай меттиг, дона, та ца беш, вай массо а йоха а йина, лачкъа а йина, массо а жоьлгаш Ӏедал дӀа а делла, юха а Дагестан чу а лилхина, юхане хӀара тӀом чу а балийра вай, дона. Цундела хӀинца шолгӀа дӀабоьдуш болу тӀом, вай тӀом, дона, хилла болу тӀом дуккха, дона, дешна нах леш, дуккха, дона, видный деятельш, дона, дӀабевлла вайна юкъара, дона, дуккха къонахой дӀабевлла вайна юкъара, дона, дуккха, дона, хазалла вай нохчий, дона, дозалла дӀаяьлла вайна юкъара, дона. Тахана нах вайх цхьаберш кхета лаьаш бу, цхьаберш кхета ца лаьаш нах бу, дона. Тахана суна лаьаш дерг хӀун дара хьуна аьлча, суна хаийта лаьаш дерг вай къоман хӀун дара хьуна аьлча, Масхадовс веллачунах лаьцна дерг дийца, дона. Дика дац делахь, дона, цо шен лехха карийна суна, дона. Цо, дона, вай къоман тӀехь Басаевга, Хаттабега, кхечаьрга шен стагалла ца тоьа яйтина йолу харцо вай къоман тӀехь. Шен стагалла, майралла, доьналла ца тоьа, бакъдерг ала. И цхьана ден цо цхьаъ бакъдерг ала ваьхьаш хиллехьара, цо бакъдерг аьллехьара. ХӀунда аьлча шарӀ пачхьалкх кхоьллина вай аьлла, Яндарбиев Зеламхас, дона, со чохь вара, дона, инаугураци йолчу. Юьззина, дона, шарӀ пачхьалкх цхьаьнца а йоцуш, пачхьалкх дӀаелла хьуна аьлла, дона. Масхадов ша тӀеэцна аьлла, хьаэцна пачхьалкх. Иза лар низам галдоккхуш, дона, бусалба, дона, пачхьалкхехь, дона. Шен подчиненехь болу нах, шен тӀехь нах, шен дуьхьал бевлча, ша шарӀ суде велча, ша харц ву аьлча, ша жуьриг ю аьлча, ша стаг вац аьлча, ша цхьа а вац аьлча, дона, мегаш. Хьан а веара, цо юха тӀом, дона, вай бале лецира. Юха шолгӀа тӀом чу беара вайна. И тӀом чу бохучу хенахь, иза хен бусалба дин коьртахь, тхан да вара, иза, дона, шу цхьаболчеран, балхахь болчеран муфти вара, вукхахь цхьацца разный балхашкахь цхьаболчеран бусалба ваша, вукху вирд ваша вара, дона, иза коьртахь, бусалба дин коьртахь а волуш, цо хӀара гӀазот дац, хӀара гӀазот хила цхьа а бахьана дац. ХӀара Масхадов дона, волчу, цо дуьйцуш долуш, Масхадов волчу, кхайкха веара ицхьа Ӏаш волу Алсалтан Лом-Ӏела дона. Тхо Ингушера хьадогӀуш долуш, иза Лом-Ӏелас тхан да, я тхо Масхадов волчу дахара. Цигахь цуьнан дийцина долу къамел цуьнан тхан дас дийцина хаьа цуьнан, цаьршинна дина къамел хаьа цо, цо аьлларг хаьа. Цул тӀаьхьа и дӀа а ваьккхина, цо дона, и Москва вахара, Москва муха вахара хьуна аьлчи, ша бакъдерг дӀаала воьдуш ву ша дона, Кремле дона аьлла. И цига дӀа а вахана цо дина долу къамел массарна а хаьаш ду. Ша независимое государство Ичкерия представлять деш веана ву ша, ша последний бен дош эр дац, цкъа хьалха аша массара дош аьллачул бен эр дац ша аьлла дона, цо къамел дина, чохь хӀинца муфтеш дийна бош бу дона гӀайра. Цо цигахь цӀа веанчохь Масхадовс и дӀаваккха а веза, иза вен веза, и предатель ву аьлла, решение йина, цул тӀаьхьа. Иза дона куьйгаш айманчохь хӀоттийна муфти Бай-Ӏели хӀокху чохь волуш ву. ТӀаккха ицхи цул тӀаьхьа, ицхи хилла председатель Верховного шариатского суда хӀокху чохь волуш ву. Ицхи балхах хилла болу министрш, депутаташ, хьаькамаш хӀокху чохь болуш бу дона. Сан вопрос дона. И Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккха бакъо ярий Масхадов? Именно хьалха Бай-Ӏели алара суна, и велча хӀоьттина волу муфти ву вара хетар дона. Председатель Верховного шариатского суда ву ши бусалба диниг дона, бусалба дин галдаьккхича дона, суд де везаш верг дона, шарӀ суд ю. ТӀаккха министр обороны ву, оборона дона, вай дона, миччахьа дона, оборона ларъе везаш дона, хилла Ичкери, министр обороны ву чохь, тӀаккха по дона, тяжким, особо тяжким преступлениям ву дона, хилла нах боча, массо а чохь боча, нах бац хир, чохь, ша хьаваьлча дона, ша дика Ичкери дона, министр внутренних дел хилла Ичкери хилла, Казбек Махачев ву чохь дона хир дона. Тахана Ахьмад-Хьаьжа муьлха бух тӀе дона дӀаваьккхара. И цо гӀазот дац алар, цо дан доцуш аьлла дара или дан долуш аьлла дара и дона. Цул тӀаьхьа хилла муфти, цул тӀаьхьа хилла муфти, хӀинца волуш волу муфти, кхоъ бусалба дин коьртехь волу стаг ву, хӀокху чохь Хьамзат, хӀокху чохь Иби Мухьаммад, хӀокху чохь дона, массо а дона, районехь болуш болу хилла къеданаш, хӀинца болуш болу къеданаш бу, бусалба динехь. Иза дона, вайна-м хаьа, нийса доций. Цо нийса ний хаьа. Делахь, хӀинца бен цӀа веана вац Бай-Ӏела. ХӀара Австрехь вара. ХӀара цӀа вала лаьаш, со вара дукха хьенан дуьйна дӀа дона, цӀа веача дона, тӀаккха хӀара къамел доло лаьаш дона. ХӀунда аьлча тахана вайна юкъахь Ахьмад-Хьаьжа вац, Дала декъала, Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Тахана, делахь цхьа наха, хӀинца а дона, и гӀазот ду, доккхуш дерг бохург дона, селхана вахас элира дона, Дагестан цхьана Ӏелам стага дона, и гӀазот ду, хьуьнчохь боцу доккхуш ду, ма алахьара аса аьлла дона. ХӀунда аьлча тӀаккха сомненеш хуьлу цигахь аьлла дона. Тахана иштта долуш долу хьал, тахана муха нисделлера те, муха дара те и, муьлхачу низам тӀехь дона, пачхьалкх кхуллуш яра те, Ичкери пачхьалкх. Вай къоман хӀун пайда бахьар болуш яра те, хӀун пайда бан беара те дона. Цара хӀун хилар те, кхидӀа вай хӀун дан деза те, вай тахана хьуьнчу а оьхуш бераш дайа деза те вай дона. Юха тахана хьуьнчу цӀа бахка, цӀахь Ӏан беза те вай болх болу нах хӀинца. Хьан, хӀинца дона, вай тӀаьхьа хилла йолу ситуаци. Эккха веана, ГӀалгӀайчуьра хьан веана ву дона, Турци цӀа вина а волуш, гӀеххьа коьрта дика а воцуш накъост дона. И Ӏовдал кара а вина дона, эккха а эккхина шиъ милцо вина вай гӀала юкъахь дона, кхин а дона, нах лаза а бина цигахь, нахана дона, сингаттам баьхна цара дона. И цхьана веллачун кхоъ бер ду зима дисина дона. Цу кхин иштта дона, эзарнашкахь кӀентий белла ду юкъа кегий бераш долуш дона. КхидӀа а хӀара дона, цхьана наха дона, хӀара гӀазот ду, хьо гӀазоте ваха а веза бохуша, ицу хенахь, 99-й годехь хилла йолу момент юй, и бен дӀадолийна, хьан долуш дац ша дерриге дона. Цундела вай дона, очахь сих ца луш дона, хӀорамма бакъдерг дона, бакъдерг дийца хьалха дона, цхьаболу нах бакъдерг дийца аьлча, хӀунда аьлла бакъдерг дийца аьлча, нах цунах ца кхета. Вай бакъдерг дуьйцуш хиллехьара, вай бакъ луьйш хиллехьара, тахана очахь тӀемаш хир бацара, вай дона хьийзош хир дацара, вай мах даьхна хир дацара хир. Вай нохчий дона, цхьана стагана дика бохург вукху стага дона, вон боху ара волу дела, вай махка дехара, вай дуьххьале тӀом хилла, вай шолгӀа тӀом хилла, вай хӀинца а хӀо чохь дона, ас дӀакхайкхийна, дӀакхайкхийначул тӀаьхьа хӀо чохь ткъе масех дона, шайтӀа дийна хир ас дона. Ас шех шайтӀа олу хир, хӀунда аьлча церан цхьа а дин доцуш болуш болу дела. Цара кхин тидам цӀека ца карийна дона, шайтӀа аьлла хир, хӀунда аьлча делахь цхьана некъа бераш ма дай уьш дона, цара шайтӀанаш динарш, церан шайн цӀахь болу нах, вай ду хир, динарг хӀунда аьлча вай кхоччуш цаьрца болх ца бар бахьана долуш. Цундела вай дона, уггаре хьалха цунна дош дона, а бакъвалахь дона, Бай-Ӏела дан лаьара, хӀунда аьлча хӀара тхан да дӀа а ваьккхина, Масхадов дӀавоккхуш еш аьлла дона. Цуьнан ицу хенахь муфти хӀоттийна, цул тӀаьхьа дона, гӀазот кхайкхош, Масхадов цуьнан хиллачарах дона. И Бай-Ӏели, Иби Мухьаммад, Ахьмад, кхин мила вара цигахь дона? Кхин хӀокху чохь мила ву де? Валид. Валид Куруев. Куруев дона. ХӀорш и цигахь хилла нах бу. Цундела дуьххьала дош дона, муха нисделира шу, муха дара, бакъо ярий дона, Султан дона. муха нисделира те, муха дара те аьлла дона, юха БайхӀелега, юха Султане, юха Ахьмаде хатта а хоттуш дона. Вай дона, дӀаваккха бакъо яра, муьлхачу бакъо яра, устав тӀехь муха дара, президент хӀун бакъо яра, муфти хӀун бакъо яра, халкъ хӀун бакъо яра, дешне хӀун бакъо яра бохуш, иза хенахь болх бина тхан ден дона, заместитель болх бина, оцу чохь Хьамзат волчу Хьажи ву хилар дона. Цундела вай хӀоранна кӀез-кӀезиг дона, шен хеттарг а олуьйтуш, шен дерг а олуьйтуш дона, дӀадахьа дика хилар дона. Дика ду, баркалла, Дела реза хила. Суна хьахетарехь вай президенто хӀинца шен кхачам болуш оформить дина хаттар долуш ду, БайхӀел хьалха дӀаяханчу программехь хьо хьахавалар тхан хилира, хӀетахь хьо гена хьо вара, тахана хӀинца хьо кхузахь ву. Цул тӀаьхьа гӀелвелла шуна, хӀорда диетехь ву шуна, хаийта бац хилира. Дукха диетехь ву, цул тӀаьхьа гӀелвелла. Цундела хӀинца президенто дӀахӀоттийна долчу хаттарна, ахь вайн телехьовсархошна а, кху чохь болчу нахана дӀадовзийча, дика хир дара. Кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьа суна, хӀара программина кечам бечу хенахь, ух тхо а цхьа Ӏилма нахах, дешна нахах дагадевллера, хӀетахь тӀелаьцна болу сацамаш Къуръанан норма йохош лаьцна хиллера те, я ца йохош лаьцна хиллера те аьлла. Тхоьга къамел динчара, Къуръанан норма йоха а еш, Ахьмад-Хьаьжа оцу динера, динера аьлча бехк ма беллаш, оцу даржера дӀаваккхар нисделира аьлла. Нагахь санна тхо галдевлла, тхо нисдеш, довзийтахьа тхуна. Амин. Амин, Дела. Амин. Амин. Микрофон лойш, кхиниг лойш микрофон цинг. Къамел деш волчун кхин микрофон лойш. Валид, сих. Бехк ца биллахь, цхьа вай хенан барам хууш хилча, атта хир дара суна. Ола, доццо хенан вай ма ю канал, вай ю кхин, вай цхьа а ца хир дац дона. Пхьуьйра ламаз тӀе озийна, дӀа озийна дан мегаш ду вайн дона. Ну, доцург дона, хӀоранга вистхила лаьачун вистхила доцца аьлча дона. Сайн къамел юьхьанца дахдийр дац шуна, кор ца дайта. Уггар хьалха дийцича вай къомехьа, вай къоман истори вайна ма хаьара, тахана йолаелла яц, хӀокху тӀаьхьара 20 шарахь йолаелла яц. Вай къоман исторехьа дуккха а бакъонаш, харцонаш а, оха вай дийнан умматехь леларе терра, вай хӀокху умматах цхьа дакъа долу дера вайна юкъахь лелла-кх уьш. Ткъа ма-дарра дерг дийцича, вайна юкъахь дерг вай умматехь ца хилла, бусалба динехь хиланза хӀума а дац вайна юкъахь дерг. Иштта къаьсттина вай бусалба дин тӀе а эцна, вай бусалба ду аьлла дӀакхайкхинчул тӀаьхьа дуьйна а, вайна ма-хаъара, баш-баш заманаш а, баш-баш хӀуманаш а вай къоман тӀехь лелла. Тховса вай ма-хаъара, вай дийца гулделларг, вай хӀинца оха тӀаьхьара шерашкахь хилла йолуш йолу, оха 20 шер чохь хилла йолуш йолу истори, оцунна жамӀ дан гулделла ду аьлла хета суна. Вай вуьшта вай хилла долуш долу, вай нохчийн къоман истори, оцунна мах хадийна дуккха историкаш бу вай, оцара яздина, охьадихкина дуккха хӀуманаш ду вайна ма-хаъара. Делахь оха дахарехьа вай кху махкахь дехаш хиларе терра, со а кху махкахь Ӏийна а, вехна а ву, шу а ду. Цундела дукха доккха дакъа ца лаьцнехь а, иштта цхьа бахьанаш царний, цхьа вай тӀаьхьара хилла йолуш йолчу исторехьа дакъа лацара нисделла-кх сан. Цундела вайна ма-хаъара, юьхьанца вай массара а тахана кху чохь вай дерш бусалба нах ду, Дала мукъалахь нохчий а ду. Вай дуьххьара, тӀаккха вай массарна а хета а хеташ, хаа а хууш, деза а дезаш, действительно, нохчийн къомо шайна маршо еза аьлла, дийна къам ара а даьлла, оцу къомо кхайкхинарг маршо яра. Цу тӀехьа дуккха хӀуманаш лелар вайна ма-хаъара, дуьххьарлера тӀом беара, тӀаккха и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа хилла йолуш йолу зама а вайна массарна а дагайогӀуш ю. Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, иза хьалхарчу тӀамехь дуьйна схьа, и муфти хӀоттар а, тӀаккха и шадерг а суна дагадогӀуш ду. Цхьаллиг цхьаъ бакъдерг дӀаала ца вехь заман чохьа, цу заман чохьа ша ала декхар долуш болуш долу бакъдерг дӀа а аьлла, оха къомана а, бусалба дина а хьалха а ваьлла, и дӀахӀоьттина хилар вай цхьанний шеко яц. Делахь цул тӀаьхьа лелла долуш долу хӀуманаш а аца, оха шина тӀаман юкъахь олу-кх вай, вай тӀаккха хилла долуш долуш долу хӀума, иза вайна ма-хаъара дагадогӀуш ду, хӀинца оха Рамзан-Хьаьжас делла долуш долуш долчу хаттарна, ХӀинца Ахьмад-Хьаьжа муфти волчуьнгара дӀаваккхар аьлча, иштта цхьа нисделла дара и нахана гергахь, нехан ойланашкахь. Цунах сайна гинарг а, сайна девзинарг а и довзийта луур дара суна шуна а, вай махкахошна а. Довзийтал. Уггар хьалха цигахь хилла долуш долу сурт муха дара аьлча, Ӏеламнехан мажлисо Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьккхина ца хилар цхьаъ и ду цигахь дуьххьара дерг. Масхадовс дӀаваккха алар, и долуш дара вайна ма-хаъара, и дӀаваккха веза. Вай аьлла бехк била, дӀаваьккхина хилар, дӀаваьккхина вац аьлла, и хаттар дӀадолуш ду вай, дуй? ДӀаваьккхина, аша ваьккхина вац, вац, вац дера. Цунах дерг и ваьккхина ца хилар, хӀинца ас и шуна довзийтар ду, шуна а довзийтар ду, махкахошна а довзийтар ду. Рамзан-Хьаьжас ма-аллара, Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, иза Москва, оха махкахь долуш долу хӀуманаш, леллаш вайна дагадогӀуш ду, кху махкахь хилла йолуш йолу харцонаш а, лечкъош хилла болуш болу нах а, нах боькъуш хилар а, оьшуш ца оьшуш, Ӏарб-махкара массанхьара кху чу кхийлина болуш болу нах а, адамийн хьийзар, и шадерг а вайна тахана дагадогӀуш хӀума ду иза. Цу заман чохь а вай оцу хӀуманна инкарло еш дара, оцунна дуьхьал а дара. Делахь а Ӏедал низам ца хилча, вай пачхьалкхе олу, пачхьалкхе Ӏилмано, пачхьалкхен билгал дина долуш долу бехкам кхоъ бу-кх. И хӀун бу аьлча, латта а ду, оцу латта тӀехь дехаш долуш долу къам ду, оцу къоман юкъехь долуш долу низам ду. И кхо бехкам хилча, пачхьалкх хир волуш ю муьлххага а. Цундела и низам а, вай латта хилча, кху чохь дехаш къам хилча, и низам ца хилча, кхунах пачхьалкх ца хилар, иза Ӏилмано сацуш дара, и низам ца хилар, и вайна хууш дара цу заман чохь. Цундела со хӀинца оцу хӀуманна тӀе, оцу хаттарна тӀе вогӀу. Ахьмад-Хьаьжа Масхадовс иштта Рамзан ма-аллара Путинан тӀе вахча, и дӀаваккха а веза, тӀаккха шен низамца а, шен лаамца а доцуш тӀе вахана а ву, цо баьхьнарг вай къоман лазам бара, шен лазам бара вайна ма-хаъара. И дӀаваккха веза бохуш долуш долчу Ӏеламнехан мажлис кхолла еза аьлла, цу чохь вовшах хетта болуш болу нах Делан къинхетамца тахана дукхах берш кху чохь бу. И дӀаваккха. Ас ала мегар ду. Делахь а и дӀаваккхар дацара аьлла, ахь сацийна. Делахь и дӀаваккхар хьахаделлачу хенахь, хӀинца хӀокху чохь, хӀетахь и хаттар дийцаре динчу хенахь гулбеллачу наха нах боху чохь. Ахьмад-Хьаьжа оцу даржехь дӀанис чӀагӀвечу хенахь хилла волу Совет алимов Идарата Чеченской Республики, и нах а бу. И дӀаваккхар, ца ваккхар хьахаделлачу хенахь, хӀан-хӀа, вай лелорг нийса дац, хӀара стаг къоман барт бан гӀерташ ву, хӀара вай цӀий сацо, Ӏенош долу цӀий сацо гӀерташ ду аьлла, и дуьхьал бевллачарех берг мила ву чохь хӀинца? Цу тӀе ван гӀерта со, хӀинца дӀа жимма ахь собар бича, и муха дара, да, тӀаккха хьуна хьаделлур ду иза хьуна а, вайн массарна а. Иштта хӀара дӀаваккха веза, Ӏеламнехан мажлис кхолла а еза аьлла, тӀаккха иштта вовшахкхийтар цу заман чохь кху чохь хилла парламентераш бу, тӀаккха департамент по делам религии кхолла аьлла, Масхадов указ долуш, оцу указца царна кхоьллина департамент по делам религии яра. Цундела иштта оцу коьртехьа, эшахь, ца эшахь, маца баьхначун дайна, тӀаккха суна тӀетоьхна и цӀе яра. Юха суна тӀе Масхадовс и Ӏеламнехан мажлис вовшах тоха аьлла, соьга, тӀаккха тӀе а диллина, и Ӏеламнехан мажлис кху чохь бу дукхах берш цигахь хилларш, иштта оха вовшах туьйхира. И вовшах а тоьхна, тӀаккха цигахь юкъадиллинарг а иштта муфти Масхадовс, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьккхина бохуш долуш долу и хабар дара тхуна хьакхаьчнарг, дуьххьарлера тхан мажлисехь. Цига оха Масхадов хьакхайкхара. Оха чохь бу цигахь хилла болуш болу нах. Хьа а кхайкхина, ахьа дин коьртехь волуш волу стаг дӀаваьккхина, и вайна ма хаьара, кху махкахь хӀинца и хӀуманаш дагадогӀуш нах бу, оцу шарӀан суде хуьттуш болуш болу нах дӀабахар, дӀахӀиттабар, иза а шен карахь хилар, и лууш вара, дин коьртехь долуш долу хӀума даимна а шен куьйгаллица. Бусалба динехь и муха ду аьлча, Ӏеламнаха дан дезаш ду иза. Иштта оцу Ӏеламнехан карахь а доцуша, шен карахьа и хилар лууш вара-кх, масала, иштта иза. Цундела иштта хьа а кхайкхина, оха дин коьртехь волуш волу стаг дӀаваккха хьан бакъо яц, ахьа хӀара нийса ца ваьккхина, хьан кхунна указ, ахь указ царна дӀатоьхна а вац, хӀунда аьлча иза хоржучу хенахьа Ӏеламнаха и цӀе тӀе а тоьхна, цу коьрте хӀоттийна вара иза, хьалха тӀом болу заманчохь. Хьан иштта и дӀаваккха бакъо, я цул тӀаьхьа тӀом дӀабаьлча, юха тӀе гул а белла, юха тӀе чӀагӀйина а вара иза. Иштта хӀара хьан дӀаваккха бакъо яц аьлла, тӀаккха хӀара ахь дӀаваккхар нийса а дац аьлла, иштта и сацам хилар. Цул тӀаьхьа, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжига Масхадовс и дӀаваккхар нийса ца хилар, цунна и ваккха бакъо ца хилар, цу чохь хилла тахана, кху чохь Ӏеламнах бу, оцу Ӏеламнехан мажлисо бусалба динца и дӀаваккхар нийса ца хилар а, И дӀаваьккхина ца хилар, и сацадира оха уггар хьалха цу чохь. Цул тӀаьхьа, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжига хабар дахьийтар, хьо хьа а вахахьара, болх дӀа а хьахьара, вай махкахьа, ити-вити цхьа барт боха а гӀерта, хӀара а ду, важа а ду аьлча, шен цхьа арабаьккхина болуш болу некъ а шена гуш хилар, хӀинца тахана къаьсттина билгал дуьйлу суна цунна иза гуш хилла хилар дуй, кхунах хин дерг, хӀара тӀедогӀун дерг, тӀаккха шегахь хьекъал а, Ӏилма а, тӀаккха хан шегахь хиларе терра цунна гуш хилла, тхо ма-дарра дерг дийча кегий а дара. Цу заман чохьа и даржаш хьалийццала, и хьекъалш Ӏилманашкахь дацара тхо, делахь тхаьш цхьа хӀуманаш леладо моьттуш лелара тхо. ТӀаккха цхьа бахьана лелада а гӀертара тхо. Цундела Ахьмад-Хьаьжас ша оцу Ӏедал, иштта и низам кху чохь дан а доцуш, оцу нехан харцо кху чохь сацийна а йоцуша, ша арабаьккхина болуш болу некъ а ша чекхбаккхалца, ша юхавогӀур вац аьлла, Ахьмад-Хьаьжера и жоп хилар. ШолгӀа юха Ӏеламнехан мажлис вовшах а тоьхна, хӀинца хӀетте-витте Ахьмад-Хьаьжа юхавогӀуш вац вайна. Делахь, и юхавогӀуш ца хилча, и тӀаккха вайна ма хаьа, тахана иштта доьгӀна дӀадержина дацара, иза парламент яра, министерство яра, президент, иштта лаьтташ дара вай хьал догӀаза тахана санна доцуш. Цундела вай махкахьа иштта оцу дийнан коьртехьа цхьана стагана цӀе тоха еза аьлла, и дийцаре юкъа дилар шолгӀачу мажлисехь. И дийцаре юкъа а диллина, хӀинца цу чохь оцу мажлисехь хилла болуш болу Ӏеламнаха кху чохьа дукхахберш болуш бу. Иштта и мажлис вовшах тоьхча, и шадерг дийцар, и вай ма-аллара, массара а и дӀаваккха бакъо ца хилар сацадар цхьаъ ду, цхьаъ ду, шолгӀа цхьаъ харжа везар, и саца а дина, цу чохь гӀуллакх кхожий диллар. И гӀуллакх кхожий диллича, яра Ӏаш волуш волу Мухьаммад-Хьаьжа. Ибн, тӀаккха Мухьаммад олу кхунах, Закан-Юьртара ву, яра воккха Ӏелам стаг ву тхо, тӀаккха цхьана Ӏелам стаг хьегӀна а ду тхо цхьана хьуьжарера. Иштта окхунна тӀехь кхаж сецца, иштта хӀокху Мухьаммад-Хьаьжина кхаж белара цу чохь. Делахь хӀокхо ша воккха а ву, хӀокху дуьненна тӀе мел дерг хилча а ша цу коьрте гӀур а вац, хӀуттур а вац аьлла, хӀара оцу балхана юхахьавелира. Юхахьаваьлча, юха вай ма-дийццара, цу заман чохь дуьйна вай къам доькъуш хьабогӀуш болуш болу нехан представительш бара цу чохь тхо доцурш. Даьлча тхо тхай муьлш бара, муьлш бара, бара, муьлш бара? Даимна и некъ билгал кху чохь буй уьш тхо? Кху чохь царех бац, хӀунда аьлча уьш дийна биснарш цӀахь бац, цхьаберш бац. Цареха иштта Ӏабдул-Хьалим волуш, Батукаев Шамсуддин волуш, юха цара цхьацца ярташкахь дӀахӀиттина, имамаш бу бохуш, имамаш царех бӀешарахь бехча хир бацара, иштта цхьа нах бара хьабахкийна. Иштта и наха шай цу чохь шайна хеташ йолуш йолу Ӏалашо, уьш араяккха гӀерташ хилар, и дара тхуна билгалдаьлла. Ткъа иштта хӀара Мухьаммад-Хьаьжа а тӀарикъат саг а волуш, Ӏелам саг а волуш, хӀара воккха а волу дера. Ахьмад-Хьаьжица а Дала мукъалахь барт бийр бу вай, вай барт бо йиш яц. ТӀаккха и вай дин корта а бу, и вай вирдехь стаг а ву. Цунца вай барт бийр бу, масхьат дийр ду, и хьавало а хьожур ду вай. Делахь хӀара хӀетте-витте оха Ӏедалца а, цхьа хӀуманца а хӀара хӀокхара де бохуш хилча, иштта цхьа тудаза дийр ду вай аьлла, долийна хӀума дара иза. Иштта оха Мухьаммад-Хьаьжас а ша цу коьрте хӀуттур вац аьлла, хӀара оцу хӀуманна кхо букъ туьйхира. ХӀокхо букъ тоьхначул тӀаьхьа кхожий вуьллуш верг а цу чохь хӀокху метте чохь ву, йоккхачу АтагӀара Сайд-Ӏаднан-Хьаьжа. И Сайд-Ӏаднанний а, Батукаев Шамсуддий а, Ӏабдул-Хьалимий, и кхоъ кхожий виллара. И кхоъ кхожий виллича, цхьа а шеко а йоцуша, стаг царех хӀинца, масала, бусалба нах хӀокху махкара боькъуш хилла болуш болчу нахаха цхьаъ чекхваккха уьш гӀерташ хилар, и дара цу чохь хӀоьттина долуш долу сурт хьагуш дерг. Иштта и ца хилла те хӀорш тахана кху чохь болуш бу, цунах дерг кхара дуьйцур ду, сайн къамел дахда ца лаьа суна. ТӀаккха Дела гуш волуш, тахана и оьшуш долуш, лоьхуш долуш, хьекъал долуш волуш волу стаг я дарже воьду, я гӀур волуш, хан яцара, и зама а яцара, хӀунда аьлча масех километр дехьа ечу бомбанаш яра, тӀаккха хьан чу беана бел летташ тӀом а бара, даржий, болхий, некъий буьйцу зама а яцара иза. Со цу чуьра ара а ваьлла дӀаваханчул тӀаьхьа, цу чохь хилла болуш болуш хӀокху Ӏеламнаха хьуна тӀехь и цӀе ю аьлла, иштта и цӀе тӀе а тоьхна, тӀаккха иштта и цӀе тӀееара-кх суна. Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьккхина а ца еара, и дӀаваккха лууш а ца еара, и дӀа а ваьккхина цига ваха лууш хӀетте-витте а ца еара. Цундела доцца аьлча, кхин сайн къамел дахда там болуш ца хета суна. Оцу хьокъехь дерг иштта хоттаделла дара цу чохь. Къамел дӀадалале, суна цхьа хӀума билгалдаккха лаьа. ХӀетахь и цӀе хьайна тӀаьхьа йисира элира хьан, хӀинца и цӀе тӀера дӀаяьлла дукха хан ю хьуна? И цӀе Делан къинхетамца суна тӀаьхьа еха ца лаьттара. ХӀунда ца лаьттара аьлча, хӀара дӀадолалучу заман чохь дуьйна а, хӀара дӀадоладалли а дара, тхо оха махкахь дуккха а кху чохь а хир бу, цхьаберш хӀинца бан а бац уьш. Масхадовс дӀахьуш йолуш йолу политика а, бусалба динца а, нохчийн къомаца а, нохчийн къоман менталитетца а йогӀуш политика ца хилар оха махкахь дуккха нахана хууш дара. Тхо оцу политикана дуьхьал тхайн позици билгалйина а долуша, 97-й годехь дуьйна хьадогӀуш а дара. А Масхадова президента хила хьакъ ца хилар, цунна шарӀ суд хилла, массарна а дагадогӀур ду, Рамзанна а дагадаа декхар ду, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжа а оцу шарӀ суд декъа цига вогӀуш вара. И хьалха а ваьлла, бусалба къоман тӀехь нийсо а еш, и паччахь хила хьакъ ца хилара, и шарӀ суд йолчу заман чохьа сайн цӀарца а, къайладаьккхина а доцуш, со дуьхьал хилара куьг таӀийна вара 98-й годехь. 98-й годехь и хӀуманаш тӀе а дахкале. Цундела и цӀе ахьа ма-аллара хьан хаттарна жоп луша, суна тӀаьхьа еха ца лаьттара, хӀунда ца лаьттара аьлча, вайна ма-хаъара хӀинца и шолгӀа дакъа долу дера хаттар вай гӀазот хӀетте-вете а хьахалур долу дера, шуна лаахьа, цу декъехь лур ду ас. Оцу хаттар тӀе юха дуьйла вай, Рамзан Ахматович? Цундела цу хаттар тӀе лаахь юха догӀу. Иза хьо волчу догӀана, юха хӀора ма шен-шен хаттар лаьа ма дай догӀана хила. Хьо догӀана, муфти волчуьра догӀана, Масхадовс зӀамига къаьстара догӀана. Хьо хӀунда къаьстара догӀана? Аша ахь догӀана гӀазот кхайкхийна, Масхадовс цхьана маьждиг чохь догӀана, хьо, шу цхьана чохь долуш, гӀазот кхайкхийна, тӀом бан беза, хӀара нийса некъ бу аьлла, аша дӀакхайкхийначул тӀаьхьа юха догӀана, гергара хенахь догӀана, юха хьо дӀаварх Австри догӀана, Турци варх Австри догӀана, нохчий дӀаварх хьо, махкара ара волчу хенахь. Хьо муха бахьанаца велара, хӀунда велара догӀана, хӀун гина велара, хьо муха хетта велара догӀана? Иза бахьана и дара, ахьа ма-аллара, Рамзан, хӀетахьа оха махкахь хӀоьттина долуш долчу хьелаца парламенте, кху чохь парламент декъашхой бу, чрезвычайное положение кхайкхийтина, дин куьйгаллехь болчара хӀара гӀазот ду ала а деза, тӀаккха хӀара ца аьлча йиш яц, вай къоман цхьа вай пачхьалкхийн политика а ю, Москва вай иштта вайгара, вай иштта дуьхьало я кийча хилча, моьттуш дерг, хеташ дерг и дара-кх цу заман чохьа, вай дуьхьало я кийча хилча, вай царний къамел дан Москва кийча а хир ю аьлла, иштта Масхадовс къамел а дина, шайга нийят дайта пӀераскан де дара иза. ТӀаккха иштта оцу маьждиге а баьхкина, оцу маьждигехьа шайга и нийят дайта аьлча, иштта оцу маьждиг чохь болуш болчу нахе и нийят дойтуша, и хиллачул тӀаьхьа юха, вайна ма-хаъара, чу тӀом беара, оцу метта гӀали чохь хилара тхойшинна дуьххьара къамел. Цхьана бункер чохь, дизельный мотор хӀоттийна, цу чохь хиллачарна къана а дагайогӀур ю бункер. Оцу чохьа тхан къамел хуьлуш хенахьа, тхо, ас ма-аллара, Дала хӀоранна шен нийяте хьаьжна бекхам бина хир бу, Дала мукъалахь вайна а бийр а бу массарна а. ХӀетахь дуьйна а, иштта Гуьржий-махка вогӀуш, Папа Римский ву, декабрь балахь а, бац де декабрь. Октябрь бутт бу иза, 99-й год. Иштта Гуьржий-махка вогӀуш Папа Римский ву, тӀаккха оцунна царний къамеле ваха веза хьо, встрече ваха веза хьо аьлла, юкъаметтигам тхан цкъа а яцара дика, ма-дарра дерг дийцича. ТӀаккха иза меттигахь кхин а тӀе галъяла йолаелара тхан. ТӀаккха Папа Римский хӀунда вуьйцу ахь хӀара, тӀаккха хӀара низам ахь хьалха ма-аллара, яра лар а ца дина, кху чу деана долуш долу питан а, дов а, шадерг а хьо гуш ву, тахана цхьа барт бан хӀунда ца гӀерта хьо, тӀаккха цхьа агӀо ян хӀунда ца гӀерта хьо аьлла, ха и къамел а, иза меттигахь жима юкъаметтиг галъяла а йолаелла. И ши бутт тхо кхин мичахь ду, хӀун ду, мила ду ца хууш, тхо дӀабелара, Новый год тӀедеара 2000 годехь. 2000 годехь Ӏан тӀехь со йоккхачу АтагӀахь а волуша, шозза, и вара теш нах бу кху чохьа, со волчуьнга Шелара Султан веара тхан тайпана а волуш. ТӀаккха Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжас хьоьга хьавола а боху. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас хьо галваьллий, хьо хьан хьекъал ца тоьъний, хьо жима вуйла а шена хаьа а боху. ТӀаккха шен хьоьца хьагӀ гамо яц а боху. ТӀаккха вай цхьа бусулба нах ду, галволуш хуьлу иштта аьлла, и хабар а дахьаш, и мур бу иза. Оцу баттахьа соьга Масхадовс кассета яийтара. Хьо муфти ву, хьо муфти хилча, шена фатваш оьшуш, милици арабуьйлуш нах бу, балха тӀе оьхуш нах бу, и нах байа магуш долуш долу фатваш деза шена аьлла. Дала ларвойла, бусулба стага вен магуш волуш волчуха а, и дагадогӀун долчуха а. Иштта тхай аса ма-аллара, тхай хьалхе дуьйна хьаяхьаш йолу предыстория йолуш тхай юкъаметтигаш юкъехь аса цунна, тӀаккха цу заман чохь яхьийта ма езара дуьхьал кассете Ӏетар-кх. ТӀаккха ахь оха хьан Ӏедало а, кху чохь ца дина долуш долу низам, юха хаийта а эр ду ас, и Дагестан хиллачу заман чохь цхьана сахьтехь дош олуш, хӀинца дагавогӀу суна Аргунера Абу-Бакар корреспондент волуш, ас интервью елар, Дагестан чу дахар харц хилар, и къоман йина ямартло хилар, бусалба динан и йина ямартло хилар, кабинет министров йолуш шен цу чохь а ас сайн цӀарах доклад йира, и ямартло хилар, и мегаг ца хилар, и шадерг а хууш дара царна. И соьга и хабар даийтар, иштта, иштта и фатваш деза шена аьлла. Ас хьажал, хьоьга оха махкахь хьан Ӏедале низам аша хӀотта а ца дина. И низам хӀоттун долуш болу нах аша коьрте а ца хӀиттина. ТӀаккха иштта оха махка чохь питана хила вайна ма хаьара, хӀара чу деана ду. Хьо дийна а волуш соьгара цӀеллиг вара цӀа нохчичо, нохчичун цӀий хьанал деш долуш долу фатва соьгара цкъа а хезар дац хьуна. Бусалба стеган цӀий хьанал деш долу фатва соьгара цкъа а хезар дац хьуна. Вай юкъаметтигаш цкъа а яцара тасаелла. Тахана дуьйна вай юкъаметтиг хаьдда йо хьуна, аьлла, ас кассете Ӏаьттича, шена карор ву, фатваш лун верг карор ву, тӀаккха хьо шена муфти а ца оьшуш, шайн муфти а волуш ву, хьо муфти валахь, шайн царна хьуьнхахь а хир вара, окопаш чохь а хир вара, шена юххехь хьан блиндаж а хир яра аьлла, иштта кассете Ӏаьттара. Со маьрша а волуш, даа а дууш, мала а молуш, жипаш хоьхкуш, нефть хоьхкуш, уьш лелачу хенахь ца хилча цунна юххехь, со оха сайн къомаца а, сайн махкаца а вара, сайга далуш долу гӀо-накъосталла дан гӀерташ вара нийсонца царний. Блиндаж чохь а со юххехь хила веза аьлла хеташ вацара. Иза меттигахь тхойшинна юкъаметтиг къаста а къаьстина, аса хьалха вовшах кхетча ала аьлла, со оха махкара оцу даржера дӀа а ваьлла, дӀавахана. Хьал, хьал, цхьа хаттар дара суна, Байрам. Дона, ас хьоьга ши де хьалха дери дона, вай Ӏилманаш ши кхин кӀорге дона, дешна нах, Ӏилма нах хила ца уьш, цхьа хӀума хиъш хилча тагана дона. Вай пайхамар заманчу, Делан салам хилла дона, хилла хӀумаш ду-кх дона, хьадогӀуш вай пайхамар суннаташ лардо бохуш дона, ламазаш до вай, марханаш кхобу вай дона, маж юьту вай, бусалба ду-кх вай суннаташ лардо бохуш дона. Пайхамар, Делан салам хилла дона, керста нах дина барт галбоккхуш хилла дона, пайхамар дона. Делан салам хилла, цкъа а бехкан меттиг дац. Ларбеш хилла цо хилла? Ларбеш хилла, ларбеш. Вай гӀазкхашна бина барт бара-кх, массо а ма дона, кхин йолчу заман чохь Россия пачхьалкхцин, Ичкери пачхьалкх бина барт бара-кх дона, тола дӀакъастор ду вай аьлла. Дера бара. Вай даха а дахана Дагестан часть территории Российской Федерации ю. Вай Дагестан чуллахана, цигахь бусалба нах тӀом кхайкхина а ца хилча, цига халкъо вай хьадуьйла вайн гӀо дахьара бохуш, орца доьхуш халкъ ца хилча, вай бусалба пачхьалкх кхоьллина долу, вай бусалба пачхьалкхех пайда оьцуш дона, вай къам ца хилча, бакъо ярий вай чу даха? Делан узур яцара. ГӀазот дарий? Делан дацара. Даний. И чу бан тӀом болийна, дӀаболийна тӀом хилча, гӀазот кхайкха бакъо хуьлий, гӀазот хуьлий? Делан и бехкамаш, Рамзан, ахьа ма бахара, вай хьалха дийца а дийцара, и бехкамаш тоьаш ма бацара, тӀаккха и тоьаш боцийла хуушехь цхьа хӀокху дуьнен чуьра дахар а, шадерг а, вайна ма хаьара, цхьана моттарна тӀехь, хетарна тӀехь хуьлуш ду-кх. Иштта моттарна тӀехь, хетарна тӀехь, ас ма-аллара, тӀаккха иштта хӀара хир долуш ду, хӀинца хӀара дӀадоьрзур долуш ду, хӀара тӀаьхьа къемат де ду, хӀара нийят дайта деза шайга аьлча, иштта и нийят дайтар нисделар, и сайн девзанчул тӀаьхьа дуй, со цунах меллаша юкъегар а ваьлла. Умаров гӀайна Масхадов велла, важа велла, важа Умаров висна хьуна чохь. ХӀинца цара дӀахьуш дерг гӀазот хетий хьуна цара? ГӀазот дуй цара хьуш дерг догӀу? Уггар хьалха вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьажжатул вадаӀ долчу дийнахь, цигахь пайхамар дина долуш долу весет. Тахана вай муьлха бетта чохь ду аьлла хаьттина цо асхьабашка. ХӀокху бетта чохь ду аьлла, муьлха дийна чохь ду вай? ХӀокху дийна чохь ду, муьлха меттехь ду вай? ХӀокху меттехь ду. Тахана къемат де даллалц хьарам ди ша, бусалбачу нахана юккъехь церан цӀий, бусалбачу нахана юккъехь церан даьхний, бусалбачу нахана юккъехь церан сий, аьлла пайхамар дош ду-кх, Делан салам хуьлда цунна. Кху чохь Ӏелам нах бу, ас нохчи Байла, цара хӀун эр ду? Цара вай бусалба дац ма бах догӀу. Со бусалба вац бах цара. Со муртад ву бах цара хета. Цара ша вац бусалба, Умаров эр ду, хьаван байӀа хабар дуьйцу цо. Ша вац бусалба нахана дуьхьал тӀом беш, ша бойуш берш муртадаш ма бу, мунафикъаш бу, ша бойуш берш, вуьрхӀ цара хета. Тахана. Ас хьуна гӀазот тӀом хӀара хилар, хӀара гӀазот хилар, ца хилар. Дуьххьара кхайкхинарг хьо ма вай хӀара гӀазот догӀура. Ахьмад-Хьаьжа, хӀара гӀазот дац, хӀара гӀазот тӀом бац. Элира лом ша кхайкхор дац. Масхадов волчу а вахана, ша кхайкхор бац, хӀара гӀазот дац. Хаттаб жуьлиг ю, Басаев Шамал жуьлиг ю. Ахь дӀало, дӀало, Уьш дона, Ӏедало оха лохур бу, дӀалур бу ала. ТӀаккха ша хьуна накъост дӀахьожур ву элира иза, дона. Лом-Ӏел чохь волуш, хӀара гӀазот ду ша кхайкхо, хӀара гӀазот дац. Вай дӀа Дагестан чу лелхина дона, маьрша дона, Россия пачхьалкх чу дона, тӀом болийна вай, хӀара гӀазот дац. Делахь, хьуна улле ваьлла, хьуна накъост дӀахьожур ду, и алахь аьлла. Хамбиев Махьмад вера тхоьга дона, Ахьмад-Хьаьжа, хьо кӀелхьарваккха хала хир ду шен кхуно дона, гӀазот кхайкхо хьан дахьара хьан вара. Кхин дац вай, вор вац элира ша, гӀазот дац элира. ГӀазот дац хьан. Нагахь санна хьан доказать де шена гӀазот хилар. Ша дойуш долу Ӏилманцин, ша Ӏилма дойуш болчу наха хатта лаьцна хӀара гӀазот дац. ХӀара халкъ дона бале лоцуш, хӀара халкъ дона вайн еш ямартло ю, хӀара халкъ де доккхуш ду вай дона. ХӀара ма де хӀара дона халкъ аьлча, Масхадовс дона, халкъо тӀом бийр бац хьуна. Хьо нийса вац хьуна аьлча, ветта Лом-Ӏел чохь дона. ХӀора нохча дӀайиллина тапча йоцуш топ йоцуш схьа а вац, и дӀа ца елла нохча летталийр ву элира Масхадовс. Элира Лом-Ӏел. И со ву цига хезна дона хеда. Тхан дас, и нохча хӀу дийр ду хьан, элира тхан дас. И тапча квест ца лулахочун беша хӀотар йохьан шен. Элира? Лелаьцна хилар йохьан. Цо тӀом бийр бац хьуна, хьо галваьлла хьуна. Али-Хаджи Русланца элира, хьалха цӀа дӀаелла дона, эзарнашкахь боеприпас яра, тахана вай цхьаьна тӀе дӀаелла боеприпас яц дона. ХӀара хьалхалера тӀом бац хьуна, Аслан дона, цхьа хӀума дайта вай элира. ХӀак, хьо кхеравелла, ша тӀом бийр бу элира Масхадовс. ХӀара гӀазот доций аса тхайна хаьаш ду, хьан дохуш ду аса хьуна хӀинца хьо, как дона, последний дона, Ичкери муфти ма вай хьо хилларг дона, гӀазот кхайкхинарг дона, ниет доцуш Масхадовс дона, пӀераскан дийнахь рузбанаш хьан вина хьуна, ахь мичара делил долуш кхайкхийнара, хӀинца мичара делил долуш дӀахьуш бу цара некъ дона. ХӀунда аьлча Ичкери дона, пачхьалкх гал ма яьлла хеда, вай имарат Кавказ кхайкхина хеда. Ичкери боху дош дӀадаьлла хеда, муьйза дӀаяьлла Ичкери дош, хӀунда аьлча иза доьхкина хеда. Умар доктор дона, шен диканиг ду, шен цхьа везар ю, цхьа кхаллах ю, кхалла ма кхалла ва вана, со эмир Кавказа ву аьлла кхайкхина цо дона. ТӀаккха цуьнан кхайкхо бакъо ю ша эмир Кавказа ву аьлла дона. Муьлхачу дин тӀе а воьхна кхайкхина цо дона. Муьлхачу халкъо кхайкхина аьлла. Бусалбанийн тӀом баккха бакъо юй дона, паччахьий дона, халкъе хатта ца хоттуш дона. Дела. Уггар хьалха, даимна дино ларбе бохуш берг и хӀун ду аьлча, иза къоман лаам бу. Оцу къомо шен лаам дӀакхайкхинчу хенахь, оцу къомо муьлхачу Ӏедална хаа а хаийтина, тахана шайн лаамана шайн синош, даьхни шаьш кхоор доций. Цундела къоман лаамца доцуш, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьаллиг цхьана меттехьа ша хӀара пачхьалкхе кхоллавал я эмират кхоллавал бохуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхайкхина цхьаллиг цхьана меттиг яц Къуръан чохь Дала: «لله ما في السماوات وما في الأرض» боху, стигалахь дерг, лаьтта тӀехь дерг Делан ду. Дала ша бохург дича, шуна хьакъ долуш дерг Дала ша хьалур ду боху. ХӀара а, хӀара а аьлла, сабаби, мусаббаб олу цунах кху чохь Ӏеламнахана хаьа иза. И бохург хӀун ду аьлча, дӀадийна синтар а доцуш, оцу синтарна диллина хи а доцуш, и синтар кхиъна а доцуш, оцу синтарна тӀе латон болуш болуш болу Ӏаж суна хьаба бохург санна ду, тӀаккха пачхьалкхе а, кхин хӀума а кхолларна лелош бахьана а доцуш, суна пачхьалкхе еза бохуш дерг. Цундела тахана вай хьалха ма-аллара, гӀазот бехкамаш ший хӀара ца хиларе, хӀокху гӀали чуьра тӀемалой ара а бовлий, сан сайн дуккха а хилла къамелаш ду, тахана бац уьш, дуккха а тахана бусалба нах боькъучарех боцуш, я бусалба нах бай магуш болчарех боцуш, вайна ма-хаъара дуккха а, ахь ма-аллара, хьалха дӀаволлушехь, дехьара-сехьара а кӀентий дӀабойла вай, тӀаккха хӀара и биргал а даьлла, хӀара ямартло хилар, именно кху махкара къонахий а, дика нах бай а хӀара чу еана ямартло хилара, оцу гӀали чуьра арабовлий биргал а даьлла дуй, шаьш лелош долуш долчунах кхетта, кхин юхаберза ца кхуьуш, тӀаккха хьан тӀебахка а я меттиг йоцуш, хьалалехкана, охьалехкана, СаӀди-котар чу бен, иштта вайна ма-хаъара, дуккха а кӀентий хӀаллакбина дӀабойлар вай. Цундела и суна цу заман чохь дуьйна схьа дуй, хӀара ямартло хилар тӀееанарг. ТӀаккха кечъя а йина цхьана наха, баккъала а действительно тахана Дела гуш волуш дац. ХӀинца оцу къамеле ладогӀана долчу берш а буй хаьа суна, дехьара а, сехьа дуьнен чохь гур ду хӀара къамел. Шайгахь доцчу Ӏилманца а, хьекъалца а, доьналца а цхьа окхунах цхьа хӀуманаш язо гӀерташ хиг хир бу-кх. ТӀаккха цунах вайна цхьа а хӀума дацахь. Цундела хӀара къамел ас тахана сан даг чохь хилла лаьттан къамел ду, я тахана вай вовшах кхетта аьлла деш къамел дац ас хӀара, я цхьаллиг цхьаьна дас нуьцкъалх де аьлла дойтуш къамел дац. Тахана о махкахь а воцуш, арахь Ӏаш волуш волу стагана, со а хӀинца шу хьалха кху чохь хилла йолуш йолу передачига, со цу арахь волчу хенахь хьаьжна ву со. Тахана цу арахь волчу хенахь а, хӀокху махка хьавеача а, адамийн хьекъалех кхоллуш долуш долу хьал дуй, тигалий, латтий санна башхо хилар суна сайн бӀаьргаш хьадайна ду-кх иза. Цундела тахана харцонца, ямартлонца а бусалба нахана тӀе цхьаьна бусалбанех мостагӀашна бохкабелла болуш болчу наха вай къоман хӀара тӀебеана бала хилар, Цу заман чохь суна хиъна ду, делахь со хьа а веана, охьа а хиъна, Ӏе, сайн цхьа нийят, ойла а долуш, тӀаккха ма-дарра дерг дийш дуй, сайна цхьа, тӀаккха там болуш ца хета дера, цхьа Делан гӀуда хила хир ду-кх суна 10 шо, о махкара ара а ваьлла, 10 шо зама ГӀазот ду ле дац? Тахана дӀахьуш дерг цхьаллиг цхьа, о дуьнен чохь дукха Ӏеламнахе ган а гина, суна дага а вуьйлу со, цхьа а шеко йоцуш, тахана бусалба дин бехкамаш а болуш, бусалба дина, тӀаккха хьашто а йолуш, тахана дӀадоьдуш дерг гӀазот доций вайна хууш ду-кх иза. Цхьа а шеко а йоцуш. Дела реза хуьлда, суна дона, вай чохь дона, сайн ма юкъа со бехк ма билла дона, хатта, дона, вай ши цхьаьна дӀагӀур аьлла кха передача дона. ХӀунда аьлча вайн дона, хӀара чохь, вай чохь дона, разный дона, нах бу вай чохь дона. Сох чохь массара зӀене ву, делахь со дона, хьатта дона. Хан-зама ца юьйцуш дона, аш хьалха ваьккхина шайн оьшучун со ваца а ве дела дона. Тахана хӀокху ваххе со дац хи дона. Со бакъо яла яц дона. Делахь суна дона, хаа лаьа дерг истори ма яй, дӀайоьдучерг дона. Цхьа тӀекхуьуш долу чкъор дона, или яздархо хила, дона, дийцархо хила дона, массара дона, цара дуьйцуш долуш долу зама ма яй, хӀара зама дона. Суна-м тхун дона, вай первый президент тӀаьхьахӀиттина улле арабевллачу наха дона, тӀаьхьахӀиттина, тӀаьхьахӀиттина дона, тахана 98% халкъ дона, 96,8% дона, статистика дона, даима цунна поддержать деш хилла ду дац дона, иза нах хууш ду, цара Масхадовга лелийна харцо хилла, иза вай кхел новшество ма яц вай дона, юкъ йоккхуш хилла. Вай дона дуьйцуш дерг, тахана хӀара цхьа хӀума ду бохуш доьшуш болу нах, кху чохь ду Ӏелам нах бу, бусалба дин дойуш нах бу дона. Иза хенахь Ахьмад-Хьаьжа араваьлла цуьнан дуьххьарлера некъ, цо хӀокху къоман пайда лоьхуш хилар. Къоман пайда лоьхуш хилар, цо дона бусалба дин, Ахьмад-Хьаьжас дона Делан дуьхьа шен дайшкахь дина хьадогӀуш, и лардеш хиларий, Масхадов санна волуш волчу стагана дона бусалба дин хӀун ю хууш ма дацарий вай дона хилар, цунна бусалба дин хӀун ю ца хаьара. И бусалба дин вай пачхьалкх Ичкери пачхьалкх хир-кх вай ю бохуш йолу. И йоцуш яра хаьа вайна дона. ШариӀатехь дона, тахана со дешна хитча Ӏийчи, бусалба паччахь хилча, бусалба паччахьна тӀаьхьахӀиттина болу нах цунна дуьхьал болча, нах цунна харцо ца кхийдош хилча дона, уьш бай, тӀом кхайкхо беш бу дона. Тахана бусалба, дона, хьо гӀазот эца хьо дона, кхечу къоман хьо тӀом бан боьлхуш хьан бусалба нах пачхьалкх хилчи, хьо бусалба нах гӀо дан воьдуш хилчи, халкъе бакъо яккха, бакъ бакъо яц боху церан. ХӀунда аьлча юха вайн чу тӀом бан дона там бу, тӀаккха де бакъ бакъо яц церан дона. И ша дерриге уьш, цара нормаш дона, церан нормативаш лар ца еш, баьккхина тӀом ма барий и дона хила. И гӀазот доций, и цхьа ца хууш долу стаг дона, хьераваьлла воцург дона, ле могуш воцуш волчун и дона, ле цхьана жоьлга лело, атта лоьхуш воцчу стагана дона, цхьана цхьа спецслужбан воккха воцчунна, и хаьаш ду. Тахана дуккха и гӀазот ду аьлчи, арабевлла цхьа кӀентий бу. ХӀара хьалхалера тӀом бу моьттуш. ХӀара хьалхалера тӀом бу моьттуш, дона, ара а бевлла, цхьа дона, сечканаш а оьхкина, вай дона, можаш охьа а хецна, хӀинца хьала а кхетта, вай нах хьийзур бу, арабевлла цхьа нах бу. ХӀара сиха чекхболу моьттуш, тӀелаьцна дона, бай Ӏелас боху дона, Масхадовс, а вай дуьхьало йичхьана, гӀазкхаш вай переговораш йийр ю аьлла, дӀакхайкхийра ша дона, хира. ХӀунда аьлча дона, сиха тӀом чекхболу моьттуш дона. Иштта бу дона. Делахь дона, бусалба дин гӀазот бохуш долу дош, и моццал деза ду дона, и моццал муха ду дона, адам дона. ГӀазот бохуш дерг, и моццал деза хӀума ду, и муха-муха кхайкхо мегаш ду, и дац муха ду аьлла дона. Дийцахьа хьо зима вала дона, хьо чӀогӀа дона. Ас сан даго къобал веш ву дона. Ӏилман дона, ас хаьттича дукха дика ду олу хьоьца хила. Хьо зима вала баккхийчарна хало ца ярхьама дона. ГӀазот дона, иштта хетарехь, ле моттарехь кхайкхо мегаш ду и гӀазот дона. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Къинхетаме волчу Дала вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла, вай вовшах къаьстинчул тӀаьхьа ша реза воцчух Дала лардойла вай. ТӀаккха Ӏелам нахана хьалха ваха хуур ду, Ӏелам боцчарна кхетар болчу маттахь дийца хьовсур ду вай. Муьлхха джихад ахкамаш, гӀазот ахкамаш дуьйцуш долчу вай жайнашка хьовсичи, цара хьабалош болу бехкамаш хӀун бу? Жайни цӀе йоккхур ю вай, жайна динчун цӀе йоккхур ю вай, Дала мукъ лахь хӀара къамел дуьнен чохь дӀахезаш хир ду, Шем махкахь волчу, Ӏилман корта Мухьаммад СаӀид Рамадан БутӀи волчу, цо жайна дина: «الجهاد في الإسلام كيف نفهمه وكيف نمارسه». Бусалба динехь долуш долу гӀазот, вай цунах муха кхета а деза, вай и муха дан а деза аьлла, жайна а дина цо, вай тӀаьхьарлерчу современный Ӏаламехь политический хьелаш уьш юккъе а хьехош, экстремистский Египтехь, Джазаирехь, вай кхузахь, ваххабистский тобанаш, цара лелош долу хӀуманаш иза хьахдина цо шен жайнахь. Цо хӀун боху? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь джихаду даӀва, нах Делан дине кхойкхуш джихӀад дина боху цо, Макки чохь. Цхьа тур ца айдеш, цхьанне деца тӀом ца беш. ХӀунда дина цо иштта? Дера дина нахана дин довзуьйтуш дуьххьара, Дела цхьаъ вар нахана дӀадовзуьйтуш. Шаьш Макки чохь Ӏама ца битинехьа, Мединат хӀижрат дина цо. ХӀижрат дичи ялхолгӀачу шаран чохь, тӀаккха лулахь болуш болчу пачхьалкхенашка, керстанийн пачхьалкхенашка геланчаш бохуьйтуш, цаьрга кехаташ яздина цо, иймане дуьйла аьлла. Ӏеламнаха хаттар до тӀаккха: 13 шарахь Макки чохь тӀом беш долу гӀазот цо цхьаьндерг ца кхайкхинера, хӀунда аьлча нахана дин ца довзар, ийман билггал хӀун ду ца хаьара, церан гӀора кӀеззиг дара, церан бусалба пачхьалкх а яцара. Мединатахь нуьре йолчу Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен асхьабашца бусалба пачхьалкх а кхоьллина, шайн бух чӀагӀбина, нехан ийман чӀагӀдина, шайн тӀеман гӀирс вовшах а тоьхна, хӀижрат динчул тӀаьхьа ялхолгӀачу шаран чохь тӀаккха тӀеман гӀазот тӀаккха дӀадолийна цо иза. Низам муха хилла цуьнан? Нагахь санна олуш хилла шен асхьабаш цо, шу дӀадаханчу меттехь, шу гӀазоте дӀадаханчу меттехь юьртахь моллал кхойкхуш велахь, уьш Ӏад бисинарш, уьш бусалба бу шуна аьлла. Тахана Нохчийчохь, суьйлийн махкахь, уьш суьйли чу бахана-кх уьш джихӀад дан боьлху аьлла. Уггар бусалба дин духар лелош йолу меттиге бахана уьш, молла кхойкхуш йолчу меттиге бахана уьш. ХӀокху вай паччахьо ма-аллара, тхуна орцах дахьара шу аьлла, тхо доцчарна тӀом бар аьлла, вайга деана орца а дацара. Низамехь хӀун ду, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, дуьххьара кехат доӀуьйтуш хилла. Масала, шу Делаца керсталла деш нах ду, шу бусалба дин къобалдеш нах дац, шу иймане дахьара олий, кхайкхам беш хилла. ШолгӀа и кхайкхам цара тӀе ца лаьцчи, аша тхуна мах охьабилла безар бу олуш хилла. Мах цара охьа ца биллинчул тӀаьхьа, хӀан, оха шуьца тӀом кхайкхабо шуна олий, и дин доккхуш, бусалба дин даржош, шен бусалба пачхьалкх а кхоьллина, тӀаккха бина цо и болх. А ямартлонца дӀадаьхьийтина хабар доцуш, бина кхайкхам боцуш, хаам боцуш, цхьанне кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кепара гӀазот дина дац. ГӀазот кхайкхош верг бусалбанна хьалхавоьллуш волу имам, бусалбанийн паччахь ву хила везаш верг. ХӀетахь цу замангахь вайна коьртахь верг Масхадов вара, цунна дуьхьал бевлла Басави, ХатӀаби военный лагершкахь, Сиржа-Эвлахь шайн военный лагерш йолуш, бугӀатий шариӀат Ӏилманца, бугӀатий хьукм шайна тӀехь долуш, Масхадовна дуьхьал даьлла цхьа военный лагерь яра иза. Уьш Масхадов пурбанца а доцуш, Масхадов царна бусалба а ца хетара, шариӀато паччахьна, паччахьо керстаналла а дина. Керстаналлица нах и хьийзо велча а бен ма, тӀамца паччахьна дуьхьал вала шариӀато бакъо елла яц. Элчано ле а ма ле боху паччахьна, Ӏеламнаха доӀа де боху, цунна диканиг доьхуш. Уьш баха а бахана, оцу чу лилхира уьш. ТӀаккха шариӀатехь пункт эр ду-кх вай, оцу гӀазот низамах цара уггар хьалха дохийна долуш долу низам хӀун дара шариӀатехь церан нисдалуш, паччахь омранца дацара церан иза. ТӀаккха аслу, бух, и боьхна хилчи, цу тӀехь тӀе мел догӀуш долу хӀума шариӀатехь галдолуш ду. Уьш баха а бахана, цу чу лилхира уьш. Имамул ГӀазаличо хӀун боху, Хьуджжатул Ислам волу, бусалба динехь хьуджжат, бух, далил, доказательство ду, цуьнан дош. ТӀаккха цо боху, дехьа соседний лулахь йолуш йолчу республико, пачхьалкхо, церан махкахь гӀазот хилча, церан махкахь дӀабоьдуш тӀом хилча, лулахь йолуш йолчу бусалба пачхьалкхене цара орца дехча, тхуна гӀо дан дахьара шу аьлча, шайн махке, шайн халкъе хатта а хаттий гӀолаш циге, хӀунда аьлча шу цига дӀадолхахь, цигара тӀом юханехь чу богӀур болуш бу шуна. Шайна тӀехина долу зе, зулам, бохам оха шуна хьанал дина аьлла, халкъо пурба а делла, оцу тобанна тӀаккха баха бакъо яра церан. А цигахь баьлла суьйлий чохь тӀом а бацара, цигахь доьдуш шен гӀазот а дацара, цигахь кхойкхуш моллалла а вара, цигахь дӀахӀоттош ламаз дара, цигахь дӀахӀоттош жумаӀат дара. Иштта харц хила болуш болчу некъаца, шариӀатан дуьхьал болуш болчу некъаца цара и дӀа а долийна, оха Сирин махкахь, Шем махкахь Ӏелам наха и хетта а хеттина, цара хӀун боху аьлчи, шайн ницкъ, шайн гӀора дуста деза аша боху, масала, хӀара чоь хьалаьцчи, хӀара маса метр ю, кхуьнан лакхалла а, кхуьнан лахалла а, массо а барам еш йолу стол а, цхьа бустам а бой, хьовса а хьовсий, кху чу маса стаг талур ву, вай маса стаг чу тарвала хӀусам еза аьлла, дуьстина бен ма адамо хьекъалца деш дац боху, шариӀат и цӀена хила долуш долу хьекъал ду иза, хаза хила долуш долу маслахьат ду иза. Тахана Аслан Далла гергахь тӀехь дара, Масхадовна тӀехь дара, и нах совцабар. И тоба чу-чу йоьдучу хенахь, муха совцо безаш бара цо и шариӀатехь? Стаг вахийтина, динан урхаллехь волуш волу стаг, цо царна хьехам байта безаш бара. Шу совца деза. Шу совца ца совцахь, вайна зулам хир долуш ду. Шу харц ду. Бусалба нахана тӀехӀоьттина ваша йолу амир, паччахь. Адам, бехк ма билла. Масхадов Урус-Мартановский районе ваха ваьхьаш ца хилча, шен пачхьалкхехь, ица ахьа чу баханчу болчу нахехь, пачхьалкх хуьлий вай, гӀазот хуьлий церан догӀана? Ца хуьлу дера. Хьовсийша, Ичкери пачхьалкх маьждиге рузба дан ваха ваьхьаш ца хилча. Хье ма де, Урус-Мартан, Ингушетия боьчарна дагадогӀур ду, шахьарна догӀана. Масхадов Урус-Мартан йоцчул тӀех ваккха ца ваьхьа догӀана. О, тӀехьа, дагадогӀу, о, хьойзар вай къанашкахула Ингушетия догӀана. Аша. Да, Урус-Мартан юххе хьайбечул некъал федеральный трасса тӀе Масхадов чекхваккха ца баьхьа, охрана беш, цара тӀе герз тухур ду аьлла догӀана. ХӀо тӀехьа волу. Масхадов шен чохь а ца ваьхьаш, и шен подчиненехь болу нах шен чохь а ца баьхьаш, тхайн цӀера охрана а эцна, со догӀана шахьара гӀо деха вахана, Ӏумрара чохь бу, мича бу, Ӏумар догӀана чохь догӀана. ХӀа, Ӏумрара, со догӀана Масхадов лар вахана, со догӀана, тхайн цӀера болу нах тӀехь охрана а эцна, Ӏа шен чохь а ца ваьхьаш и догӀана, хӀокху массо а объект ларъеш, хӀо ца кхачалуш догӀана. ТӀаккха пачхьалкх хуьлий вай, шарӀ пачхьалкх хуьлий вай догӀана? Уьш бусалба хуьлий тӀаккха догӀана? Вай пачхьалкхе цу заман чохь шина декъе екъаелла яра. Ваххабисты, не ваххабисты аьлла. ТӀаккха пайхамар ма боху, Делан салам хилла цунна, Дала уггар чӀогӀа жоьпалла доьху берш паччахьаш бу аьлла. И пачхьалкхе екъаяларх а Дала цуьнгара жоп доьхур ду цхьа шеко йоцуш. Вай ма-аллара, элчано, Делан салам хилла цунна, бусалба пачхьалкхе чӀагӀ еллачул тӀаьхьа бен, кехат а ца дахьийтина цо цхьанне паччахьан имане дуьйла. И хаа лаьаш вара со хьоьга. Вай бусалба пачхьалкх йоцуш, вайна ваьш муьлш ду ца хууш, долуш долу хьал шена гуш волу Ахьмад-Хьаьжа. Цкъа хьалха вай догӀана бусалба хилий вай бахара догӀана цаьрга. Галвала хӀун дара те Масхадовс? Вай бусалба хилий вай бохура цо хедехь. Вай тахана шарӀ суд де бакъо яц. Вай шарӀ суд дӀакхуьйя ницкъ бац. Вай нахана тахана Радуевн вай шарӀ суде йиш ца хилча, вай тахана Басаевн шарӀ суде луруш ца хилча, вай шарӀ кхеле дахча, и шарӀо бохург дийр долуш ца хилча, вай миска нах бойуш хилча догӀана, тоьпаш ечу догӀана, вай догӀана, вай шарӀ кхайкхалур дац. Бахарий, Хьамзат догӀана иштта. Чохь хила догӀана. Бахарий, Ахьмад догӀана. Бахарий догӀана, Шелара мича ву глава догӀана. Имам догӀана, мича ву Шелара района. Бахарий иштта догӀана. Шайша хила имам шу догӀана. Вайн шарӀ дӀакхиялур дац. Вай шарӀ дойуш нах бац. Цхьа мер Ӏуьргаш хьаяьлла, охьа а ховша председатель догӀана, районный суда бу бохуш наха вай шарӀ безам боккхуш ду. Вай бусалба динах безам боккхуш ду. Вай догӀана иштта лелош цхьа а дин дац. Цхьа хӀокху чохь догӀана хьан тӀом баккха лелош долу зулам ду бохуш хезна дуй шу догӀана шайн дерриге чохь? Мегар дара, мегар дара. Микрофон хьалоцу. Цунах дерг 97-й годехь дӀахезий со? 97-й годехь хӀинца ахь бохуш долуш долуш оцунна, оцу хаттарна вовшах кхетта. Масхадов а волуш, дин коьртехь волуш волу Ахьмад-Хьаьжа а волуш, и ши стаг берчехь Ӏаш волуш, цу чохь хилла Ӏелам наха, тӀаккха шу деваша Хожа Ахьмада а цу чохь ву цу дийнахь. Кху махкара, ша болу аьлча санна, вай ву мел бохуш волуш волу Ӏелам саг а ву цу чохь. И хаттар дара юкъадиллина. Со 97-й годехь оццу муьрехь Сирера цӀа веана а вара. Цу чохь а иштта, иза метта Дагестанера ву-кх цхьа Делан мостагӀа. Бауди. Иза, тӀаккха иза метта ГӀалгӀай махкара ЦӀичоев вий. Кокбус Ахьмад. Иза, оха махкара Шамсуддинний. Батукаев. Батукаев. Юха кху чу баьхкийтина хилла болуш болу, и Ӏарбой бу бохуш болуш болу, и нах дукха нах бара цу чохь. Юха вай махкара Ӏелам нах бара. Цу чохь а и хаттар, и шарӀ судаш хила еза, ца еза аьлла, иштта хьала а гӀаьттина, цу чохь хилла нах бу тахана, Къуръан хьала а лаьцна, тафсир тӀоцуш, цхьа а Къуръан тӀера аяташ доьшуш, тӀаккха: «فمن لم يحكم بما أنزل الله أولئك هم الكافرون», боху Къуръан чохь Дала. Дала доссийначунна царна хьукм ца деш верг керста ву боху Дала боху, Шамсудди вара цу чохь доклад деш. Со хӀеттахь цӀа веана вара. Ахьмад-Хьаьжа ма тхо 87-й годехь дуьйна дойуш ду, цхьана зуькарехь, зияратехь дуккха а хилла. ТӀаккха со цу чохь а ву, иштта кхин цу чохь и къамел цунна хада ца хедаш, со вистхила пурба дарий аьлла. Виста а хилла. Дуьххьарлера цхьа хаттар ма деллинехь, шарӀ кхелаш хила еза бахара. Ахьмад-Хьаьжин ойла а цу тӀехь, тӀаккха постепенно эр ду-кх вай, постепенное внедрение шариата, и ойла яра цуьнан даимна, поэтапно, пайхамар санна, Делан салам хуьлда цунна, адам кхета а деш, дин хӀун ду а хууш, даӀват а деш, маьждигехь кхайкха а деш, иштта хӀотто деза вай. Масала, ца хуьлучу вайн даимна а коммунистийн Ӏедал долуш, вайна юкъера хӀума шарӀ царна луьсташ Ӏийна къам ма дуй вай. Ца хуьлучу далахь, иштта цхьа суд а йина, важа йолуш йолу районный судаш, гражданскийнаш йита а йича, иштта и ойла яра цуьнан. Юха оцу хӀуманна тӀехь ас хьала а гӀаьттина, оцунна дуьххьарлера хаттар ди-кх ас Шамсудди бохучуьнга, Хьо ву боху, хьо вуй кху чохь, иза хӀетахь шаркъ коьртехь ву бохуш вара иза. Хьо вуй кху чохь коьрта верг, ву ша. Сан хьоьга хаттар хир дара, и къамел цу чохь массарна а дагадогӀур ду, кассета цхьанхьа хила езаш ю и записин. ТӀаккха иза ахь юьйцуш йолуш йолчу кхеланий я фатваний луш долу, цунна юкъахь хӀун къастам баьлла? Уггар чӀогӀа простой вопрос дара иза. Суна цунна жоп хуур ду моьттара. Цу мискан цунна жоп дала а ца хиира цунна. Юха хӀара ву тхан коьрта верг аьлла, и Абу Ӏумар бохуш волуш волу хьавеана, цхьа Ӏарбо хьавалийра. ХӀара а мегар ву, милла а мегар ву аьлла. Хьа а валийна Ӏарб маттахь, цхьаъ, шиъ, кхоъ хаттар а делла цуьнга. Цу чохь юха мел беш, и Фатхьи бохуш кху чохь леллош волу и накъост вара цу чохь. ТӀаккха иштта оцу чохь и хӀума хилча, муха а цу буьйсанна Дала цара ала яьккхина йолуш йолу Ӏалашо Делан къинхетамца ийшира-кх церан. И бахьана долуш сан Ахьмад-Хьаьжа сан тхо муфтиятехь нисделча, хьайна лууш волуш волу стаг байъа шайн юьртара хьаьжцӀа вига бакъо ю хьуна аьлла, иштта цу бахьана иза а долуш, цу шарахь 37 стаг, 37 стаг тхан юьртара хьаьжцӀа вахар нисделира. И вопрос цо олуш хилар, вай постепенно шарӀ тӀеэцчий бан, вай и хоттадан бакъо ца хилар динехь, шена и гарий терра и олуш хилар, цу чохь хилла а ву со, цунна тешал дукха сан дан. Цу чохь хилла кхин Ӏелам нах хир бу кху чохь. Ур хьалха Ботукаевга и ахь деш долу тепсир доцуш, ахь деш долуш долу къамел нийса дац. Уггар дуьххьара и хьалха аьлларг со ву, цул тӀаьхьа хьайна Ӏарб мотт дика хаьа дела, хьарбишка дуьйхьна хьо вистхуьлуш, и тешалла сан ду-кх, ас буса уьш эша а эшира, тӀаккха и Басаевгара кхин уьш дуьйхьна толайта дагахь, церан дуьйхьна толам баккхийта дагахь чу гулбелла а бара уьш, Дала йиша а бира уьш ас тӀехь. И тешалла сан ду ас тӀехь. Кхин цхьа хӀума дара сан догӀу юкъадилла шуна. Вай Ахьмад-Хьаьжас дагадогӀуш массо а догӀана. Массо а ваххабист хьакхайкхира цу догӀана, микро, хӀу яра догӀана. Тюрнареча, цхьа дакай химия еза, дан яра цигахь. Циге догӀана хьакхайкхира цо, массо а ваххабист хьавола, Шамилега, Хаттабега, шайн мел волуш волу стаг, шайн бусалба дин дойтуш болу нах хьабала бе. Вай тахана динца бакъ милла хьовсур ду вай догӀана, хьаийса, Хьамза хьаийса догӀана микрофон. Вай тахана динца шаьш нийса ду боху, шариӀат, шаьш нийса ду боху, шайца Ӏилма ду боху, къовса. Хьавалаве, шайн мел волуш волу, дуьнен чу мел волу Ӏелам стаг хьавалаве, вай охьа а ховша къасто ду аьлча, баьхкарий уьш? Цхьа дегӀ. Вайна ша берриг хьабаьхкира, Дагестане баьхкира, Ингушетера баьхкира, массо а метта хьабаьхкира, цхьаъ хьа ца веара догӀана, деш догӀана, шаьш динций, вай бакъ хилар дийца. Ахьмад-Хьаьжа хӀокху чохь тӀом ца балийта гӀерташ, хӀокху чохь зулам ца далийта гӀерташ, вай массарна а цунна Ичкери Ӏедал волуш къахьегна хаьа. Цул хьалха, цул тӀаьхьа, догӀана, ша шен са дӀадаллалц догӀана, шен са чу дӀадаллалц догӀана, Дала, пайхамара вай ойла еш беана некъ. Цо тӀехь цхьа а харцо ца йина, тӀаккха иза тӀехь чекхваьлла, тахана вай къоман цо паргӀато, цо вай къоман дахар хаза некъ леххай, и хаьаш болуш болчу агӀор догӀана, и политикаш наха, и экономисташ наха, финансисташ наха, Ӏеламчу наха, со дукха пачхьалкхаш меттал чекхваьлла догӀана, ас догӀана, Саудовский Аравия коьртахь волчу къамел дина ас, тӀаккха догӀана, Муаммар Каддафи догӀана, Ливия коьртахь волчуьнца догӀана къамел дина ас догӀана, тӀаккха Иордания коьртахь волчуьнца дина ас, Палестина коьртахь волчуьнца дина ас къамел догӀана. ТӀаккха Иракехь, Иранехь болчу дукха нахаца догӀана ас, церан первый вице-президент, вукхарга дукха къамел дина ас хилла. Тахана цара массара а бохуш дерг. Тахана аша йина йолу хӀара харжам аша лар ца бахь, кхане хир яц шу къоме догӀана. Ас хаттар цаьрга догӀана. Хьовсал, тхо Россия пачхьалкхехь дехаш ду. Тхо бусалба пачхьалкх яц тхайна догӀана, тхайна догӀана, закон российский дош, конституция России дош Ӏаш ду тхо. Оха тӀом бан безий иза гӀазкхашций, керстий аьлча догӀана. Шу хьерадевлла догӀана. Шаьш бусалба пачхьалкх ю, шаьш бусалба независимый догӀана, государство исламский. Иза Россица гергарло дезаш, леш ду-кх шаьш боху цара хир. Цара куьг кховдийна, иза Россия пачхьалкхца догӀана, вы наши братья аьлла, Ӏаш ду шаьш боху цара массара. Бусалба пачхьалкхаш. Боху и цаьрга хьайна хьовсийша догӀана. А вай хӀокху догӀана бусалба, хӀокху Россия пачхьалкхехь, вай бусалба нах, вай ала дош а дош, вай дин тахана, вай вара дайша дуьйна тийсана са, вай вара дайша дуьйна тийсана са догӀана. Иза догӀана, ша дерриге а догӀана, кхочуш хилла. ПаргӀат маьждигаш, хьуьжарш, зераташ, массо а бусалба дин догӀана, цхьа а догӀана, вай новкъа луучу хьадогӀуш ду вай тахана. Тахана дӀахьуш болу некъ, хӀара некъ догӀана, Ахьмад-Хьаьжина дуьххьара дуьйна гуш хилар билгало, иза массарна а догӀана, цуьнан лерарехь, цо бахарехь, цо дина долу хӀумаш ду, поступкаш ду, цо дина долу хӀумаш догӀана, гарехь догӀана, и ган дезаш ду. Тахана аса хӀокху чохь болуш болчу наха а догӀана, хьакхайкхина болу наха, иза нийса масхьа догӀана, дӀа а ваьккхара, Масхадовс гӀазот кхайкхина йолу гӀазот тӀом бира. Ахьмад-Хьаьжа, иза аша хьадийцахь чохь болу нах, и дӀавоккхуш догӀана аьлла, гӀовшах кхетта болчу, кхин муфти хьорах гӀовшах кхетта болчара юкъахь догӀана цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, виъ а, пхиъ а, ялх а, ворхӀ, хьалха ворхӀ, бархӀ стаг волчохь ву шу. И дӀаваккха бакъо ца хилар, и аша дӀаваьккхина, аша йина решени нийса ца хилар догӀана, мугал дой, масала догӀана. Дой, ма, боху, со боху, хьо тӀаьхьа, хьо волуш муфти ву, цундела, хьо тӀаьхьа ву ала, тӀаьхьа ву ала, арсу хедехь. Хьо варича вари догӀана, хьан тӀе вайра, истала. Сайд Ӏадлан, хьо вари чохь догӀана, бойӀе муфти хоржуш. Тхан да дӀаваккха бакъо ца хилар догӀана, бехк ца да алар догӀана. Вай муфти волчу хенахь, Ахьмад дӀаваккха бакъо яцара шу догӀана, дӀаваккха бакъо догӀана. Микрофон дӀалуш. Муха дара иза хӀорш догӀана, хьо морцара один из кандидатов догӀана, муфти ван догӀана. Бисмиллахир-рахманир-рахим. А? БайӀас хьо вахана дика хилар боху лаьцна догӀана. Дала вовшахкхетар Дала тӀаьхье беркате дойла. Дала беллачарна Дала гечдойла массарна, Дала. Амин. Со цу чохь вара, тхо вовшахкхеттачул тӀаьхьа, и Масхадовс дӀаваьккхина ша аьлла, иштта и юкъадиллина дара иза. ТӀаккха бакъо яра иза дӀаваккха баьхьа иза Масхадов. Ала бакъо яра иза. Бакъо яцара, цо дӀаваккха бохуш. Ахьмад-Хьаьжа нийса хетара иза хенахь, нийса хилла Ахьмад-Хьаьжа догӀана. Суна нийса хетара, амма паччахь оццул Масхадов вара, цундела, цуьнан амру, цуьнан ларда, цундела цо бохург дина оха. Харжам харц омар кхочушдан бакъо ю бусалба нехан догӀана, паччахьо харц омар, шариӀатан дуьхьал харц ван везаш хилча цо. ШарӀан дуьхьал ма ву кхидӀа, Масхадов харжина а вац, Масхадов дӀаваккхаш устав, иштта тӀе а регистраци йина догӀана, чекхдаьлла устав ду догӀана, иза хьалха ваӀдина ду кхидӀа. Ӏеламчу нехан кхечоно догӀана, хоржуш ву, дӀавоккхуш ву, дӀаваккхар хӀун догӀана аьлчи, шарӀан дуьхьал дерг цо деш хилчи, шарӀ галдоккхуш цо хӀума деш хилчи, иза кхечоно вовшахкхетта, бен дӀаваккха бакъо яц цуьнан кхидӀа. Иштта дарий, Хьамзат, цуьнан? Иштта дарий цуьнан, иштта дарий Ахьмад догӀана кхидӀа? Иштта и хила бакъо Масхадов догӀана, шегара сихвелла догӀана, бусалба динан коьртехь волу стаг догӀана, паччахь ма ю, шарӀ паччахь ма ю догӀана, шен луъучу догӀана, хьо дӀаваккха, хьо схьаваккха, масхара ма, там дӀаваккхаш догӀана. Бакъо яра иза ала догӀана. Бакъонца дӀаваккхар бакъонца дацара цуьнан, дӀаваккхар бакъонца дацара. Ала бакъо яра Масхадов догӀана. Тхан дегара хӀун даьлла шарӀ дуьхьал хила догӀана. ХӀун даьлла шарӀ дуьхьал хила догӀана, дӀаваккха ала цо. Дацара, ну, цуьнан дийца къийса тха, хӀу аса догӀана, президент ву аьлла, ма ца баьхьа аса, аса хьо бусалба динца догӀана, долуш долу нийсо лоьхуш ма дай вай кхидӀа. Вай тахана нийса бакъ ду бисаза аьлла догӀана. ХӀан, дацара, ахь дарий аьлчи догӀана, хьо нийса вац кхетахь. Хьо ицхен и чохь догӀана, хьайн голос йолуш догӀана, хьо догӀана, один из кандидатов догӀана, муфти догӀана, Ичкери а волуш догӀана, хила накъост догӀана кхидӀа. Ас боху догӀана, вай бакъ ду дийца бан кхидӀа. Ичкери Ӏедал пачхьалкх догӀана, барам бусалба пачхьалкх кхоьллина хилла догӀана, Ичкери догӀана. Цигахь ду, даим дийнахь буса цӀа ван йиш йолуш лелла субат хир Ичкери пачхьалкх кхолла гӀерташ догӀана. Цигахь Масхадовса хетарехь бахарехь ма дац и шарӀ. Хетарехь бахарехь догӀана, иза догӀана, синкъерам бац и догӀана, ле спектакль лаьцна хӀоттош. Иза шарӀ ма дай, шарӀ забар хеташ ца хуьлу догӀана. Аьлла хета суна, я мегаш дац хета шарӀ ца догӀана. А цундела догӀана, Масхадовс догӀана, шен бахарехь, хьежарехь, хьо дӀаваьккхи ас, ас дӀаваьккхина шуна догӀана, хӀунда аьлча Кадыров дӀаваьккхи ас догӀана, цу метте муфти хӀора аьлча догӀана, и дӀаваккха бакъо хила ма еза Масхадов догӀана кхидӀа, цу цхьамма доказать дан деза шарӀ суде диллина догӀана, судиться ма деза дӀаваккхаш хилча цо, ва, судиться деза кхидӀа. Или цо бусалба динехь, или цо боху мегаш долуш хьан вохуш хилча, цо боху дан деза. Цо хӀун бара Масхадовга, наса хьуна ца хаийта, Лом-Ӏелега аса вай, дӀа ма микрофон, Лом-Ӏелега дуьйцуьйту вай, Масхадовга хӀун бара аьлла догӀана. Хила къамел, тӀаьхьенна Масхадов, тхан Ахьмад-Хьаьжин хила къамел хеззарг Лом-Ӏела ву. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дела реза волчу бакъонан некъа тӀехь Дала барт цхьаъ бойла вай. Амин. Ахьмад-Хьаьжин гонах болу, цуьнан тешаме накъостий пхиъ тешнабехк бина, кхелхина декъала хилла тезетахь вара Ахьмад-Хьаьжа, со и волчу вогӀучу хенахь. Ша дала хан архивехь болх беш вара, декъала хилла Дала. Иза цуьнан бехке нах бахийтина, ца веана суна, и хьан хьаша вара, и хьан валавахьара аьлла, Аслана сайга аьлча, хӀунда валош ву, хӀун хилла, иштта дагавер вара ша. Аьлла, со хьан веача, тезет дара, Хосуьртахь пхи кӀант дӀаваьлла. Тезет веача, ас шега кӀадам бен вистхилча, Ахьмад-Хьаьжас тахана а дуьхьал хӀуьтту суна. Делахь вогӀур вацара ша, ца теша ша, тешнабехк бу, новкъахь хуьлуш хӀуманна сахьт дац аьлча. Делахь вайша цхьаьний вахча муха хир дара аьлча. Иштта кхерар дац шен, лаам ца лара, бакъ ду хьо иштта, хьан юьхь ян вогӀур ву ша аьлча. Цхьаьний вогӀур вара вай, ша гӀур вац, хьо дӀакхоччушехь, ша дӀакхочур ву, но сан цхьа дехар ду хьоьга, элира Ахьмад-Хьаьжас. Къамел деш хьо чохь хила лаьара шена. Дика ду, Дала мукъ лахь, со чохь хир ву. Со бу хьавеа, со хьавеана нийса ах сахьт даьлла, хӀорш цхьаьний хьабаьхкина, Ахьмад-Хьаьжа хьалавелира. Чу вахана, тхо кхоъ чохь волуш, чу ма ваьллинехь, Ахьмад-Хьаьжа чу ваьлла, салам а делла, аса цхьаьна къамел деш, охьа ма хиънехь, гӀазот дӀа хӀунда ца кхайкхадо вай аьлла, Аслан вистхилчи, гӀазот дӀакхайкхо некъ ца го суна, Аслан, аьлла, Ахьмад-Хьаьжас цуьнан жоп делира. ХӀунда ца го хьуна? Суна дерг указ даьккхина, 24 сахьт делла Хаттаб а, цуьнан гонахь йолу жоьлгаш а махка ара йолуш. Цхьа указ, шолгӀа указ. Вай Шамил Басаев шен накхар мазий лело, бакъ воккхуш, инарлийн даржера. Кхин цуьнан хӀума дан вай дехир дацара, и ши указ ахь арадаккхар, тӀаккха хьан накъост хир вара ша, элира. ТӀаккха нагахь санна, эс Дагестане вай бусалба пачхьалкх махка бахана болчу нах бакъонна тӀехь ца хилар, ахь дӀадовзийчи, аьлча, делахь дика ду, и ши хӀума ша дадина, кхоалгӀа уьш дехьабовлара, цара дистанцироваться дий бохуш бара центрера, Москвара, Кремлера. Барт бинчу санна, иштта болуш Баталов Апти чу велара. Кремлера телефон ю, Волошин ву связе аьлла. Тахана санна дагадогӀу суна. Ша чохь вац, ша чохь вац, ша чохь вац, элира Асланас. Асланас шеца Ельциница связе ваккха бахара, Волошинца и хан дӀаяьлла, ша дийр ду къамел бахара. Баталов Апти дийна ву, эцу чохь и къамел деш лаьтташ Али-Хаджи Руслан чу веара. Тхо эцу чохь виъ стаг нисвелира. Аса Волошиница цхьа шо хьалха къамел динера, цо «Ночевала тучка золотая» аьлла, Приставкин повесть еш, ша дийна а волуш, ша хӀокху даржехь а волуш, шолгӀа тӀам кӀел шу дохуьйтур дац аьлла, дош деллера соьга. Вай юьхьанца къийсам болабелча. Со вистхир вара цуьнга аьлча, со цуьнга къамеле ваьлча, иза Волошинца чӀогӀа шега къамел дича. Нагахь санна, в течение трёх дней цо дистанцироваться дахь Дагестан чу бахар, шен лаамехь а дац, къоман лаамехь а бац, ша царна дуьхьал ву аьлла. Цо и тоьшалла дахь, ша Ельциница цуьнан встрече велара цо. И кхаъ хилла сехьа а ваьлла, дӀааьлча, бакъдолуш Ахьмад-Хьаьжина, суна, эца хӀетахь спикер парламента ву шелара Али-Хаджи Руслан. Тхо кхаьммо шега аьлча, ша и иштта эр дац, иштта гӀехь дожуьйтуш эр ду, иштта аьлча, уьш чу бохур бац аьлла, дан тоьшалла дуй аьлча, 5 минот даьлча юхатухур ю и телефон аьлла, через 5 минут, кхо де лахьара, кхо де далале, ницкъ кхочу барамехь, оха и заявление дойтур ду, элира ас цуьнга, эца Волошине. И Волошин дийна ву, керста валахь. Юха чу ваьлча, Ахьмад-Хьаьжас шега жоп делча, Асланас элира, и кхин и хӀума ша дича, керста нах чу бохур бац аьлла, дан тоьшалла дуй хьан, элира Асланас цуьнга. Шен и кхо хӀума вай дича, керста нах чу бохур бац аьлла, дан тоьшалла-м дац, амма бакъду, ахьа Ельцинца тӀеэцна сацамца кхин дуьнен чохь цкъа а, цо ма-аллара, Мухьаммад-пайхамар заманчохь дуьйна хьа, керста стагца бина балахь барт бохош ца хилла бусалба стаг. И цхьаъ договор хьа а эцна, шолгӀа указ Шамил Басаев цара кхаьбна волу, цара кхиийна волу, цуьнан мекарло, къоман дина долу зулам халкъана, уьш дехьабойтуш, хьо церан декъахь ца хилар, Хаттаб араваккхар, и кхо кехат хьа а эцна, хьуна улле дӀа а хӀоьттина, Дела цхьаъ хилар санна бакъ ду и. Хьан накъост хилла, вай орца доьхур ду дуьнене, элира цо. ГӀазот дехко шен, гӀазот кхайкха шен некъ ца го аьлла. И Дела цхьаъ хилар санна бакъ. И къамел чекхдаьлча ара а ваьлла, кхин дехий дац и, эцу чохь динчу къамелан тӀедоьгӀна, и Дела цхьаъ хилар санна бакъ долуш, Ахьмад-Хьаьжа, Дела реза хила хьуна, а баьккхинчу са юьхь йина веана вари, суна хьан вогӀуш, дӀавогӀуш, цуьнан новкъа хьовзам хилар суна сайна тӀехь бехк буй хаьара. Юха чу а вахана, иза Волошиница къамел дина жоп деллачул тӀаьхьа, суна хӀокху чохь билгалдан лаьа, цхьанне хезна хир дац и. Август баттахь хилларг довзийта лаьа суна. Вай Ӏилманах къамелаш деш дукха ладоьгӀу ас. ТӀаккха Ӏилманца гергарло долчу нахе дукха ладоьгӀу ас. Бакъ ду, и дӀадаханчуьнан мах хадабар цхьа кӀезиг хета суна вай махкахь. Долчун хьола мах нийса ца хадабо вай. Кхане даим ледара йогӀу вай. ДӀадахана 18-гӀа бӀешарахь, 29-чу бӀешарахь, хӀинца 20-чу бӀешарахь, уьш дукха бацара вай махкахь, Ӏилма а дойтуш, нах лело гу ду хууш болу нах. Цара язйина йолу хӀумаш еша куралла сов яьлла, хьекъал-кхетам ца тоьа вайна. Кхана Ӏин, бакъ долуш, Шемалара Дагестан чу боьлху аьлча, со Шамил Аслан волчу вахара, со Аслан волчу ваханчу хенахь суна Шамил Басаев вогӀуш вайра. Со цецвелира, вай кхана Ӏин воьдуш волу и лаа вогӀуш вуй хьо волча? ХӀумма дац, хӀумма дац, Ломайл дӀагӀо аьлча, и чу а валле догӀу вара, со ву аьлла, Шамил чу ца вогӀуш цецвелира, тхоьшинна къамелехь, вай ма вахийта и стаг, Дела цхьаъ хилар санна бакъ долуш, ма вахийта и стаг, вайн тӀом чу бан воьдуш ву аьлча. Тоьллий, тоьлла вогӀур ву, веллий, велла вогӀур ву, хьуна вогӀу вахийта элира. Со иза буса чу а веана, дог а доьхна, хиъ Ӏаш волуш, Кхарна Ӏуьйранна балха воьдуш вара, кхарна уьш дехьабовла безаш вара. Бойча вовза хир ву, Дала декъал войла, Магарби-Хьаьжа бохуш, Ӏалро-Эвлара Рабаст-Хьаьжин кӀант вара. Цо 94-й годехь дуккха а велха а волуш дӀахьудира махкахь. Дела ваханара, эцу дийнахь кхарна уьш боьлху аьлча, Ӏуьйранна сайн балха ваха дага ворхӀ дӀайиллича, чу вогӀуш, и чу велча цецваьлла, хьо лаа вуй ваша, ас шега аьлча, и хӀума, иштта ас дан боху хӀума, ша воккха хиларе терра, иштта тайпана а волу дела. Ша и ган ма лаара, ма зулам ду-кх, ма бехбелла Ӏам тӀе. ТӀедилла хий дац, и дӀабахийта, и Ӏам дӀабахийта даьккхина харш дац, тӀе муха кхочур вара аьлча. И меттачохь и кхара дог дац, хьо меттачохь аьлла, хаьхкина вагӀан хӀетахь, и лаьцна дийна волу хан ю и. ХӀетахь резиденце вогӀуш, вовшахветта дегӀ дац цуьнан, хьо чу вагӀара аьлла, хьо дӀавоьдучехь балха тӀе чу лугӀур вара аьлча Ӏуьйранна, ист доцучу хенахь ша со и волчу вахча, вогӀур ву ша аьлла, Аслана аьлла, церан къамел хезна суна, и къамел шуна довзийта лаьа суна, тӀаккха и делла жоп Ахьмад-Хьаьжин, цуьнца дерзор ду ас къамел дӀадахана, бехк ма биллалаш суна. Чу а веана, чайн така а молуш, иза Магарби-Хьаьжин хьалха охьахиъча, Магарби-Хьаьжас элира цуьнга: «Делахь, и ваххабонаш, цо бан иштта олуш ца хезна суна, Ӏелам стаг, ваххабисташ ца аьлла цо, ваххабонаш, Къуръан чохь ма вон буьйцу, ма доккха зулам догӀу вайн царах, кӀант. Хьо гӀорасиз валахь, Росси пачхьалкх онда ницкъ бу хьуна. ДӀаьндарго сацчочуьра, совцабе уьш, ма зулам ду цара чу дохьуш. Хьо гӀорасиз вахь, цаьрга гӀо дехе, эхь дац хьуна. Уьш чу ма бахкийта», Магарби-Хьаьжас алара, Дела цхьаъ лар санна баа ду. Шек дӀа ма вала, ваша. Цхьаьллиг цхьа инарло чу ваьхьар вац, ас озийна корта хьабоккхур бу хьуна аьлла, жоп делира аса. АхӀа, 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 аьлла, велха а хӀоьттина, дӀавало, дӀавало аьлла, араваьлча, ша машена тӀехуучу хенахь, иштта аьлла соьга цхьа а хьаьжна, ахь валийна хир ву аьлча, Деле доьссина дешан ца валийна, ас ахь валийна, со-м сийсара меттан гӀалахь сеца, и шен са гатделла Ӏуьйранна хьавеанера, и дӀавахара цуьнан дог доьхна, суна тахана санна дагадогӀу. Суна тахана тӀедеана дерг и 91-й годера 94-й год кхаччалц, и тӀом чу баллалц, вай махкахь Ӏехабеллачу наха шина лагере декъа а делла, лелийнарг дика дагадогӀу. Суна цул тӀаьхьа и тӀом чекхбалле, март баттахь Ахьмад-Хьаьжин, Рамзанна Ведана веана дагадогӀу. Эцу денахь, март баттахь, муфти дӀахӀотто къомах дог лозуш ца хилча, кийрахь дог ца хилча, къонах ца хилча, стаг вогӀур вацара. Рамзан бохуш веданхо вара цигахь кечвина, шарӀ суд деш вахьа а беккхий, гӀажмаш а етташ. И хӀоттийна ваьлла моьттуш Ӏаш, хӀетахьле инарлаш бара. Басаевский кандидатура а яра. И дӀахӀотто ваьллина и волуш хьалавеача, къамел а дина, мотоцикл хьалавеана дагадогӀу суна аш цига, мотоцикла. Жахарна Шамил ца везаре дукха нахана хууш ду, соьга хаьттира. Имаевна, оцу Шамилна, Яндарбиевна и Рамзан мегаш ву, Ахьмад-Хьаьжас и хьалула юьртара ву бо, со хӀетахь первый вице-премьер ву, соьл лакхара стаг хӀетахь ван вац. Со хьаькамалла, тӀаккха моллалла галдаьллачу кхаьчнера соьга Ахьмад-Хьаьжига хӀетахь иштта дерш. Сан цуьнан тоьшалла ду хьуна, и Рамзан мох баьлча, шарӀ судехь волуш, вахьа эхь дац, хаза поп санна волуш вара, и хӀоттаве аьлча, Дела цхьаъ лар санна бакъдолуш соьга хетча, и хӀоттор вара аьлла, и сан бакъ далар Дела цхьаъ лар санна бакъ ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, кхеташо йина, указ дӀаделлачу хенахь, Рамзан декъал вина хӀинца дийна бу, Рамзан ша хӀоттийна моьттуш вара. Бакъ ду, Аслан шарӀ суде веллачу хенахь, суна Рамзан веара, Ӏин тӀера вала шена, тахана муфти ца хилийча, ухалуьйтур дара аьлла. Иза вахарх хӀинца а ваза ву. Эццахь дӀавахана волу, нийсса шарӀ герга Жахари низамехь а волуш, Жахарин цхьана а кепара ямарт а воцуш, Жахар некъа тӀехь а волуш, бакъонан некъа тӀехь, шен заман том бара аьлла, яздина ду шуна, шайн дагалецамаш тӀехь, оьшшина вай газетахь гайта йиш ю шуна, Ахьмад-Хьаьжа, Жахари мах хадоча. ШарӀ герга цуьнан низамехь цуьнан муфти ву и, и дӀаваьллачул тӀаьхьа Аслани муфти ву и, вайн махкана зулам дахьаш чу баьхкина болу и ваххабисташ, и ваххабонаш, бале бовллалца, цкъеллиг цкъа ямартлонна, тешнабехкана цо гӀурт ца яьккхина аьлла, дан тоьшалла долуш ву со. Со цуьнца цхьаьний чекхваьлла а ву, дийца уьш шорта ду, но сан тахана дехар цхьаъ ду. Нагахь санна вайна юха а вай къоман бале лаца ца лаахь, вай халкъана, махкана зулам даца ца лаахь. И керста нах-м тахана хийцабелла бац шуна, шаьш ма-барра бу шуна. 18-гӀа бӀешарий, 19-гӀа бӀешарий, 20-гӀа бӀешарехь вайна тӀехь ницкъаш беш, зуламаш деш лелла болчу дай кӀентий-кӀентий бу шуна, Ермоловшна хӀинца Ӏаш ю шуна, Жириновскаяра дин бу шуна. Дала веза кхоьллинчу Дала дийна а долуш дала ма лойла вай. Баркалла, Дела реза хуьлда, Лом-Эла. Цхьа хӀума ала мегар, Рамзан Ахматович? Вай тховса юха а бакъдерг дийца гулделла делахь, суна хьахетарехь, хӀинца вистхилла волчу Алсутанов Лом-Элас санна, кӀайниг кӀай ду, Ӏаьржаниг Ӏаьржа ду аьлла, вай къаста а деш дуьйцуш ца хилахь, вайн цунах бакъдерг хир дац шуна, Дала мукъ лахь, вайн цунах бакъдерг хир ду. Суна кхин цхьа хӀума дӀахаийта лаьа вай телехьовсархошна а, вай хӀинца хӀокху чохь болчарна а, вайга хьаоьхуш СМС-сообщенеш ю, хӀорш чӀогӀа дуккха а хьаяьккхина, телехьовсархошна юха дагадоуьйту аса, сообщени яийта мегар ду шуна, английски маттахь ZOV 46 47 номер цунна хьаяийча, сообщенеш хьайогӀур ю. ХӀокху тӀе хьаяьккхина цхьа сообщенеш ю, цхьа ерш йовзийта вай? Мамад, йовзийта вай, Мамад, иза хенахь догӀана. Тхан догӀана, вай муфти волчу веана вара Мамад, цундела догӀана, вай хаттар догӀана, кхечу тӀера далле догӀана, иза хенахь. Цо хӀун къамел хилар, цо муха элар, моццал къоман пайда лоьхуш вара, моццал къоман догӀана зулам лоьхуш вара. Мамад иза хенахь министр обороны вара, командующий национальной гвардии вара, дивизионный генерал вара догӀана. И волчу вогӀучу хенахь догӀана. Иза хенахь муха дара, хьал муха дара, Ахьмад-Хьаьжа боху муха хийтара хьуна? ХӀинца муха нисделла догӀана, аьлла догӀана, Мамад догӀана. Тхо Масхадовс тӀекхайкхара, Далханна, со, кхин кхоалгӀаниг мила вара дага ца догӀу суна, кхоъ вара тхо. Иштта Ахьмад-Хьаьжа волчу гӀой. ТӀаккха тахана иза цхьана агӀор оьрсашна тӀе а тайна, вайн гӀуллакх галдоккхуш ву. ТӀаккха цкъа а вайна юкъахь хилла хӀума дац и, муфти иштта оцу агӀор валар. ТӀаккха ваха а гӀой, хьан тайпана а ву и, тӀаккха даиман цунна хьалхаваьлла, цуьнан хьалхара дош олуш ву хьо, шуьша гергара ву, тӀаккха хӀара Далхан хӀара а эций ваха а гӀой цуьнга вистхила. ТӀаккха тхо даха а дахара, тӀаккха чохь цхьана къамел хилар тхан, ас президенто ма-бохху ала а элира, делахь, суна кхано цхьа хӀара тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа юха хьо кӀелхьарваккхалур вац, хӀунда аьлча дуккха а яккхий акулаш ю, хӀинца и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа дуьхьал евр йолуш. А тӀом чекхберг хилар, вай толар, иза цхьа а шеко яц, цундела хьо тахана тхойшинций дӀа а веана, президенто бохург дан деза ахь, ахь гӀазот кхайкхо деза, тӀаккха ахь хьайна тӀехь долу декхарш кхочушдан деза аьлла, сайга хьан ма-аллара, аса Ахьмад-Хьаже дӀадийцина, Дала гечдойла. ТӀаккха соьца веанчу Далхана цаьрша ма дӀадийци. Но цо оцу чохь, бакъдерг аьлча, тхоьга аьллара, кхин оха къамел дан ца оьшуш, кхин оха и кхето гӀерта ца оьшуш, дош дерг ма-дарра схьаэлира. ТӀаккха цо суна дуккха хьалха хилла хӀуманаш, кицанаш далийра, кицанаш бохург хӀун ду, оха и пачхьалкх кхолла хьийзочу хенахь, тхуна юккъехь нисделла хӀуманаш, тӀаккха тхоьх йолу харцонаш, именно хӀинца тхо командехь дисинчарах, тӀаккха оха кхидӀа хьуна долчарах. ТӀаккха уьш Лом-Ӏелас хӀинца йийцина йолу харцонаш яра, тӀаккха Дагестан чу баханчу хенахь. ХӀетахь оха ца йина дуьхьало яра президенто, хӀетахь хилча, тӀаккха министр обороны велахь аса, тӀаккха тхаьш дан дезаш дерг оха ца дара, тӀаккха вай хӀинца хӀун а дичи, цо цхьа хӀума элира хӀетахь: «Мегар ду, Мухьаммад, ша цхьа хаттар ло хьоьга», аьлла. ХӀа, вай толам боккху, вай дуьхьал йиттина лета, например, вай толам баьккхи. Цул тӀаьхьа хӀун сурт хӀутту хьуна вайна дуьхьал аьлла? Вайн къоман тӀехь, вай баьккхинчу толам тӀехь кхин дӀа вай хьуш болчу некъа хӀун сурт хӀутту хьуна аьлла. ТӀаккха сан цунна дала ответ ца хилар. ТӀаккха вай биснарш и вешна дуьхьал бер-берш байа а байина, вешан паччахь, тӀаккха хьалхе хӀунда ца байира уьш, элира цо соьга. ХӀетахь байа атта дара хьуна уьш. А хӀинца толам баьккхинчу хенахь, хьо хир вац хьуна, кхин хир вац хьуна, а хӀетахь байа безаш бара, и хир дац хьуна. ХӀара тахана ахь болош тӀом бац хьуна хӀара, я Аслан болош тӀом бац хьуна. Ну, хьан карах, Аслан карах болабойтуш тӀом бу хьуна хӀара. ХӀара гаьннара хьан тӀом бу хьуна, хӀара заказ ю хьуна. Заказан хьалха бевлларш хӀоруш, хӀоруш, хӀоруш бу хьуна аьлла, цо ма-дарра дийцира. Уьш, ну, и цӀераш яхча берриш белла бу-кх уьш, оцу юкъахь Басаев вара, Валанза Удугов вара, Яндарбиев вара, берриш бара-кх уьш. Юха тхо эццехь цо дийцинчунна, бакъдерг аьлча, ну, муха делахь, вайн президенто аьлла ду иза, хьан ван везара аьлла, иштта и аьлла, тхо дӀасадахара. ТӀаккха суна оцу тӀе дополнительно цхьа хӀума ала лаьара. ХӀетахь хӀинца Лом-Ӏелас, Лом-Ӏела вара яра? Бай-Ӏела. Тхан хиллачу муфтес хӀинца цо чохь элира, ша 97-й годехь дуьйна дуьхьал вара. 98-й дара, ну, ала 97-й элира ахьа, ну, хьайн дагахь хилар ду. ХӀаъ? Оцу 98-й годехь, хӀетахь Ахьмад-Хьаьжа Асланна уллехь вара. ТӀаккха хӀетахь цо шех кхеташ болу нах, хӀетахь цо шена улле ийзош бара. ТӀаккха нагахь санна Аслан дуьхьал хиллехь, оцу Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цунна улле а хӀоьттина, цхьа агӀо дӀалаца агӀо яра. Даже Аслан реза ца хиллехь, ну, хӀетахь и дацара. Вай тахана дукха хаза дуьйцу, тӀаккха дукха кечдеш дуьйцу, каждыйчун ша-ша кӀелхьарвала лаьа. ТӀаккха вай нагахь санна бакъдерг дуьйцуш делахь, каждыйчо шен мах хадо беза. Ша динарг ша дина ала деза. Тахана ас и хӀунда боху хьуна аьлчи, вайн дуьне тамашийна ду. Кхана хӀун хир ду ца хаьа, кхана Ӏийна хӀун хир ду ца хаьа. Нагахь санна цхьа де тӀехӀоьттинчарна Дала ма хӀоттийла тхуна. Кхана тахана и дуьйцуш волчо кхана иза дуьйцур ду. Цундела стага шегара даьллар, соьгара хӀара даьлла, тем более ша вен валийна а ца хилча. Ну, соьгара ледарло яьлла, суна иштта моьттург аьлчи, суна дика хетара, хӀунда аьлчи, цхьана стагана тӀе и берриге гӀучӀ тӀе а хьаькхна. Со-м цӀена вара, но оцу буьйхучу хӀумано и дира а ца бохуш. Да, сан бехк бара, хьан бехк бара. Ну, суна хьан бехк тӀех хетара, хӀунда хетара хьуна аьлчи, хӀетахь, элира, ши дакъа дара хӀетахь. Ваххабистийн а, вай ваххабист боцчерийн а. ТӀаккха и ши дакъа хилла ца Ӏара хӀетахь. ХӀетахь диъ дакъа дара. ТӀаккха Хаттаб цхьа дакъа дара, Удугов цхьа идеологи яра, тӀаккха ваххабистийн кхечеран шайн цхьа идеологи яра, тӀаккха, Дала гечдойла цунна, Гелаевн шен цхьа идеологи яра. Цхьаберш ваххабисташ бара, цхьаьна бацара уьш, цӀаллиг цкъа хир бацара, хӀунда аьлча вон со вовшашна дуьхь-дуьхьал вара. Нагахь санна хӀокхара, хаза оцу Дагестан чу баха хӀорш дуьхьал хӀунда хилла хьуна аьлчи, оцу чу воьдуш верг Басаев волу дела. ХӀунда аьлча оцу чу а вахана, оцу чохь толам баьккхина, и юхавеачи, тхан агӀорхьа гӀуллакхаш охьадевр ду бохучу хӀуманна. Делан Къуръанора кхин цхьаллиг цхьана хӀуманна Ӏийна ма бац. Кхин шайнга воьдуш хиллехь дӀагӀур бара. Цхьа а къамел дац. Нагахь санна Масхадов воьдуш хиллехь со гӀур вара. ХӀунда аьлча иштта цхьа декъаделла агӀонаш яра и. Эццахь вай ма-аллара, пачхьалкх ю аьлла, дӀахӀоьттина цхьа а хӀума дацара. Я хила юьтуш яцара. ХӀунда аьлча Басаев премьер-министр волчу хенахь, шен кресле чӀаркъал а ваьлла, дийнахь 12 даьллачохь, делахь ма пачхьалкх ю хӀара. Премьер-министр хӀинца а хьалагӀиттина балха вахана а вац, вайн пачхьалкх ю боху бохуш. Тхан совещанеш, Рамзан Ахматович, хьуна а дагадогӀуш хила там бу, совещание йолчохь тхо Ӏедал охьа а хевшина, оха къамелаш дичу хенахь, оцу чу хьала а гӀоттий, любойчо олура, Басаевс олура, Ямада, мила ву хӀара, Яндарбиевс олура, Арсановс олура, Гилаевс олура, хьала а гӀоттий, мичахьа ю пачхьалкх? Шуна мичахьа го пачхьалкх? Яц пачхьалкх. Со коьртехь ца хилча, пачхьалкх яц бахара любойчо. Нагахь санна ша коьртехь хилча, тӀаккха Ӏад Ӏан лаьара массарна. ХӀинца а дагадогӀу суна, Арсанов дукха вахас, Арсанов дукха вахас дина заявление. Дукха вахас, дукха вахас, хьуна дац. Аслан царна кхечу пачхьалкхе вахана вара, а Арсанов за президент висина вара. ТӀаккха цо заявление дира оцу чохь. Тахана Аслан хӀокху пачхьалкхах ларош вац, и президент вац, хӀунда аьлча цо и дӀагайтина ду ца хилар. Ша нагахь санна кхаденна аша президент харжахь, кхаденна. Ша лечкъош долу нефть сацадо, лечкъош болу нах совцабо, бойуш болу нах совцабо, кхаденна ша хӀокху чохь порядок. Нийса кхаденна чохь по телевидению дӀахьийзийра, и гайна хезарш хилла хир бу хӀокху чохь. Нийса кхаденна чохь по телевидению дӀахьийзийра иза. Цхьана дас эмоци ца йира цунна. Цхьана дас. ТӀаккха со Ахьмад-Хьаьжа волчу вахара. Делахь, ма чӀогӀа дастам чу даьхна цара. Ма и ду, важа ду, хӀун дича хӀун хир дара те? Хьан, Ахьмад-Хьаьжа дӀавахана хӀета. Турпал-Ӏела волчу вахана. Ахьмад-Хьаьжа хӀета эцца вахана ву. ТӀаккха Турпал-Ӏела дита Ӏад ца оьшура иза ма. Юха ас айса охьа а хаьа, сайн прессица къамел дина, ас къамел ди. Вай, дукха вахас, конечно, дукха вахас Арсанов. Конечно, кхадийнахь дӀасацор ду массо а хӀума. Нах лечкъош верг и ву, оцу тӀехь куьйгалла деш верг. Нефть духкуш верг и ву, оцу тӀехь куьйгалла деш верг. Нах бойуьйтуш верг и ву, ямартло ерг верриге и ву. ТӀаккха цо бахара, шен кисанахь цхьа кепек ма яц, ша миска стаг ма ву, иштта заявить дора цо. Ас боху, нагахь санна кисанахь кепек хьуна лаьттар яц, 10 джип тӀехьа а хӀоттийна, хӀара денна оцу 10 джипан заправке еза, цкъа даьхьа дуьйна. ШолгӀа даьхьа дуьйна, хьайн ХӀокху Первомайскехь цхьа цӀенош дара цуьнан. Кхо даккхий, пятиэтажный. И хьан цӀенош чохь болу хьайн нах ларбан, царна деа-меа хьо ларор вац, цундела хьайн охрана, хьан арми, хьан кисанахь капек дуьсур дац аьлла, хьо иштта дӀаводахь. ТӀаккха ас и къамел динчу дуьхьа шолгӀачу дийнахь, вайн Ӏедал коьртехь болу нах, нийсса ах нах суна балха тӀехьа лора. Ахьа вайна юкъахь питана дина аьлла. Ахьа вайна юкъахь питана дина. Ас хӀунда дина боху ас? Ахьа вон дийцина и къамел. Ас харцдерг дийциний боху ас. Ахьа харцдерг-м ца дийцина, гӀуллакх доцург дийцина ахьа бахара. ХӀунда аьлча бакъо яц хьан и дийца. ТӀаккха вайн цхьаьллиг цхьа хӀетахь деш стаг ца виира суна улле. Ахьа нийса аьлла оха поддержка. Цхьа а дац. Единственный, иштта хӀума нисделлачу хенахь, оцу нахаца дов даьллачу хенахь, суна гӀо деш верг, со поддержать веш верг Ахьмад-Хьаьжа вара. Единственный, оцу нахана ара а ваьлла, тхо царна дӀахӀиттинчу хенахь, оцу нахаца царна тхо гулделлачу хенахь, оцу чохь тхан дов даьллачу хенахь, дош олуш верг Ахьмад-Хьаьжа вара, со поддержать веш верг Ахьмад-Хьаьжа вара. Бизнес берриш со стороне дӀа а хӀоьттина, нагахь санна сан Гилаевс дов даьллехь, Басаев тӀе а вогӀий, салам лора соьга, Басаевс дов даьллехь, Гилаевс салам лора соьга, тӀаккха Яндарбиевс дов даьллехь, ма цара массара а салам лора, уьш берриш а бекъабелла бара. Цхьаьллиг цхьа барт бацара, я барт хила лууш бацара. Нагахь санна хӀетахь муфти хӀоьттинехь, муфти хӀоьттинехь, цо ойла ян езара-кх, делахь суна Аслан бакъ ма ца хета. Ну, делахь, юьстахваьллар Ахьмад-Хьаьжа ву. Значит, цу Ахьмад-Хьаьжина тӀаьхьахӀотта веза-кх. ТӀаккха Ханбиевга ала дезара ван а веана. Хьо нийса вац, хьуна дохьуверг хьан вирда ваша ву? Ваха а гӀой, цунна юххе соьца дӀахӀотта аьлла. Дацара и хӀумаш. Цундела вай тахана нах леба ца беза. Вай бакъдерг дийца деза. Ахьа суна бехк ма билла, ас хьо цхьа хӀаллакван дуьйцуш къамел дац хьуна, хьан Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха и бизнес Дала цӀа берзийла вай. Суначул тахана цхьа барт хилла, оцу президенто вайна гечдина, дӀахӀитта лууш цхьа а стаг хӀара вац. И хьуьнах берш, хӀокхехь берш суна и лаьа. Ну, делахь, оцу хьуьнах берш, дӀо арахьа берш, вай дуьйцучуьнга ладугӀуш бу уьш. Нагахь санна вай цхьа мух-муха хабарш дийцичи, и нах вайх баша а ца беза. Цундела долуш дерг дӀадийца деза. Например, со ахь кхайкхинчу гӀазотана вахана вац хьуна тӀам тӀе. Делаван вахана вац. ХӀинца президент ша дуьхьал ву, хӀета ас гӀазот дуьхьа вахана вац со аьлла бохуша. ХӀинца сих-сиха дуьхьал олуш ду со. Хьо касет догӀун, Махьмад даьӀна. ГӀазот дац истори хӀара яздеш, истори гӀур со аьлла, Махьмад тӀом бан воьдуча догӀун. Цундела со гӀазот и доций хууш. ТӀаккха гӀазот дуьхьа доцу, дарж ду бохучу хӀуманна, Дела, иштта чекхвер ву со аьлла, я Дела Къуранор, айса лелочу хӀуманца айса толам боккхур бу, юха пачхьалкх хӀоттор ю аьлла а ма ца вахана, хӀунда аьлча ас пачхьалкх яьккхичи, ас сайн куьйга берриш гӀазкхий арабаьхкичи, и юха чу а баьхкина, и гӀуллакх дӀаоьцу дерг хьалха лаьрра бара. Ханбиев вара, БайӀели вара, бизнарш бара, бизнарш бара. Цхьаьллиг цкъа тхо цхьаьна яйча кхехкийчи юха тхан барт хир бацара. Тхоьга и хилийта стаг вацара цхьаьллиг цхьаъ тхуна тӀехь. Цундела иштта дӀадоладелла дара и хӀума. Цундела шен каждый дуьйцуш долу хӀума шен цӀарах дийца деза. Нагахь санна ас айса хьалаьцна никъ ас хӀунда баьхьа бохуш соьга хоттуш делахь, ас и ма-дарра дуьйцур ду. Каждый чу иштта дӀадийца деза. И цхьана стагана тӀе нихаш а кхуьссуш, со-м цхьа а кӀелхьарвоккхуш вац. Ну, ша и дӀара лаьтташ волу президент тетахь, даржехь вацара. А тхо дерриш а даржехь дара. Дукха лекхарчу тӀегӀан тӀехь дара тхо. Цо тхох дозаллаш а деш. А тахана цо тхо, къаделла цхьана куьйгаллехь а хилла, пачхьалкх дӀаяхьа нах охьа а ховшийна, цо вай иймане далош ду. ТӀаккха иймане дуьйла вай? Цунна мукъане пуьчаш ма ботта вай. ИсмаӀал, ал, баркалла дерриг. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Вуьйцу дика массеран дегӀан. Тховса вай оцу гулдарра дегӀана лаьцна ас хӀетахь, гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа муфти волчу хенахь, со тӀехь министерство юстиции вара, министерство юстиции долчу хенахь, Ӏедал балхахь болчарна дагадогӀу и дерриге дегӀана. И дӀадолуш, ваххабисташ дегӀана, уьш чу баьхкина, уьш даржашка, Ӏедал дарже бахкара, ас оцу лаьцна буквально цхьа ши дош эр дара ас. Кхечу Ӏедал дарже уьш шаьш бахкар боцу, шариатский суд хӀоттайо вай аьлла, и шариатский суд хӀоттайо аьлла, и народный судаш яра вай хьалха. Уьш дӀа а яьхна, и шариатский судаш дегӀана, и Ӏедал дегӀана чу бахка дегӀана шайн дог-ойла йолуш болу. Уьш истехьа тхан дебаташ хиларх дегӀана, муфти хьалха вара, министерство юстиции яра, хотя Министерство юстиции бохуш дерг а, Ӏедал балахь хӀетахь болчара бохуш дерг а, Ахьмад-Хьаьжас бохуш дерг а цхьаъ дара, цара бохуш дерг хӀун дара? Иза меттахь со ала элира, поэтапно аьлла. Тахана Ахьмад-Хьаьжас бахара, вай 75 шарахь дуьйна атеистический, воинствующий атеизм боху пачхьалкх лаьттина ду вай, вайна чудоьттина долу дӀовш дуьйна, 75 шо деза вайна чуьра дӀадаккха. Цундела дуьйна тахана вай шариатский суд хӀотто тахана кийча дац, вай семейно-брачные отношенияш, да, ялар, йитар, вер-ваккхар, и цу меттехь долу хӀуманаш шарӀан суде дала а делла. Важа дерг всё-таки важа дуьйна суд дуьйна Ӏаддита еза вай бохуш. И вара, тем более дуьйна хьалха хилла президенто Джохар Дудаевс даьккхина указ дара, двойной судопроизводство бакъо йолуш. И шариатский, и светский суд юьтуш дуьйна. ХӀан-хӀа, иза тӀехь дуьйна, и Шамсудди Батукаев бохуш вара кхин дуьйна. И хаза нехан санна дуьйна, иза цунна улле бовларш дуьйна, цара хӀу ала кара да, шайтӀан нанна дага ца дохург, дага дохуш нах бара уьш дуьйна. И цхьаъ, шозлагӀа дуьйна, и всё-таки и ваххабизм чохь дуьйна, вайн чӀагӀъелла йоьлла, чӀагӀъеллачу хенахь парламент заседание яра. И парламент заседание дӀакхайкхина, тхо дара цигахь, со хӀетахь зампредседатель Национальной службы безопасности бохуш вара, и меттахь волу дуьйна Хьамзат-Хьаьжа заммуфти вара, Али-Хаджиев президиумехь волуш, и цо вести еш долу парламент яра, и чохь болу депутаташ хаттар дира Хьамзат-Хьаьжина. Ша метта Валентин вайн дуьхьал хи Ӏаш а ву дуьйна. Делахь, бакъдерг дийцахь, Хьамзат-Хьаьжа дуьйна, иза ваххабистех лаьцна хӀун эр дара, уьш муха бу, уьш хӀун ду, и хӀун ду аьлла. ХӀокхо элира дуьйна, делахь дуьйна, бакъдерг дийца боху аш шайга аьлла. ХьаргӀане хаттар динера бах, хьаргӀа йий, хьо ма Ӏаьржа ю дуьйна. ТӀемаш, меш Ӏаьржа ю хьан, зӀок Ӏаьржа ю хьан, когаш Ӏаьржа бу хьан, хьо иштта Ӏаьржа хӀунда делла аьлча. Дела веза велла, ша дуьйна бакъдерг дийца йиш йоцуш, холам хилла Ӏаьржа елла ша аьлла, иштта элира йо. Элира я Хьамзат-Хьаьжа? Иштта элира йо. И ала, хӀокхо и ма-дарра тап-тапийна Ӏаш яра парламент дуьйна. Дерриге йо и дийцича дуьйна. Цара лелош дерриге уьш мичара хьабовларий, цара уьш бусулба дуьйна, дин пачхьалкх чӀагӀлучехь юкъабовлуш бу уьш дуьйна, и цхьа цӀий Ӏанадо цара бохуш. И дийцича, парламенте цхьана декъашхочо элира, делахь дуьйна, Хьамзат-Хьаьжа, маслаӀат дан мегар дацара цаьрца аьлла. МаслаӀат дан. Вай мегар дара дера, маслаӀате кхочуш хӀума дацара, элира йо. Вайна цаьрца маслаӀат дийр дара, цаьрца вайца маслаӀат ца до, цара вай мушрикенаш ду боху, элира иштта дуьйна. Вай Делаца дуьйна накъостий луьйчуш ду, вай дуьйна иштта ду, вай дайа деза, вай керстанал дуьйна хьалха дайа дезаш ду боху. ХӀинца Рамзан вай президентан бохург дуьйна, иштта дуьйна, ара йолуш, хӀинца йолу хӀуманаш дуьйна, цаьрца цхьа а маслаӀат хила йиш яц. КхозлагӀа дерг хӀун ала лаьара суна дуьйна, вот, Рамзанас элира кху чохь вай президенто дуьйна. Муха ерсте хет хӀоьттар йолу дуьйна, вай паччахь дуьйна, хьалха ваьлла паччахь, и решительный хиларий, ца хиларий, и суна деза аьлла лаьара суна. ХӀетахь Национальная служба безопасности со дӀавелира, рапорт яздина дуьйна, цара лелош долу и балха тӀехь дуьйна, со реза вац аьлла, сан яздина письменный рапорт, метта Ӏайшат Мамакаева дийна елахь, цуьнга дӀаделла, и со дӀаделла рапорт, да со цӀахь сецчи, со государственное правовое управление бохуш яра президент, и указаш уьш кечдеш. И цига балха араваьлла аьлла, сайга аьлла, со цига балха аравелира. И указаш, хьо дуьйцуш долу указаш, нийсса пхи указ. И метта дуьйна, тахана шорта бу дуьйна, Ахьмад-Хьаьжас дуьйна, хьийрашна ду шаьш дӀаса бохуш, берш хьийрашнаш хир бу, цхьа хьийрашнаш хир бу, делахь дуьйна, и бакъдерг бакъ ду, и цхьа сетеш бу дуьйна, тхан хилла къамелаш тхо сих ца, тхо цхьаьна кхетаделла, цхьаьна кхетар хӀун ду, иштта цхьана къамелаш дечохь, иштта и со дуьйцуш дерг а, кхечара олуш дерг а, сай-сай дуьйна, дагалазам иштта дуьйна, иштта и боху делла, пхи указ кечдира ас. Иза дуьйна. Первый указ хӀун дара, о выдворении, о выдворении дуьйна, Адало Магомедов бохуш вара цхьаъ, цхьа суьйли. Вай гражданство елла дуьйна, Адало Магомедов бохуш, шуна дагавогӀур ву. О выдворении Багаудина Кизилюртовского, шолгӀа указ дара. Проект указа, я имею в виду. КхоалгӀа указ дара, о выдворении Хаттаба. Третий указ о лишении всех полномочий, и разжаловать его, и лишить полномочий дуьйна, всех дуьйна, и разжаловать рядовые Басаева. Пятый указ дуьйна, этого Хаттаба выдворить деш иза. И пхи указ эс дуьйна, хӀинца дуьйна, баланс дийна бу управление, правовое управление, соьца болх бина болу нах дийна бу цхьаъ дуьйна. Конституционный судехь болх беш ву, цхьаъ Хошкалдехь ву Ӏаш. Правительство балхахь ву. Ас бохург ду, и пхи указ эс чу ваьлча, ас тахана элира дуьйна, делахь, массара бохуш дерг хӀара пхи указ, хӀинца Вачагаев хьакхайкхий. ХӀара пхи указ обнародовать дайтахьара. Официальный Грозный должен дистанцироваться от этой акции. Вайн и Хаттаб чуьра араваккхар воций, хьуна араваккхар воций, и массарна хууш ду, ара ца ваккхий, чӀагӀвина ву и дуьйна. Вайн ницкъ кхочур боций, и хууш дара. Ахьа пхи указ обнародовать дичи, и Вачагаев хьа а ваьлла дуьйна, средства массовой информации. Обнародовать дайча, декрет дар бара массара, ас шайга аьлчи, гӀарта чу ваьлла хӀетахь дуьйна, Яндарбиев. Значит, чу ваьлла, церан шура йолуш яра церан. Он и ваха веш вара. Дика ду ша, цо шайга хьаийтира указ, и указ, и шура чу вахана, со член шуры вацара, и чохь хилла болчарна, хаьа ду член шуры болчарна. Цо и указ цигахь огласить дина бахара, якобы. Дина бахара, ну, якобы его не поддержали, аьлла, иштта бахара. Цо дина ца дина хаьа цунна, ну, и пхи указ, вай муфтийс ма боху, тӀаккха иза барт ма хилара дона, и пхи указ дӀаделла, руководитель государственного правового управления Совета, цуьнга дӀаделла. Шариатский судаш дона, вовшахтоьхна, Султан-Хьаьжа, хьо цигахь вар-вац дага ца догӀу суна, ну, вай хьо волу, до, и кӀант вара дона, уьш барчохь дона. Цхьа совещание еш вара тӀаккха министр Аслан. Асланас бахара, шу Ӏеламнах ду, шу шариатский суд, шу бехке бу, вай тахана дона, еш йолу судаш дона, ледар ю, вай сара хадийча, доцу телефон хили, электропровод хадийчи, и электропровод хадийча, вай электропровод вай мах ца хадош суд ю, цунна дона, хир йолу последствия дона, тяжкие последствия, и сара хадийна, ток дӀаяла, операционный стол тӀехь цхьаъ веллехь, пример, иштта цхьа, и учитывать ца деш, йо аш бохуша, тӀаккха и доцург кхин дуккха дара дона, шу бехк бу, хӀокху чохь хӀоьттина долу хьал дона, Ӏеламнех бехк бу бохуш, цо и аьлча дона, Ахьмад-Хьаьжа дона, цуьнан дуьхьал дона, вистхуьлуш, цо элира, Аслан, дагадогӀу элира дона, вай Сири махка дахаре, Шем махка дахаре, Мисри пачхьалкх дахаре, Судане дахаре, и цхьа вайга аьлларг. Варийлаш шариӀат дона, и цӀий дина чахчина эчиг санна дона, хала ду шуна. Варийлаш дона, вай Суданехь элира шаьш 40 шара бара, 60 шара, 40 шара бара, меса малар дӀадаккхаш юкъара дарий, и малар дона дӀадоккхуш шаьш и цул и гӀулч яьккхина шуна. ТӀаккха вукхахь дона, и юха бехар вайга дона, шариӀатца дона, хьовш хилалаш не бохуш, вайга и бехар дона, тем не менее дона, вай хӀокхахь дона, массара Ӏеламнахьа бохуш лаьцна, шарӀ суд я аьлла, я шариӀат кхайкхийна вай пачхьалкх кхайкхийра элира. Урус-Мартановский район, тахана со муфти ву бахара цо дона. Урус-Мартановский район ша диканехь хила веза, вукхахь хила веза. Суна некъ бихкина бу, вай министр внутренних дел волуш волчу, и валарг дона, де хенахь, шозза цигахь хуьлу Урус-Мартанехь. И цхьа дона, ваххабистий, и преступникаш, хьуна дуьхьал болуш нахаца дона, зулам, цаьрца тӀаккха министр внутренних дел мила вара, вета, дика. Вацар. Халима вацар, важа вара Айдамир, Айдамир, Айдамир Абалаев. Абалаев. И Абалаев дийна вахана ю дона. Иза де дешхьана шозза вуьту министр внутренних дел. Со муфти волу, со цига суна некъ бихкина бу. ТӀаккха бара. Иштта дона, иштта бехк хьенан бу тӀаккха, эн вукху, эн Аслан, эн бехк хьенан бу аьлла. Мо иштта хьал гулдара. И чохь болчарна доху дона. Иштта бехк тӀехьажан дер бу бехк хьан аьлла. Иштта элира цо, дуьненала а долуш, хазна сан ала дезаш, ала а олуш шен, хӀун ала деза хаьаш дона, вай муфти, вай первый президент ван вара дона, Дала цунна гӀозот къобал дойла, вай бакъдолуш дона, действительно, тахана хӀокху чохь, ахь цхьаьна Рамзан дона, хӀокху чохь ала шайн дерг дона, ала а олуш, вай барт кхин чӀагӀбеш, вай халкъан барт чӀагӀбеш, ахь яккхуш йолу гӀулч чуьра дона, Дала тӀаьхьа берте йолу, Дела реза хуьлда тахана дона. Вай Сайд Мухьаммад, СМС-кийча, йо, тӀаккха ала аьлча, сиха, хьо халкъо дона, халкъо хаттар, халкъо муха хаттар ду хьовса вай дона. ТӀаккха диса лу вай дона. Вай сиха ма дац вай дона. Пхьуьйла ма дӀа узу йиш лу вай дона. Вай Делан некъ буьйцуш дона, Делан некъ дона. Нийса некъ дона. Гайта хеташ халкъ къахьоьгуш ву, яцун де вайн гӀеххьашал дона. Дала дона, бакъо лур ю дона. Программа дӀайолучохь оха хаийтина дара, кхузий СМС сообщениш яийта вай телехьовсархой таро хилар. ХӀинца хӀорш инзаре дукха хьакхаьчна СМС-ш ю, цхьаерш хӀокху чохь болчу, цхьаболчу нахана ца товш ерш хир ю, делахь а цхьа еша мегаш. ЧӀогӀа ца товш ма еша дона. Еша, йовзийта мегаш. Йовза, йовзийта, чун дийр ду вай. Коьртачу декъана кхузахь дуккха СМС-ш, хьалхара могӀарехь йогӀуш ерш, байъалега яхха йогӀуш ю. Хьан яра оьрсийн маттахь дӀайоьшур ю аса хӀара, гуш ца деш. Значит, вопрос бывшему муфтию Ичкерии. Почему, как только вы узнали, что это не джихад, вы уехали из республики, а не встали рядом с Ахмад-Хаджи Кадыровым и не помогли ему в борьбе с терроризмом? Хьоьга даийтина хаттар ду. Мухьаммад ву ша баккхо Умалатов хаттар даийтинчо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дела реза хуьлда цунна. Дика хаттар ду иза. Да. Хаза дан хууш хаттар. Микрофон жимма юххе лаца, дика ца хеза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала мел кхоьллина долуш долу адам гӀалат долуш ду аьлла. Оцу гӀалат долуш долчу адамеха уггар гӀолехь дерг муьлхарг ду аьлча, шен гӀалатана къера верг а, дохковолуш верг ву аьлла. Сан дахарехь бакъдерг аьлча, Делан къинхетамаца, алхьамдулиллахӀ, цхьа Делан къинхетамца Дала даккхийрий гӀалаташ ца дийлийтина соьга, делахь суна дагахь балам болуш, тӀаккха суна сайн доккха хеташ долуш долу гӀалат хӀун ду аьлча, цо ма-баххара цу заман чохь со юххера дӀаваьлла хилча, тахана а дагахь балам болуш цхьа хӀинца кхузахь а доцуш сайн юххерчу нахе дийцина ас, Ахьмад-Хьаьжица, тӀаккха кхин юххе дӀа а хӀоьттина, со ца хилча, Делан къинхетамца Дала цунна накъостий беллера шорта. Делахь сайн дагара цунна царна дийца сан аьтту хилла ца хиларна, цунах со а дагахь балам хилла ву со бакъдолуш. Цундела сайн гӀалатех цхьа гӀалат хета суна и тахана, цу заман чохь иштта и ца нисдалар. Делахь оцу массо а хӀуманна Делан рицкъа а ду, йоза а ду. ТӀаккха иштта доцца аьлча, цунах и жоп ду-кх сан. Баркалла, кхин цхьаъ довзийта вай? Уггар халчу хенахь Ахьмад-Хьаьжин юххе хӀотта доьналла ца хилла, тахана деш долу, цхьаболчара деш долу къамелаш а лицемерный хета суна, цхьа Хамбиеви, Алсултанови президент воцчара аьлла хаттар ду кхузахь, луучун комментарий йойтур ю вай цуьнга. Махьмад, иштта ду. Махьмад, хьала, е комментарий. Ца вуьйш, ца вуьйш, хаттар ду, не, хаттар ду, йиша. Дика ду. Кхин цхьа хаттар ду, даийтта, ша хьалхо Закаев Рамзан Ахматович, хӀара хьоьга ду, Закаев Рамзани охранехь, Ахмади охранехь хиллера ша, ша цӀа ван мегар дарий бохуш. Бухчех Закаев цӀа валли цӀа вича атта дохкана, и цӀа веанчул тӀаьхьа дохна, цо хьан цӀа ватар вац, цӀа валахь чех дохна, дика. Закаев сан цхьаьний. Хьо дохна, о, бакъдиш, хьуьнан чохь болу нах. Тахана дӀакхайкхийна, тахана хьуьнан чохь кара герз долу нах дохна, цӀа бохкуьйтур бац аьлла дохна. А Европе дӀа а бахана шайн дохна, кхерабелла бойда бахана, кхин тӀемалой болуш бахана бац, ас байъа элира, байъа элира дохна, хьо дохна, зиммаллехь дохна, хьайн муфти даржа делча, цуьнах дохна, хьан кураллин дохна, тӀе а лаьцна дохна, масхьа ду улле хьо нисвелча, воккхавина ца волуш, хьо паччахьан улле нисвелла хьо, аьлла дохна, ахь веттахь гӀазот кхайкхийна, йо, цул тӀаьхьа дохна, хьо дохна, кӀурбелла дохна, Австри, хьо цӀа ваца ваьхча дохна, хьайна хьакхийна дац, кхин хьан хилла ма дац аьлла дохна, хила. Уьш дохна, бой дӀабахана нах бу, уьш цӀа а бахана, цӀа а баьхкина, дӀаича хьан бойла бу дохна. А Закаев да а дохна, Закаев сан беш дохна. ЦӀа бахка беш бу, значит, уьш дохна. Цига дӀа а бахана, правительство изгнания аьлла дохна. ДӀаван вай Закаев дохна. Цо деш доккха питана ду. Доккха зулам ду цо деш дерг. Цо доккха вай нохчийн къоман эшам бу цо беш берг. Шен доьналла ца хиларций, шен яхь ца хиларций, шен майралла ца хиларций, шен хӀу къоман бала ца хиларца. Цо деш доккха зулам ду. Ас Закаевца дохна, томара а мел, сел томара а мел, телефон чу дохна. Тахана, хӀара ша нийса воций хаьа цунна, цкъа ша пачхьалкх кхуллур йоций хаьа цунна, цӀелли цкъа ша цхьа Умаровс цу тӀаьхьа болчара дохна, ша боху поддержать доций хаьа цунна дохна. Тахана, и санна болу нах дохна, ши цӀа баьхкина паргӀат дохна, ши дӀа йиш хьан дохна, цо хи Закаев тӀемало хилла вац, аса тӀом бина дохна, меттиг хин, цунна хи дохна, я артист хилла тера дохна, цунна хаза даккхий къамелаш дара, хаза говза къамелаш дара, цо дохна преподнесли, ша тӀемало ву санна дохна. И Радуев санна дохна, тӀелаьцна долу хӀуманаш дохна, балех долу дохна, вай дӀаван веза хир дохна. ХӀунда Радуев цхьа тӀом бина а воцуш, ша дерриге хилла йолу теракт чийна лаьцна луш, шайна вале. А Закаевс дохна, тӀемало хила гӀерташ дохна, къахьоьгуш багахь дохна, бина болу тӀом бахьана долуш, вай дӀаван, Ӏан везаш нисделла со. Цундела дохна, цӀа ваха дохна, доккха ма дина ван Закаев вац дохна, цӀа ваха дохна, цӀа Ӏайрукъ дас хир ас. Цу хаттар делчун, цунах тоам хир бу аьлла хета суна. Кхин Куруев Валиде доуьйтуш хаттар ду, Дагестане боьлхучу хенахь и гӀазот ду аьлла, кхайкхийнера ахь, и къобалдинера аьлла хоьтту. Тилхьа. Бу, вон кура, Куруев. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Суьйли чу багӀале бутт сов хьалха, ши бутт сов хьалха, иштта хир бу аьлла хаза а хезна, со волчу Катаями хьавеана Бауди бохуш вара. Цу хенахь, со цӀа веанчу хенахь, бакъдерг аьлча, со цӀа валлий, цхьацца нах идош, кхин цу ман тӀехь, цхьацца, цхьа юьхкина хьаэцна, ахча эцна шорта бахам хилла бара. Баклуев Бауди? Баклуев Бауди. Катаями цӀенош эцна хьавеанийра и цига. Хьавеача, со иштта Катаями Ӏаш вуйла ха а хиъна, со Египте цӀа веана вара. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гечдойла цунга, веанчу хенахь, цо, со цигахь а волуш цӀахь, кху цӀахь, со балха вахийта шарӀ суде кечво, указ арадаккхийтина хиллера. Со а вара, кхин а вара цу юкъа хилла. Суна, бакъдерг аьлча, указ дуй дац хаа ца хаьара цу хенахь, цӀа веанчу хенахь. Цо иштта, цо ван веана, иштта Шамил Суьйли-махка ван гӀерташ ву. Цуьнан царний къамел деш иштта. Ткъа соьга хаьттира цо, хӀун ду иза аьлла. Суьйли чу ваха беза, ца беза аьлла. Хаьттира цо, чохь кхин а накъостий бу, чохь шорта нах бу цу чохь къамел дечу хенахь. Аса элира, делахь, Бауди, суьйли чу баха, со суьйли чохь дешна а ву со боху, суьйли чохь Ӏилма Ӏамийна а ву со. Суьйли чу тӀом бан баха цхьа а тайпа Далла магор долуш, Дала магийна агӀо хила йолуш агӀо яц суьйли чу бахар. ХӀунда аьлча суьйли чу хьо ваха бусалба дине хьо дин даккха воьдуш хьолча бусалба нах бу цу берриге Ӏаш берш. Цигахь Ӏилма Ӏамош вайн чу деана Ӏилма а ду. Юха иштта и къамел тхан хиллачул тӀаьхьа муха хӀун ду цига аьлла аьлча, аса элира, суьйли нагахь санна гӀовтта а гӀовттина, шайна тӀебеана болу бала дӀа а айба, керстан бала дӀа а айба, тӀом гӀаттина, дешна нах ара а бевлла, кхайкха а дина, цара тӀом бола а бина, церан ницкъ тоьаш ца хилча, 92-3 километр ламаз дастаде барамехь чоьхьа болуш болу бусалба нахана тӀехь ду, цара гӀо доьхучу заман чохь, цара накъосталла оьшучу заман чохь царна юххе хӀитта тӀехь ду. Оцу чохь бусалба наха суьйлуш гӀовтта а гӀоьттина тӀом болийна белахь. Цара тӀом гӀаттош бацахь, я цара тӀом оьшуш ву бохуш дацахь, цу чу баха бакъо яц, цу чохь хила йиш йолуш дац элира. ТӀаккха цо элира, иштта и къамел деш вай ши Шамил волчу ватахьара. Делахь со вогӀур ву, хӀунда ца вогӀу шу? Со цига а вахана, кхечхьана цига гӀо аьлча, накъосталла оьшу аьлча, ваха а вахана, вогӀур ву со мел, вахана со цуьнца цхьаьна. Вахча, цу хенахь Шамил Сиржа-Эвлахь лагерь яра Шамилан. Сан дешичо бу Сиржа-Эвлахь Ӏаш, оцу Умалшех зерат юхахь. Цара чу а дахана, тхайн ламаз хӀума а дина, хила дехьа а дуьйла, чу дахана тхо лагере. Чу дахча, четар а тоьхна Ӏаш Шамил ву, Шамилга иштта Баудис долий къамел, хьо суьйли чу воьдуш ву боху аьлла. Ву ша суьйли чу воьдуш ву иштта аьлла. Иштта варид ву вайн накъост ву, иштта хьавеана, соьца цхьаьна иштта къамел дина, ша кхуьнга ала аьллера, иштта цо кхо-м шарӀанца бакъо яц моццу чу баха аьлла. А Шамил велавели. Вела а велча, молланаш шен а бу эли Шамилца. Делахь со молланаш къийсавала веана вац, ас иштта Баудис сайга аьлла дела, цо дина хаттарна дуьхьа жоп луш ала аьлла, хӀинца баха боху, нагахь санна суьйли гӀовтта а гӀоьттина шаьш цара кхайкха а дина. Цара джихад дан а деза вай, керстан дуьхьал довла а деза вай, гӀовтта а гӀоьттина, цара тӀом бола а бина. Уьш нагахь санна эша а эшна, эша герга бахана заман царна гӀо оьшуш меттиг хилахь, тӀаккха бен вай баха безаш бац цу чу нагахь вайн сагара, вайгара накъостал хуьлуш делахь. Вуьшта вай чу баха бакъо йолуш бац, эли ас. Шамилца эли тӀаккха кхин къийса ца вели, хӀума ца эли цо, цо эли ша тӀом бан воьдуш вац, ша иштта цхьа операци ю ши цига бухахь кечйина эли. Делахь хьайн лаахь ахьа, хьайн царний кхин а нах бахийта эли Баудига цо. 15 вайта, хьайна цкъа а вайта аьлла. Баудис эли цуьнга. Шен царний хилла болу накъостий, хьалхара тӀамехь хилла болу накъостий, суна бовза а бевзаш ца хилла накъостий бу, шаьш а бевлла, цхьана куьйга кӀел а баьхкина, богӀур бац эли цо. Делахь ца бахахь, хьо нуьцкъала вола ца боху ша эли цо. Тхо иштта цӀа веана цигара. Тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа кхано тӀехь бутт бели, хан ели, новостеш чохь эли. Новостеш чохь суьйли чу бахана, иштта гайта гойтуш, бахана аьлла хьагойтуш бу новостеш чохь. Иштта хии, тӀаккха соь эли, иштта, чу баханчул тӀаьхьа вовшахкхийти. Шайга вовшахкхийти, соь эли цига вола аьлла. Цига веанчу меттигехь, Шамсуди ву цу чохь, Ваха Арсанов ву цу чохь. ТӀаккха Пригороднера Идрис бохуш, Идрис яра цуьнца, Идрис ву цу чохь. ХӀаъ, Лабазанов. Иштта чохь а болуш, Ваха вац цу чохь, Ваха Гуьржехь операци вигина ву. Ваха цу хенахь бухана операци, цӀахь вац Ваха цу хенахь. Иштта чу бахана Шамилара, йоккха операци ю боху еш. Муха бахана иштта, хьал иштта, ша чу воьдуш вац ма аьллера цо, эли Баудис. Ша цхьа жима операци ю, цхьа хӀуманна воьдуш ву ша ма аьллера, тӀамна чу вахана вур вац ма аьллера цо, эли. ХӀа, чу бахана хӀинца хӀун до вай, эли. Цу чу баха бакъо ца хилла дийци цу чохь. ГӀур бац аьлла, сацам би цу чохь. Баудис эли массара а гӀур бац аьлла, массара а барт бина, чу гӀур бац аьлла, сацам би. Цул тӀаьхьа кхано тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, Баудис вовшах а тоьхна, шеца хилла болу накъосташка эли. Ша цу чу воьдуш ву, ша цхьаьнгге вола а ца боху, эли. Ша цу чу ваха валла. ТӀаккха хӀунда ваха валла? Хьо воьдуш хилча, тхо ца дахча Ӏий дац, хьо хӀунда воьду аьлла, юкъа къамел дели, къамел даьлча, цу чохь Баудис эли, шена кху цӀахь нефть тӀехула къийсамаш беш, вовшах герз тоьхна тӀом бина вала, лечул а дӀа а вахана, иштта керстаналла латалеш валар волахь хетачийн кху чохь юкъахь нефть къуьйсий, машинаш дӀайолу охрана вовшах тӀом беший, и ца хилийта ша воьду, эли цо. Цо тӀаккха илла-билла бакъо яц аьлча, ша чу ма гӀур вац ша, Макажа хьала а вахана, Макажахь на границе Ӏийр ву ша, эли. Иштта хьалавоьдучу вовшах кхетта шен накъост иза хьалаваханчул тӀаьхьа и юха чу ваха. Юха чу вахча, юха а соьга, эли Идрис цара, иштта хьо вахахьара шайца, хьо иштта вига лаам ца лаьара шайна, цига боьдучу тӀом бу боху, хьо шайца ван веза, иштта цига хьайн цӀа боьхур бара вай, уьш хӀун а дина, чу вахана боху аьлла. Дила делахь, вогӀур ву со-м аьлла, цигахь со вовзаш верг ву, делахь ма гӀохь цига, хьо хӀунда воьду цига? Делахь илла-билла кхетар вац те, тӀаьхьа а вахана, хьан дуьйла аьлча, хьан богӀур бац те, хьо ду-кх вай цига накъо, тӀе чу бахана накъостий бу, цаьрга кхетам лур бу вай, чу гӀур бац аьлла, бац хӀун боху хӀинца цара аьлла. Иштта оцу буьйсанна халлахь чу а бахана, тӀаьхьа а бахана вовшахкхийти. Бина барт бара, чу гӀур бац аьллера, хӀунда веана хьо чу? Тахана зулам ду, цхьа бакъдерг ду цига юкъа хилла. Иза чу бахана а болуш, вахас Гуьржийхара телефон тоьхна боху. Суна царна ца хезна иза. Дийцира цара цу чохь. Вахас телефон тоьхна, Шамилица къамел дина аьлла. ХӀун аьлла къамел дина? Хьо цу чу вахана, хьо цу чу вахана, Шамил, хьо чу вахана, вахана хьо чу. Хьо юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьуна, ахь юьхьӀаьржо вай нахана тӀе а яздийр ю хьуна аьлла бохура вахас цуьнан телефон чу. Суна хезна цара бохура цу чохь иштта къамел дина бохура. Нагахь санна я чу ваханчохь кхин а ца волуш, вала а велла, дӀавала веза хьо, аьлла бохура вахас цуьнга. Я чу ца вогӀу, я чу ца вогӀуш, вала веза хьо. Я толам баккха беза нагахь санна хьо, толам баккха вахана велахь, цхьа агӀо ян вахана велахь, аьлла, вахас аьлла бохура цуьнга. Иштта чу баханчохь, оцу меттиг буьйсанна вовшахкхетчахь, цӀа бахка беза, аша беш берг, цхьанне агӀор бакъо йолуш агӀо яц, кху чохь берш бусулба нах бу, кху чохь бусулба дин хьадеана, вайна гӀо хилла агӀо ю, суьйле махкахь болу дешна нах, бусулба дин даржочу нах, вайна гӀо дина а ду, кху чу бахка бакъо яц, бусулба дин ду кху чохь лаьтташ, аьлла къамел дича, ша хьалха аьлларг ша аьлла даьлла, ша Ӏа ца вогӀу, шайн луъург цӀа ваха ша пурба делира къайле бахара иза. Цхьа а цигара, цхьа шиъ-кхоъ лазийнарг воцург цигара хьа а ца веара, тхо оцу буьйсанна цигара хьа а даьхкира. ХӀун аьлча а хьабогӀур болуш вацара цу меттигара, хӀунда аьлча ша цӀахь иштта дечул а ша иштта хир ду аьлла, цо аьлла агӀо яра, цуьнан нуьцкъала цига цӀа вала вуьйш волуш вацара цхьанне де. Делан дуьхьа тӀом эца вахана вац цига, вац? Делан дуьхьа, цо ша баха а бохура, ша гӀазот дан вахана вац, ша цӀахь тӀом бина. Вошах лечул а, цхьана ша цхьа агӀо йина, цхьа керстанца лецар ву-кх ша аьлла. Цигахь бойур болу бусалба нах, цигахь дойур долу бераш, цигахь бойур болу зударий, цигахь болу бусалба нах, хӀаллакбийр болу нах, цхьа а бала а боцуш, ша жоьлгал а лелийна, нах лечкъий Бакуев Бауди, уггар чӀогӀа дукха нах лечкъийна, ма Асанов Ваха, Бакуев Бауди, шаьш гӀовший догӀу нах лечкъийна, кху чохь даьккхина долу питанах догӀу, валан кхеравелла, кхин бусалба нахана питана дакъа ван хӀуллакх хуьлий? Юханехьа догӀу питана дакъа, бусалба нахана питана дакъа ван хӀуллакх, вахана хилча догӀу. И ду, и дара-кх цига хилларг, и дара-кх цига хилларг. Цуьнан догӀу дӀа а вахана, цӀа а вахана ву, хьан ву цига? Со и тхо пхи-ялх стаг вара вахана, буьйсанна вахана. ДӀа а дахана, пхи-ялх стаг, и пхи-ялх стаг цигара юха а веара. Кхин дуй хатта? Валис дина долу къамел дагадеъчи, суна юха а карла даккха лара, Рамзан Ахматович. ХӀинца дукха хан йоцуш, хӀо деношкахь махка тӀехь цкъа Тхотаничохь шолгӀа тезеташкахь нисвеллера со, оцу махка тӀехь тезетахь ша дина долу къамел Адам-Хьаьжас хӀинца хӀокху метте чохь довзийтира, нагахь санна вайн йиш елахь, Хашханов Вахас Хотаничохь деш долу къамел ладоьгӀчи, и санна болу хьехамаш вайн ярташкахь хилахь, вай хӀинца дуьйцуш долу къамелаш а уьш шайн бух тӀехь дӀахедар ду аьлла хетара суна, и цуьнан карла даккхийта вай? Со и карла даккхийта ду, цара хьехамаш тахана со хӀокху дешаш, со хьехам беш дохьа. Дукха вай наха хаза хир. Маьждигехь дуьйцур ду. Да, маьждигехь дуьйцур ду хир дац. Вай тахана хӀокху чохь дохьа хан хьехамаш ду, хан дера баккхий нах бохучохь хир дац дохьа. Вай дохьа хӀокху чохь дохьа, ицу хенахь хилла долуш долу хьал. Ицу хенахь и пачхьалкх ца хилла хилар, и пачхьалкх дохьа йоций хууш, и пачхьалкх дохьа, цигахь и барам дӀакхехьа нах боций хууш, бусалба дин дойуш, дезаш нах боций хууш, Ахьмад-Хьаьжас аша лелош дерг харц ду аьлла хилар, аша тахана харцонца хӀокху чу тӀом бахьуьйтуш бу, тӀом балош бу аьлла хезна хилар нах, тахана ицу хенахь министраш хилла нахий, ицу хенахь депутаташ хилла нахий, ицу хенахь Ӏилма долуш Ӏелам нахий, кху чохь болчу наха иза дохьа. ТӀечӀагӀдо хӀо, масала дохьа. Цхьалли цхьа кхин цо дохьа, цо бусалба нахана, нохчийн къоман дика болх белех, цхьа а ма гинай вайн цхьаьнца. ТӀаккха тахана вайна хьагуш дерг тахана чохь болийна болу тӀом, вай тахана чохь болабелла болу тӀом харцонца. Тахана хьайла Бакулоев Бауди, иза уггар чӀогӀа нах лечкъош стаг вара хенахь. Суна вовза и. Иза а вовза, суна Умаров Докку вовза, суна Лабазанов Идрис вовзара суна. Со сих-сиха лачкъа нах хьабеха вора цара. Со зим вара, вара дохьа. Делахь муфти кӀант ву, со тӀеэцара цара дохьа. Соьца дохьа, къамел дора цара дохьа. И Бакулоев Бауди ваша, цхьа метта дохьа, цхьа памятник дружбы народов, цхьа кафе, цхьа вахийта ю, цхьа висина олуш. Цигахь бара Ӏарбийн ас дохьа, со дохьа, со хьавалле дохьа, со веза бохуш хабар дуьйцу Ӏаш Бараев, кхин дуккха а дохьа, уьш хойжан Ӏаш бош, со веза боху Ӏаш, исхен соьца хилларг дохьа, Гуьмсе Дружбе цхьа вено ву. Дала гӀазот къобал дийна уьш ву, тхан дайшка кӀант велла, Дала гӀазот къобал цунна. Иза а волуш, тхо тӀедагӀа, иштта тхо дукха бара цигахь дохьа, бакъдолуш дохьа, тӀе гӀур долуш аса дохьа, буй хиъехь дохьа. Дуккха лаьтташ дукха нах болуш, уьш хойжан Ӏаш, уьш болуш, тӀе а вахана, иццахь къамел динера ас дохьа. Уьш гича хьан шайтӀанаш долуш дохьа, ваха биш йолуш, боьха хӀумаш ю бохуш. Ас со хьавалле, со веза боху Ӏаш волу Бараев, уьш хьалха дӀабахана, со тӀевеанчул тӀаьхьа. И Баудис, Умаров Доккас, Умаров Докка дийна ву ша дохьа. Цо дохьа, хьакхайкхина Дела ма вуьзна кӀант вара Рамзан, оццул зиме а волуш, и лаьтташ болу ша бен дӀабахана болу нах, хьо вен веза, хьо дохьа дӀаваха веза, хьо хьавеанчун, хьо лачкъина хьаваланчун дохьа, ахсур ду, хьо веанчун ахсур ду бохуш бара. Шаьш ицхи Ӏачу метта Рамзан ву хьуна, хӀинца вен хӀунда ца вуьй ахь цуьнга аьлча дона, дӀадовла питана хир ду, дӀабахара уьш, тхо кхо стаг бен вац уьш дона, цхьа ши-кхо бӀе стаг вара церан дона. Ицхи дуьйна дӀа и Баклоев база суна тӀекхаччийна, со мичча хилча цхьа йоккха джип яра цуьнан, Гранд Чероки гечйина дона. Иштта дона, цо суна куьг лой дона, соь салам луш вара и дона, и база дона. Цо цуьнан тӀам чӀогӀа хьовсийша дона. ХӀокхахь нефть лечкъийна, нах лечкъийна, боху гӀурт юкъахь вен ца вейта, цига вала вахана и. Идея гой шуна, идея дона. Цхьа идея хаза иза бусалба дин. Бусалба дин дуьйцуш болу нах муьлш бу? Бусалба дин ойуш болу нах муьлш бу? Меттахь дона Тобик алара, оха начальник охраны вара, и Яндарбиев Зелан вешин кӀант ву, и меттахь хиъ Ӏаш ву кхерехь. ХӀокхунна дагадогӀу уллохь кеччахь дона, тхан да эцна тхойшиъ дона, хьалавеанчийн тхан дас Зелимхе дина долу къамел. Зелимха шарӀ пачхьалкх кхайкхо гӀор вара. Зелимха ахь деш дерг ду, циге дона, Баклу, мила вара, Бауди дона, Закан, Кизилюртара Бауди, дона, кхин цхьана Ӏаьрбой, уьш болуш, уьш вовшахкхетта беш бара, атагӀа вовшахкхетта беш бара уьш дона. Уьш шарӀ пачхьалкх кхайкхо бохуш бара дона. Тхан дас Зелимха ахь деш дерг доккха питана ду. Ма де и хӀума дона, тӀом дӀабуьйцу тӀом бу шуна дохийдехь. Мегар дац ахь деш дерг дона, хьо нах хӀаллакбайта вала кхий, хьан галдаккха воллу хьо, хьан дисалуш дара Ӏад Ӏара хьо Зелимха аьлла, цуьнца дов даьлла, тхойшиъ охьавира, шолгӀа, кхо, цхьа ира даьллачийнахьа, атагӀахьа, важа мила вара, доккха, иза юкъа волуш дона, Ӏаш цхьана юкъа кертахьа, иза кертахьа, иза Баклоев Баудис шарӀ пачхьалкх кхайкхо еза элира. Тхан дас дона, ахь кхайкхий, Дагестана кхайкхий шарӀ пачхьалкх дона. Шайн Делера хаам хилча кхайкхо йиш элира кхин дона. Тхан дас тхуна ца хилла Делера хаам дона. Ма кхайкхий Зелимхе дона, питана ма де хӀокху чохь. Ма леладе шарӀ тӀекхаьчча, и шарӀ дӀалела нах бац вай дона. Сих ма ло бохуш, дӀабоьдуш тӀом болуш дона. ДӀабоьдуш тӀом болуш къуьйсуш ма дарий дона, кхин дона. Иццу хенахь болуш болчу наха шарӀ ма кхайкхаде бохуш. Яндарбиевс дона, хӀокхунна деваша дона. Угги доккхале питана хӀун дара хьуна аьлча, Масхадовна дона, царна дина хӀун питана дара хьуна аьлча, инаугураци йолчу тахана цхьаьнца йош йо, цхьа хе йош, цхьа йош йоцуш, юьззан бусалба шарӀ пачхьалкх дӀакхайкха ду аьлла. Цу дӀакхайкха вукху тӀе ийцира дона кхийда. Дуьххьара дона, шарӀ дона, пачхьалкх тӀе кхайкха дона, бусалба дин барамаш галбохуш, бусалба пачхьалкх кхоллар цкъа хир доцуш хилар дона, дуьххьара шаг яца йиниг дона. Масхадов президент хуьлуш, Яндарби дӀа а волуш меттахь дона, после выборов дона. Иштта хьадогӀуш долу и зулам ма дара, питана ду хой хьадеаниг дона. Цигахь и Ичкери пачхьалкх езаш, сайн са хьадолуш лу сан. Валлахи, биллахи, таллахи дона, боху дона, Ичкери байракх а тоьхна дона, тӀом чекхбаьлла, машен хахка лаьаш, сайн са хьадолуш хила ма ву со дона. Уггар са хазар хӀун дара дона, чохь Таймасханов бу меца дона. ХӀо чохь тхан юрта Таймасханов кӀел ол чекхвалаш, сан хӀуьтту верахь дона. Кхин цхьа а вара кхин. Иштта делла ву со кхин дона. Оццул чӀогӀа дона, и хӀуьтту зара со кхин дона. И Масхадов, оха шаьа шайн кхаьрда дац дона, хӀорш дона, бӀачуьрса дона, къамел дира Масхадовс. Гондахь десятка ваьссина Масхадов дона, чу вертолёташ даьккхинчийнахь, ас вига а вигаш, со хӀокху бен ван вац, и самолёт чу хьан дора ша, ас кӀел а ваккха, дӀалийна Масхадов хира. Со хӀокхул волчу дуьйна дона, начальник генштаба дона, Ичкери пачхьалкх доверять чу лу со хира. ХӀокхул бен вац со дона. Со дона Масхадов ког дона, хӀокху охрана болчу ког гала вац хира. ХӀокху свет Волги чу хьан свет цхьаъ Масхадов. ХӀорш дона, Ниваш хьаька дӀабахара, со дона, руль кӀел дала а веза, тоху зимарца доху хира. Машенахь Масхадов вара, тхайн подвал чу веана. Цуьнан тӀо тоьхна берамаш баьхьна хир дона, тхайн да цӀа валлалц дона. ТӀаккха цхьа а ваза со бен дона. Киги бераш дӀа а гӀиттина, цхьа а вогӀу хьовсуш дона, лечкъа кӀел а воккхур ву и боху хир. Ас сайца дӀагӀиттина, меза со ялачу ду, со сан ялачу ду бераш дӀа а гӀиттина дона, Масхадов ларвина ас хир дона. И цхьана леллац хир дона. И хӀу ду, ас бо ду, и пачхьалкх езаш. Бусалба пачхьалкх хьожа хила лаьцна Нохчийчохь. ХӀунда яц хьуна аьлчи, хӀо чохь болчу нехан шен кхаьрда дац. Масхадов волчу и чохь хуьлуш долу къамелаш, церан цӀахь, балха тӀехь, Масхадов сакъера воцуш хуьлуш долу малар, тӀебахийтар, сакъерар. Масхадов ламаз деш, и ламаз хӀун ю хууш волавелла жона, Хамбиев Мухьаммад даьра хисийта дӀадина со, юккъера хи виса дӀайина дона хир дона, историкашна аса язда дӀалур ду хир. Мухьаммад дона, Дала дона, сих ма лахьара хьо. Со хӀинца ламаз да волавеллера, со хӀинца дона ламаз Ӏама волавеллера. Дуй ма хьачуьра, ахьа лаьтта дона, хьадаккха хаза дуца хир, хьо лаца веанча хир дона. Иччохь дона, со ламаз да волавелла, бусалба пачхьалкх кхоьллина, бусалба пачхьалкх хуьлуш, хьабаьхкина шарӀ государство кхоьллина, кхин ша ерриг шарӀ дона, Кавказ дона, шарӀ яло беза болчу наха, 2002 ду, третий год ламаз да волавелла. Со иза ламаз деш, ламаз дора со политикан дона. Дона, политический рузбана вахар ву, дона, ламаз да вахар ву, хила. ХӀунда аьлчи, цуьнан всю жизнь хьакхаьчна Ӏийна волу стаг, всю жизнь хьакхаьчна Ӏийна волу стаг дона, цуьнан дона бусалба дин довзийла дац хила, аса бехк ца билла хила. ТӀаккха и вовшаш волуш вайна, и вовшаш волуш, тхан дас дона, Дела дона, Басаев дона, ас выбораш яра дона, выбораш белхаш бара уьш дона. Басаев дона, эскар долуш, Будённовский вахана, чӀогӀа дона, тӀом бина кӀант ма ву дона, тхан дега дона. Ахьа Масхадов поддержать хӀунда ву ас аьлча, Дела дӀа ву, тӀом ца хилийтархьама, ца хуьлуш Ӏийр бац те дона. Басаев боьха хӀума цхьа а дина доцуш, хӀу Масхадов гӀеххьачу мотт бийца, цхьа а вара, мотт каро бац те хьуна аьлла, йоккха ша хьуна, валлахӀи, цхьа цхьа шиъ хӀоьттича дохьуна, хьуна паччахь хир ю аьлла, цхьа ша хьуна. Кхин агӀо ца хилар йоккха дохьуна. ХӀора ша ма бара бойуш хилла дохьуна, хьалха шинна дуьхьал тӀом ма беш бара, хӀокхарна дуьхьал тӀом ма беш бара дохьуна. ХӀора ма бара бойуш хилла дохьуна. Тахана вай хьадохьуш долу сурт дохьуна, ицу хенахь дуьйна дан хьадеана долу питана цхьа хӀума ду моьттуш тахана, 18 шо кхаьчча, 26 шо кхаьчча кӀентий дохьуна, ара а бу ламале. Со Ахьмад-Хьаьжа бусалба дин коьртахь волу ара а ваьлла, хӀара гӀазот дац аьлча, ицу хенахь Байъелс, Султанс, Ахьмадс, Сайд Абдулс, мила ву дохьуна, вукхо, хӀара деш нах дохьуна, Ахьмад-Хьаьжин дуьхьал болчу метте дӀа а бахана, хӀокхара куьг а ца боьдуш. ХӀокхара массара а дохьуна, хӀокхара хӀун боху? Ваххабисташна кара даха ца доккхуш дара тхо баххийла. Ваххабисташна карахь ма дара шадерриге дохьуна. ХӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжа шарӀ суде хӀунда хӀиттийра Рамзанара? Делахь хӀиттийра дохьуна, Масхадов тӀаьхьа дӀа а ца ваьлла, дуьхьал а ваьлла дохьуна, иццигара кара хьадаьккха дохьуна. Хьадаьккхича хӀун нисдара? Цхьаьлла цхьа хӀума карахь дитарий ца дитара? Хьан ма даьккхина дохьуна, ву а дӀахӀоттийра дохьуна. Ахча дохьуна ца лора, ахча хӀунда ца лора дохьуна? Хьадоккхуш долу спецслужбаш луш долу ахча хӀунда луш дара? ХӀокху чохь питана луш дара хетахь. ХӀокху метте бабан Хьаьжи мурдаш дӀахӀиттийра, ойла тӀехь воккха Хьаьжи, Ӏавди, Хьаьжи, массо а хьабалийра мурдаш дӀахӀиттийра, цхьа сом ца лора шарӀ судана. Даппа совсера дохьуна. Цхьа шарӀ суд решение еш чекхъяхуш таг вацара дохьуна. И ша дерриге и питанаш, зуламаш дойуш болчу наха, хӀара дойуш шена бакъо динца, шена хьаяйш цхьаьна деш дерг бакъо хьая, хӀара гӀазот хилар тахана Басаевс, Масхадовс боху хьая, тӀаккха ша шуна хьалхавер, тӀаьхьа хӀуттур вац, ша хьалхавер ву ша шуна бохуш, муфти хилчи, хӀокхара динарг шайга хастийша йина хета суна. ХӀокхара хӀун решение аьлла хета суна, аса боху, сан даккха хьекъал дац. Ицу хенахь хӀара тӀом сиха чекхболу, или тӀом бала а ца болу. ХӀунда аьлча хан бен ма футболка а йохьу тӀе дохьуна, даьхка дегӀ дина охьа а хиъна дохьуна, гӀазкхий Теркал сехьа болу салака дац бара. ТӀаккха хӀара министр обороны Ичкерии ву, командующий национальной гвардии волчу стага къамел дичи, тӀаьхьа Байъелан бакъметтиг, 30 шо ма дац Байъелан, онда ву, кхана тӀехь тапча а ю йоккха дохьуна, Байъелан бакъметтиг хетахь дохьуна. Хан бен ма цхьа хен са кумир хӀума, ма бара, хан бен гичи дохьуна, доккха ма хеташ лелла ву со дац хетахь. ХӀунда хьо тӀе ца кхаьчна, сан хен дохьуна, тӀе кхаьчна йоккха хало дина хетахь. ХӀокхара хӀун моьттура? ХӀокхара и гӀазот дӀакхайкхийра. ХӀунда кхайкхийра? ХӀунда кхайкхийра? Кураллиций, дазаллиций кхане дӀа дика йогӀур ю моьттуш дохьуна. Тхан дас тӀаккха кхайкхам бира: «Э, дукха дарш, хӀара хьалхалера, дуьххьалера тӀом бац шуна, ма Ӏехало. ЦӀа дуьйла. Хьан дуьйла?» Хан бен йога дӀахьайтвара хабар, Байъелига дӀахьайтвара хабар, кхечуьнга дӀахьайтвара, хьан цӀа дуьйла дохьуна. Шу галдевлла, шу тиладелла, шу Ӏехаделла, кхане дохьуна, иштта хир яц шуна хӀокхунна дохьуна. Бохуш кхайкхамаш бара. ХӀинца аса боху, хӀинца тахана вай чу хьакхаьчна болу нах. ХӀинца тахана а вай бакъдерг дийцахь, тахана а вай бакъдерг Делан динца дерг дийцахь. Вайн тӀом дохьуна чекхбаьлла ма бац хӀинца. Дагестанехь хӀочуьра питана бахьана долуш, и Дагестан шаьш болчу тӀаппал фитине хьан даьӀна дохьуна, цигара уггар дуьххьала питана динарг Бауди ву хилла. ХӀо вай Кавказе дохьуна, ваххабизм виънарг Бауди ву хилла. Вай ду, Ӏаш ког боцу Ахьмад ву, и санна болу нах бу дуьххьарчу ваххабизм виъна. И нах хӀинца белла а бац, шайн хӀинца шайн дохьуна идеологи дӀахӀуттуш ма бай иштта дохьуна. Тахана хӀинца йоӀарий, ара а бовлий, хьуьнчу боьдуш бу дохьуна, тӀом бан боьлхуш Ӏаш дохьуна. Уьш дохьуна, бу цхьана, цуьнан, хӀинца, мичара дохьуна, Грозненский сельский район ю хас? Серноводский. Са, я, хӀокхара, а? Сарапул, 15 йоӀ хьуьнчу яхна, цуьнан да, ваша, и цуьнан онда дохьуна, ваша ву цуьнан, куралла вала вахана, ара алсаечу машина вахана, вирус ву хетахь. Цуьнан шен йиша мичахь ю ца хаьа. И хьаьнца окопе чохь ю ца хаьа цуьнан, и хьаьнца юьйш ю ца хаьа цуьнан, и хьаьнца гӀоттуш ю ца хаьа цуьнан. Иза дохьуна ша нохчо хилчи, юьхьӀаьржа хӀоттина, чуьра ара ваьлла хӀоттина, тӀаьхьа а вала, хьуьнчу а вахара, шен йиша дохьуна тӀом бан яханехь, кассета ду цуьнан йишин кара автомат лаьцна дохьуна, тхо жихӀад дӀа а еана со дохьуна аьлла. ХӀунда, мича, муьлхачу нохчаллий цуьнан амал, иза накъостий, муьлхачу наха юкъа вала юьхь ю цуьнан. Шен йиша, шен нана, шен ден йиша, муьлхачу окопе чохь ю ца хаьа цуьнан. Муьлхачу меттехь ю ца хаьа. Тахана бусалба дин кхайкхош волу Бацукаев Шамсудди, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи дохьуна, цуьнан шена долу дегӀаца долу сахталлица вен везаш стаг ма ву. ШарӀехь. Цуьнан шеца дегӀаца долу, цуьнан сахталла боьрша стаг дохьуна, цкъа олуш ма эхь долуш, оццул сахталла долуш стаг ву, и дӀа а эхь оьзда доцуш. Вен везаш стаг ма ву хетахь. Бацукаев Шамсудди санна болчу нахана тӀаьхьа а хӀоттийна гӀазот дакъа муха вина? Тахана дохьуна жихӀад дӀакхайкхо, мичахь ву и ша жихӀад кхайкхош дохьуна? Муьлхачу окопе чохь ву хетахь, муьлхачу цӀа веана хетахь? Удугов Мовлади истори хаьаш волу стаг дохьуна, цу тӀаьхьа хӀуттур ву. Деле доьссина, Делан чинахь, Делан хӀотар вац. ХӀан, Ӏаьрбой бу хьабаьхкина догӀана, вайна, вай цхьана хенахь догӀана, вай догӀана, вай дайша. Делан салам хилда вай пайхамар Ӏаьрбо хилла бохуш, Ӏаьрбо гичи доккха лелла-кх вай дай хьан бохуш. Ӏаьрбой 40 миллион керста ву. 40 миллион стаг Ӏаьрбой къомах керста стаг ву. Хьовсийша, хьан виъна стаг вай мила ву ца хаьа, хӀинца догӀана Абу Валид хила, и Абу Хьовс хила, и догӀана Абу Хаттаб хила, и догӀана важа догӀана, хӀинца хьан йисина, хӀинца йисина, тхьамча догӀана хьуьнча йо. А? Ясир, и уьш хила, уьш. Уьш муьлш бу ца хаьа вайна? Вай церан истори ца цхьанне хедехь. Уьш бусалба динца бала болуш бу ца хаьа вайна? Уьш догӀана мичара хьабойла ца хаьа вайна хедехь. Ле жуьгтий бу ца хаьа вайна, ле уьш керста бу ца хаьа вайна? 9 шо хан ю Ясир хӀо чохь волу. Цхьа нохчи маттахь дош ца олу цо. 9 шо. ГӀазкхи маттахь шера бийца хаьа цунна, чу вогӀучу дина дӀа. Хьан а ваийтина хӀо чу хӀара питана дан, вета биъ цхьаммо. ХӀинца и вета тӀаьхьа дойла, ас догӀана цхьа эзар стаг и волчу метте го биллина, со тӀаьхьа вала хилар догӀана, ле квадрат закрытый хилар, ле и цхьа хир араваьлла хир ву со хилар. Со велча и вецалуш тӀаьхьа ваьллаш ву со хилар. ХӀинца со цу тӀаьхьа ваьллаш волу дийнахь бу, цхьа бутт хан со вегӀеш тӀаьхьа, да, ма вен вуьйр ву со хилар. ХӀунда аьлча и санна волу стаг тӀе а веана догӀана, хьан веана кӀант ву. ВорхӀ баттахь, ялх баттахь нохчи маттахь вистхила йиш яц боху. Нохчий догӀана, 15 нохчи ву цигахь, нохчи маттара вистхила дош ала йиш яц боху цо. Собар дайша. Нохчочун шен маттахь вистхила йиш яц бохуш долу цхьа Ӏаьрбо бахьана долуш, мичахь хилла иза? Ламаз эца тӀехӀоттан стаг воцуш, ламаз эца вала йиш яцара шен боху. Иза ялх баттахь, ворхӀ баттахь догӀана. Хьо дӀа ма вахана, хьо дӀа ахьа, хьо цӀахь мел вуьйр вахана ша, цӀа вала йиш яц цунна хилла. И хӀун гӀазот ду догӀана хилла? Хьо дӀа ахьа вуьйр вахана бохуш гӀазот дайта. Хьо хьалавеана ваьлла, хьо ахьа догӀана, хьо дӀа ахьа оцу хьан цӀахь мел вуьйр вахана гӀазот дойту иштта. Тахана вай боху хӀун догӀана аьлчи, вай хӀун довзийта дохку нахана. Кегий берашна догӀана, хьекъал бан ца хуьлий. Ну, ци цӀахь болчарна хьовсийша, Делахь догӀана, шен бер лардайтархьама. ЦӀехьа а болу хьовсийша догӀана, Ичкери муфти догӀана, гӀазот кхайкхош дуьххьара догӀана, Ахьмад-Хьаьжа догӀана, декъа елла догӀана, дӀакъаьсташ шена хьала. ХӀара гӀазот дац аьлла цхьа сторона, гӀазот дац сторона бу, хой, вахойша хир дац догӀана. ХӀара гӀазот кхайкхинарш догӀана, тӀом бина хьабаьхкинарш бу. ХӀара гӀазот кхайкхар основание яцара. Яри основание гӀазот кхайкхо? Дукха дешна дукха шо ча хьалаш елахь догӀана. Ахьмад, яри хӀара основание догӀана? Ала, микрофон ала, давай, что ли? Хьо воза а возийча. А, дийца. Дул дела. 2001 года. Хьан цӀе яккхий дул ди? Ахьмад-Хьаьжа аьлла сох, Шамаев фамилию со кхузахь Ахьмад-Хьаьжас муфти лаьттина ву со. Пхи-ялх шарахь. Ма-дарра дийца ду ас бакъдерг, сан основание ю, дукха основание, йоккха основание ю соьга. Дийца догӀана. بسم الله الرحمن الرحيم. Оцу веза хилла волчу Дала вай вовшахкхетар Дала беркате дойла. Амин. Бакъдерг дийцича, Ӏаьржа ерг Ӏаьржа ю, кӀай ерг кӀай ю, Дала къонахчалла лойла вайн тахана хӀокху чохь. Амин. ХӀунда аьлча вай цхьаберш дика бовш нах бу вай. Со муфти хуьттучхьана соьга салам ца делла болу нах дуккха кху чу бу. Со мунафикъ бохуш лелларш кху чохь бу тахана. Со бохуш лелла бу. Со лелла иштта дуккха бу. Со бохуш лелла хьуна. ТӀаккха со бакъдерг дийцича, 91 годехь дийцахь, шуьйтахь къеда хӀоттийна вара. Арсабеков вара, мила вара? Сай Мухьаммад Хьусайн Хьаьжа. Аз волу замана. Цул тӀаьхьа аха яллалца, со оха республика муфти валлалц, оцу районе къеда ву бохуш вара. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа, тхо цхьаьна белхаш беш дара, тхан муфти вара, со цуьнан цу районе, цу районах жоп луш вара. Ахьмад-Хьаьжа дуьххьара муфти хӀотту оцу заманахь. Оцу метте со хилла а ву, суна ву дагахь, Лом Ӏела ву мецунна цу чу, Хьалу Абу а ву-кх. Цу чу хилла долу хьал дерриге ховш ду. Хьо суна дага ца вогӀу, Рамзан, бакъдерг дийца деза. Хьо жима хилларг ву цу хенахь. Вара Лом Ӏела волчохь догӀу, хьанга бу, жагӀарцин догӀу, Ӏачина вара со догӀу. ТӀаккха оцу чохь хилла а ву со, оцу чохь Ахьмад-Хьаьжа муфти хӀоттийначул тӀаьхьа ас хьала а гӀеттина, тхайн районе оцу баьркина хилар бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжас, хьо тхан муфти а ву, суна цхьана хӀуманна оха районе цхьа хӀума пурба ло суна, элира ас. Кхарна со хаслехь харц хир ду, я децахь акхар бакъдерг дага ду, де охар тешаш ца дахь, сан къамел харц лу-кх. Суна цхьа хӀума лур ду, хьаэхча цхьа Ӏарбой махкара цхьа нах бу кхузахь. Ас аьлла, сайна ма ловш гӀазот дан ахь пурба лохь, со хьуна накъост хир ву, элира. Хьайна ма лов цаьрца цхьа а кхаьрца цхьа а даӀват дайта дац ас оха шуьйцучохь. И даӀват цара дахь, ас сайга лоцуш дерг цара цу нахаца, сайга къасталахь къасталур ду, ца лахь хьуна хуур ду аьлла, оцу хьан дегара Ахьмад-Хьаьжира оцу чу ас пурба деккхира. Цо хьайна ловш дерг де элира. Аха тӀе кхачча дийна схьа оцу тхайн шуьйтахь, оцу ваххабистийн цхьа ког хьала ца баьккхина оха. Цхьа ког. Цхьа ког хьала а ца баьккхина, кхуза тешаш бу сан, оха совещани со муха кхаьчча аьлча, акхера оцу даӀвате, хӀунда хьала Мухьаммад элира, кхера хӀоранна шен-шен молла вара, оха командире. Гилаев шен берш бер, Басаев шен берш бер, алхьамдулиллахӀ, со царна юкъе вецара. Со бакъдерг о метте вехаш волу тхан къеда Хаважас, лаьхьа ца лаьхьа, Ахьмад-Хьаьжа цига хир гу хьуна, вай цо Ӏакхайкха аьлла, иштта охьавеана ву со цигахь. Цу заманахь хӀоранна шен-шен дӀахӀоттийна молли, голос яра, сан голос яцара, хӀунда аьлча со цу заманахь ваххабисташ дуьхьал волуш, со белла а сайра бастал долуш вара. Ах, цу чу дискусси йолаелчи, оха бан аьлла, Дала ларвойла кхуза хас лелах. Ша-ша вай тхо мичахь хилла тхуна хаьа. Оха чу оха бакъдерг дӀааьлча цхьа хӀума эшаш ма дац. Тхан хӀун позици хилла а хаьа тхуна массарна, тхо мичахь хилла а хаьа, оха хӀун лелийна а хаьа, хьан гӀазот кхайкхина а хаьа, мичахь кхайкхина а хаьа тхуна. Ну, гӀазкхаша ма боху, мы молчим. Тахана бакъдерг дийца деза. Цуда. Вай бакъдерг дийца. Ас дуьйцур ду, сайн очередь тӀекхаьчча. Бакъдерг дуьйцург и таг вац, ас и дуьйцуш бегӀа яц, я и хӀумма яц. Бакъдерг дуьйцург. И лечкъа а ца деш, бакъдерг дийца деза. Уьш хаьа а, ца хаьа а бохуш, и дац, вокруг да около къамелаш дан ца деза, прямо дӀаала веза, сан варе да велахь. Хьаала деза. Султан, хӀо чохь цхьа дегабаамаш хуьлу, кхин ду хӀумаш, вай нохчий ма ду вай. Бакъдерг дийца деза. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас тӀаьхьара совещани Ӏакхайкхира соьга, тӀаьхьара охьавеара со, охьа а веана, иштта шайна уллехь хаваш Ӏедал дера цуьнан, хӀунда хавар ма ца хаьа суна. Иштта куьг хьа а лаьцна, кӀанта элли, ша Масхадовна тӀе ву тхуна. Яра ма-дарра цуьнца нагахь санна сан тахана хьалха тӀехь ца далахь а, вай болх, хьалха тӀехь далахь, вай болх дӀабарг бу. Ца балахь, ша оцу нахаца кхин болх бан болуш вац. Ахьа хьайн ловш дерг дела аьлла, тхойша тӀаьхьара иштта къаьстина. ТӀаьхьара совещани тхан гӀалахь йолу цара. ТӀаккха йой оцу метте нисвелла, со нисвелчи, оцу чохь цхьацца къамелаш хилла тхан. Мича нисвелла алахь хьо? А? Мича нисвелла алахь хьо? Оцу тхан мажлисехь. Со цу мажлис юкъе декъаш вац, просто охьавола, суна бакъдерг дийца деза. Муфти дӀа а ваьккхина, муфти хӀотто. Муфти дӀа ца ваьккхина. Цкъа а ца ваьккхина. Ца, суна муфти дӀаваьккхина, тхо цкъа гул ца белла. Ца ваьккхина, дӀаваккха аьтто а бац, хӀунда аьлча муфти дӀаваккха, шен устав ду, шен закон ду, муфти дӀаваккха ца гулвелла. ТӀаккха цу чу къамелаш долчу Шамсудин хьан тӀе а вирзина, хьан голос яц, хьо юхараваьлла аьллачул тӀаьхьа, со цигара хьалавахана. Хьалавахчи, шуьйта хьалавахана, тхайн районе дерриг адам гул а дина, имамаш вела, муфти имамаш гул. А? Муфти хаьржира аша? Муфти, охуьнга хӀун элира оха аьлчи, вай аьлла, Ахьмадаца хьайн барт делахь, ваххабист цига ца вахчахьана, ахь цуьнца барт бичахьана, тхуна хьо мега ву аьлла, иштта къамел дина. Цу чу хила болчу наха. Бакъдерг дийцичи, охуьнца иштта дай баьш. Ахь Ахьмадаца хьайн барт бе, ваххабист цига цхьа а хьалха ца вахчахьана, тхуна мегаш ду, ахьа Ахьмадаца барт хилла аьлла, иштта дӀавойла вай цигара. Цу чуьра суна аса дагадогӀу, кхин дага ца догӀу. Хаьржина цигахь, хаьржа цига, хаьржа бакъо ма яц цига, хӀунда аьлча мажлис хила езаш ю цига, мажлисехь цхьа а саг вац, цу мажлис единственный цига вехаш верг со ву, Ахьмадаца къеда ву бохуча, цхьа а къеда цу чу вац. Хаьржа бакъо яц, ахь Ахьмадаца барт бе, Ахьмадаца ахь барт бахь, цуьнца хьан барт хилар тхуна мега ду аьлча, иштта дӀакъаьстина ду. ТӀаккха со хьалавахана, шуьйта хьалавахчи. Малхалонаш. Малхалонаш, баге эласан. Цигара хьалавахчи, дерриг адам гул а дина. Патрис, хьан хир ван да? Так, цун, Замзам хир ван да? Далу, далу. Замзам хир ван да? Се даим замзам хир ду ас Ахьмад да. Берт дела ан сан. Шуьйта хьалавахана, дерриг имамаш хьагулбина. Как раз цу хенахь Ахьмад боху Рамзан. ХӀунца дӀадар ду бохуш, зама яра аса. Цу зама дӀадар ду аьллехь, гӀарт аьлла, молчать деш, цхьа хӀума ца олуш Ӏарбира тхо. Дерриге имамаш хьа а гулйина, тхайн районе адам гулдина, доккхачу маьждиге уггар Ахьмад хаьржина меттиг яра меттиг цунна, оцу меттиге гулбина, оха обращение яздира. И обращение цу заманахь массо а кеман тӀера Ӏакхуссуш яра, яра ю. О периоде оцу. Оцу оха обращение тӀе оха тхайн позици, районный позици гучуяьккхира. О метте цхьаьна ховчу гӀазкхи маттахь дукхах аса Ӏаййишка аса, ма яра суна Ӏаййишна луур ду аса. Оцу минотехь со цигара хьалавахча шолгӀачу дийнахь яздина обращение йоьхна Рамзан. Аса нагахь санна нийса яцахь, миччахь ФСБ массо а метте цара чукхийсина ю аса, Масхадовга дӀаелла оха обращение. Командующий волчуьнга а дӀаелла оха, Москвах дӀаяхтина оха. Ахьмад-Хьаьжи дӀало аьлла, иштта дӀаяхтина. Ю оцу дӀакхаьчча, бакъдерг кеман тӀера Ӏа чукхийсиш мера оцу заманахь. Иза обращение оха еш, Ахьмад. Ас боху, хьо и чохь нисвалар бахьана, тӀаккха, и гӀазот догӀана, иза догӀана, къасташ ма дарий догӀана, хӀунда аьлча Ичкери пачхьалкх догӀана, бусалба динан коьрте стаг хӀоттош, вовшахкхетта гулам бай дона, хьо муха кхаьчча цига дона, хьо хьайна шайн волчу къедина дона, цига Ахьмад-Хьаьжа хир ву аьлла, веана хьан веанара боху хетехь. Хьуна основание гӀазот кхайкхо дона, гӀазот кхайкхош хьан бух ма бизи? Ва, Рамзан, собаре ладогӀа. Султан, суна аша мел баьхна ког ма хаьа дона. Аша мел баьхна ког хууш ца хилча, со хӀокху вовшах тохур ма дац, аса дагира ца хилча. Аса и цига кхайкхина доций хаьа суна. ГӀазот мичахь кхайкхина хаьа суна. Муьлхачу меттехь кхайкхина, аса боху дона, хӀара ицу хенахь действующий дона, район къеда ву. ХӀара ицу хенахь иза байӀа елийтина, и чохь, хӀара Иби Махьмад, хӀара Ризван, Дори, важа, ша и чохь хилла нах боху, чохь хӀу, и чохь хилла нах бу. Хьо вазе вара, ма дика бала. Хьан тха волчу вара, аса. Хьо сия вара, дас бехна била, да. Йо, дона, ас боху, хьуна, хьан хьежамехь хьо бусалба стаг ма вай хьо, Ӏилма долуш хаза, несан дона, Ӏилма дона, дӀадийца хаьаш дона ма вай хьо, дас хеза, довзий да хаьаш дона, багахь дика мотт бер дона, мел чӀогӀа Ӏилма хилчий дона, дийца хаьаш дона, пайда бац. Хьуна основание гури дона, байӀа елар гӀазот кхайкхо цига царна. Ма байӀа елар, цул тӀаьхьа кхайкхина долчу цхьаммо гӀазот ца кхайкхина, гӀазот дац бохуш. Чекхваьлла со шолгӀачу дийнахь, оха метте оцу обращение тӀе гойтуш ду-кх, гӀазот ца хилар дукха ваха. И Ахьмад-Хьаьжа бакъ хилар, тхайн позици оха оцу обращение тӀе ма гойтина шолгӀачу дийнахь. Ас ца гойтина ас. Тхан районо гойтина. Со цу хенахь къеда ву оцу районе. Сайн позици, тхайн позици оцу обращение тӀе дӀагучуяьккхина оха. Баркалла, Шелара дона, хӀинца ву, ицу хенахь дона, Ичкери Ӏер долуш къеда вара и дона, хӀинца къеда ву и дона. Цуьнга хьуна муха хета дона, хьан хьежам дона, хьан хӀокху байӀа елар, Ахьмада, Султана чохь бина болу кхел сацам муха хета хьуна? ХӀинца дӀахьош болу некъ муха хета хьуна дона, иза хенахь бусалба пачхьалкх барам дона ца хилар вайн билгал болуш вай тахана, иза хенахь бусалба пачхьалкх ца хилча вай дона, бусалба нах, и чохь пачхьалкх коьртахь болу нах, ах со бусалба ца хилча дона, именно жоп луш болу нах дона ца хилча, муха нисло алий, ала дона. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ХӀара байӀа яла суна телевизор чул цӀа а гина, хӀинца дуьххьара наяву гуш стаг ву-кх суна. Муфти хиллехьара суна и гур вара, эцу хенахь. 97-го года район къеда ву бохуш хьан вохуш ву со, масала. ТӀом баьлчи 99-й годехь, 2000-й годехь цхьа рузба юкъара даьлла дац Шелахь. ТӀаккха рузбанаш дина оха, гӀаьххьа тӀе снаряд тохучу хенахь, иштта цхьа рузба юкъара даьлла доцуш, рузбанаш деш хьадогӀуш дара тхо. Цхьа байӀа яла бохуш стаг хӀоттийна боху Масхадовс, муфти аьлла, и хабар дара-кх дуьйцуш. ТӀаккха Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжа. Дуьххьара иштта уьш Дагестане, ваххабисташ бара-кх Дагестане боьлхучу хенахь, уже эццехь йолу муфтият чохь дара тхо цкъа. Масхадовский дворец яра иза, оцу муфтият чохь иштта ялх-ворхӀ стаг хьа а гулвина. Дагестане баханий шуна хууш ду, вай цхьа сацам тӀеэца беза аьлла, оха оцу чохь дистхилла, уьш харца а бахана, уьш бакъонца а ца бахана, тӀаккха уьш вайна зулам да а бахана аьлла, оха обращение оцу чохь болуш болу къеданаш пхиъ-ялх валахь хӀинца суна цу чохь берш дага ца боху. ТӀаккха иштта и обращение йира оха. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа юха дӀаваьккхина аьлла хабар хезчи, юха а тхо гулделла. Ахьмад-Хьаьжа, хӀун боху? Масала, тхо долуш долу къеда, Шалинский районехь къеда ву со, масала, цигахь 121 тысяча население ю. Цигахь, масала, долчу бусулбачу нахана, хьо Масхадовс хӀотто везаш, Масхадовс дӀавоккхуш вац, аса а элира, кхин цхьамма-шимма кхаамма а элира. ТӀаккха юха рузбанехь Масхадовс шена цхьа муфти хӀоттийна боху, вай муфти Ахьмад-Хьаьжа ву, муфти Ӏелимаш наха, къеданаш хӀоттош, дӀавоккхуш хуьлуш ву, масала, бусулба законехь аьлла, эцу хенахь уьш цигахь дӀа а кхайкхош, цхьана денна, цхьана минотана суна иза хӀара тӀом хӀокху гӀала чу баллалц, Ахьмад-Хьаьжа оцу шен муфтият чохь ву-кх, цкъа 8 мартехь дара тхо юха, хӀокху чохь ву. ХӀара байӀа яла цу чу веана, как муфти ваха хиъна ца хиъна суна ца хаьа цхьана минотана. Ну, Ахьмад-Хьаьжа. Ши эде дон, столаш дӀа яла вуьйчу лаххе дон. Тхан дас Ӏаддара столаш дон. Эда Рипкинс белла ши куз бара чуьра дон. Тхан дас эс стол гӀант яра. Дон, тхан да и чуьра хьавогӀучун цхьа дон. Ламазан тас дон, куз цхьа жайна эс цӀа вер дон. БайӀа яла вуьйчу, ветта дон. Грузи тхор дӀабар чуьра дас гӀийна дон. Вагар де и чу дон, чӀогӀа вар. Мак Мухьаммад, Мак Мухьаммад тхан дега печать хьадиха вайтар дон. БайӀа яла, хьадай печать аьлла дон. ТӀаккха Дагестан чу бахчи, и Шелахь бара-кх масийтта бригадный, дивизионный генералаш бара уьш. ТӀаккха Дагестан уьш чу боьлхучу хенахь, нийса ца бахана бохуш позици яра церан. Амма юха гӀазкхий хьан чу болабелчи, гӀазот ду, гӀазот кхайкхина бах муфтино. Вай гӀазот дӀакхайкхаде хьенех, хьайна тӀе военный форма а йогӀий соьга. Хьайн тапча елахь, автомат елахь, гиъ вале рузбанехь, иштта военный форманца дан деза, аьлла цхьамма-шимма бригадный генерал ву бохучара аьлчи. Муьлш бара уьш? Цхьаъ Исмаилов ва, ТӀаккха важа Мовсаев, уьш бара. Абу? А, Абу. ТӀаккха цигахьа со тахана муфти Ахьмад-Хьаьжа ву, и Лохашхана ваха волуш ву тахана дийна, цхьаьна лелла а ду тхо, тӀаккха вай Дала ларвойла, ши юьхь йолчух тахана цхьаъ дуьйцу, кхана вай дуьйцу, хӀокхахь хьойда. ХӀара хьойда, дуьзна хилча хӀокху хьойдане воцуш, хӀара дастделча хӀокху хьойдане воцуш ларбеллачарах, оцарах Дала лардойла вай. ТӀаккха иштта цхьа а гӀазот дац, гӀазот иштта а ца хуьлу, цара деш дерг зулам ду, аьлла, царна дуьхьал ваьлла. Хьан вогӀуш, юха записка кхуш, юха хӀара кхуш, юха цхьаъ уллера вуьйш, иштта белхаш лелла. ТӀаккха иштта Ахьмад-Хьаьжа, юха, хӀара 99-й год декабрехь Шелахь, масала, Гуьмсехь Шелахь Ӏедал дӀахӀоьттича, Ахьмад-Хьаьжа Хосуьртахь цкъа Ӏаш вара. Юха ду, аьхка глава хӀоттийра иза. Со, масала, дӀа а воьдуш, улле гӀазкхий хаьа вай, эцу хенахь посташ йолуш. Цига дӀа а вогӀуш, Ахьмад-Хьаьжа ву цӀа. Муфтият я ма яцара, эцу хенахь юха Шамаев хӀоттийра, Гуьмсехь гулделла. Иштта и муфтият кхоллалц эца дӀа а доьлхуш, Ахьмад-Хьаьжица дага а волуш, районехь и глава хӀоттаваллалца, муфти лоруш, районехь дан дезаш дерг, лело дезаш дерг, цо ша хӀинца официально муфти ма вац, ша керла Ӏедал ду, делахь хӀара де, важа де олуш, иштта хьалелла. ТӀаккха эццехь, ас ма-аллара, хӀара байӀела телевизор чохь гина, тахана дуьххьара гуш ву суна хӀара, оха хӀоттийна муфти ма вацара, хьан хӀоттийна вара ца хаьа суна. ТӀаккха я тхо дицигахь хилла, къеданаш цигахь дукхаберш хилла а бацара, я аша муфти, хӀара муфти ву шуна аьлла, я Шелахь, я Гуьмсехь, я Мартан тӀехь цхьана а хӀара муфти ву шуна аьлла, цхьаммо тхуна хьан вовзийтина а вацара. ТӀаккха иштта, и хьал долуш, Дагестане, масала, чу бахар, вайна массарна а хууш, цига баханарш именно хьалха первый тӀом болуш ваххабисташ, не ваххабисташ бохуш бара, второй тӀом болуш чисто ваххабисташ бара оцу Дагестан чу баханарш. Чисто зулам да бахана а бара. ТӀаккха уьш чу бахар, цара даьхьнарг зулам ду, цара хьадахьар ду и зулам вай чу, и дӀаала, аьлла, оцу муфтият чохьа эццехь тхо долуш Ахьмад-Хьаьжа ала а алара иза. Куьмсехь гӀовшкхеча вара, Ӏеламнах хьагулбина. Вара, вара. Дом пионер чу хьагулбина, ша вара, берриге. Эцчохьа арахь, и Ленин памятник лаьттинчохь адам дара, цхьа дом пионер оцу чохь. Тхо чу дахара. Цигахь ваха а вара. ТӀаккха хӀара мила вара, Тойзнер. Селим вара, мила вара? Салман вара, вийна волу Гемчигара Мухьаммад вара, тхо ворхӀ вара, бархӀ вара. Цо хьа а гулдина, ша хӀинца юьртара, районера къеданаш дара хьагулдина. ТӀаккха тхо ворхӀ-бархӀ стаг вара-кх. Ша хӀара гӀазот ду я дац ала, шух дагавала гулдина, хӀара дӀаала дезаш ду вай аьлла. ТӀаккха Ахьмада хаьттичи, оцу чохь цхьамма хӀара гӀазот ду, гӀазкхий цхьа ша чу веачи, тӀом бан беза элира бисинчара. Мила вара аьлла? И Тойзнер, и вара-кх иза. Цуьнца Ахьмад-Хьаьжа Дала де. Хоттадича. Хоттадича. Салман. Салман. Цуьнца Ахьмад-Хьаьжин дов делира, конкретно цо човгӀа а вира, дов дира цунна. ТӀаккха бисинчара. Дов муха дира цо? Основание хьайса гӀазот хилар бара цо хила. Элира, элира. Хьо лорта вац хила, багал дӀа аьлча, ахьа хӀума аьлча хьуна, ахьа жоп дала дийр ду хи шариӀатехь догӀун. ШариӀа хетахь бахьана долуш догӀун, шариӀатехь бух буй хьуна аьлча, бан бац цу хила, ахьа хьайн цӀа ма юьйцу, ахьа хила, ахьа гӀуллакх доцу юьйцу, ахьа хила догӀун. Хьо воккха хилла догӀун, хьайн хьекъал эшша, хьайн цӀа а виза, хьан ла илаха иллаллах олуш бара цо, со догӀуш. Цо и човгӀа вира, дов дира, тӀаккха важа гӀаьххьа юха а велира. Эццехь гӀазот мухӀле дац, зулам ду аьлла, оха массара эцчохь тхо хиллачара сацам бира, тӀаккха тхай-тхай районашкахь деш, тӀаккха дӀа а дахана, юха районехь и дӀа а кхайкхош. Нисса гӀазкхий Шела чохь бара, цхьа суьйли амир вара охьахиъна, тӀаккха цхьа гӀо тӀехь ваххабисташ болуш. Ара а дойла, масала, юха цӀа а дахана маьждигехь, цхьа хӀара зулам ду, хӀара гӀазот дац, цхьа а ара ма волийла, гӀазот ду аьлла. ТӀаккха иштта вай волуш волу муфти Ахьмад-Хьаьжас и боху бохуш, дӀа а кхайкхош, юха халкъ ара а даьлла, тӀаккха эццера шелахо ваха а ву до Руслан ву, масала, халкъ ара а даьлла, оцу халкъо рузбанера дӀа ара а даьлла, и ваххабист цхьа суьйли, цхьа Къуддус вара иза, иза эккхийра, и хӀинца хӀокхо вуьйцуш волу и Султан, лекха Султан хьалха а волуш, цхьанне долуш. ТӀаккха иштта цу чохь болуш болу ваххабист боху нах эккха а бина, Делан къинхетамца кхин зе ца хуьлуш, иштта хьадаьхкина. Тахана вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, тахана, тоба дича Дала къиношна гечдо боху массарна а. ТӀаккха, ну, цхьа хӀума ду, юха а Дала ма хуьлийтийла, хӀара нисделла даьлла Дала мукъ лахь. Дог-ойла хӀокху воцуш, хӀокху воцуш, юха кхана ян Ичкери дӀахоьцуш, со шпион вара шуна, со оцу юкъе проверке вахана вара шуна бохуш, нах гина вайна хьалха. ТӀаккха со разведке вахана вара шуна бохуш. Зулам дира-кх вайна оцу наха, Дала тӀаьхье беркате. Мегар ду? Мегар ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ас хӀинца ас ваьхна ца вахана, Султан, хьоьга а рагӀ кхочур ю, окху 10 шарахь хьо дуьйцуш ма вуй, со хӀинца бен дуьйцуш вац. Цундела. Со ала гӀерташ дерг хӀун ду аьлча, хьо, хьуна кхин нахана вовзал со-м кхин чӀогӀа саг вац, делахь ас, Ахьмад-Хьаьжас именно хьа а веана, оцу центральный хьалха дара и центральный, хӀинца-м Делан къинхетамца хаза хила ма дезара центральный ду вай. Оцу центральный маьждиг чохь ша имам хӀоттийна вара со цхьаъ. ШолгӀа кху чохь дуьйцуш долуш долу къамел муха ду аьлча, как будто бы цу заман чохь оха ас къамел дӀадолалушехь элира, цигахь хилла йолуш йолуш йолу мажлиса Ахьмад-Хьаьжин дуьхьал гулйина яцара, я Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьхка гулйина а яцара аьлла, цу къамелах дика кхеттачух тера дац. И мажлис Ахьмад-Хьаьжин дуьхьал кхоьллина а яцара, я Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккха кхоьллина а яцара. Аса хоьттина долуш долуш хьо царна иштта нисделла дара иза. Цундела, Ахьмад-Хьаьжа суна войза дукха хан ю, иштта тахана со ала гӀертарг ду аьлча, оцу кепара чӀогӀа шу Ахьмад-Хьаьжица шу гергарло хилла дика хета суна. Ну, сан цунна царна гергарло хилли, иза тахана кхин дийца ца оьшуш, оцу цхьана хӀумано гойтуш ду, цо ша лично ван веана, со центральный маьждиг имам дӀахӀоттавар. Со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, цу заман чохь иштта дог лазаш хилча, антиваххабисташ хилча, царна дуьхьал хилча дуй, суна тахана вай бакъдерг дийца олу, цхьадолуш долу бакъдолчуха зулам хуьлуш, питана хуьлуш меттиг а хуьлу. Ша долу бакъдерш дийцар цунах масхьат ма ца хуьлий. Цундела ша дерг а бакъдерг дийцча а, масала, баьхначунна а дайна дерг бакъдерг дийца аьтту ца хуьлу. Цундела цу заман чохь гучуяьккхина, оха махкахь хьенера антиваххабистский идеологи, мила вара и ала дӀаваьхьаш а, и Ахьмад-Хьаьжа воцург а, эцу и центральный маьждигехь чу запискаш кхуьйсуш вуьйр ву бохуш, балха тӀе меттигехь чу гранатомет етташ, тӀехула герзаш детташ, масала, лелла-кх со. И Ахьмад-Хьаьжий я кху махкара цхьаъ ши пӀелгаш тӀехь вагар вича воцуш, мила вара цу заман чохь олуш, уьш харц бу олуш, царна дуьхьал волуш, цаьрга дош ала ваьхьаш а, иштта иза а билгалдича бакъ дара. Цундела со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, Ахьмад-Хьаьжин некъаний я, Ахьмад-Хьаьжа мила ву ца хууш, со цкъа а ца хилла хьуна, хьуна маца вевзина ца а, суна Ахьмад-Хьаьжа суна 86-й годехь дуьйна вевзаш ву. Тхо цхьана вирдехь нах ду, цхьана зуькаре зияртехь лаьттина а ду. Цундела цхьа иштта тхо как будто бы Ахьмад-Хьаьжина, цунна некъан тхо дуьхьал хилла санна, и къамел ду, и дича нийса хир дац. ХӀораммо ши къийсало ду, Ӏуьйду вай хина. ИбрахӀим, хьо как депутат Ичкери догӀун, хилла ву хьо хер догӀун, хӀинца. Цхьана хенахь догӀун, суна вевзаш вара хьо. И фамили йовза а йовза. И фамили хьо хӀуллерина догӀун, хьайн последний хилла дарж дуьйцуш догӀун, тӀетоха хӀума дуй хьан догӀун, Ичкери пачхьалкх кхуллучерахь догӀун, хьан дош олуш догӀун, галлаьлча дош олуш лелла ву хьо дашхедахь, муха ду аьлла догӀун. Салам-маршалла ду, хӀаллакьхуьлуш болчаьрга, оха болчаьрга. ТӀаккха уггар хьалха догӀун вай аьшта дӀа, дуьххьара хӀоьттина хаттар тӀера дӀа догӀун, мегар дуй догӀун? ТӀаккха и законехь дара, дацара догӀун, иштта дӀаваккхар, хьаваккхар, Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккхар аьлла догӀун, иштта хӀоьттара кху чохь догӀун. ТӀаккха Яндарбиевс догӀун, юьззана цхьаьнца йозуш йоцуш йолу пачхьалкх, бусалба пачхьалкх юхьмаг дӀакховдош аьлла, дӀакховдийра аьлла иза а догӀун, по крайней мере догӀун, цхьа лицемерие ю и догӀун, хӀунда догӀун аьлча, и пачхьалкхе догӀун шен конституци а йолуш, шен закон а долуш, хӀокху чохь догӀун, иштта правительствехь болчара я оха а бакъдерг дийцича, я и законаш, я конституци баш лоруш ма дац, хӀокху лоруш хилла амма, цхьа пачхьалкх кхолла сахьт дацара вай законаш. Лоруш ца хилла хьалха. Де, ца хилла. ХӀинца лоруш, хӀинца ларийна. ХӀинца лоруш, хӀинца законаш лоруш, хӀинца дӀа еш. Хьалха лоруш ца хилла, хӀинца ларийна. Я дешаш дацара, я лоруш дацара. Хьалха, мила ву, мичахь ду бохуш догӀун, цундела ца хилла. ТӀаккха закон тӀедиллича яцара Асланин догӀун, муфти догӀун, я дӀаваккха аьлла указ даккха, я ца даккха, я цуьнан гӀуллакх долуш болх бацара догӀун Асланин догӀун, Ахьмад-Хьаьжа дӀасатӀе. По крайней мере, Ахьмад-Хьаьжа догӀун, и санна догӀун, хӀокху чохь дукха бу мош вац, шен догӀун, шен дош дала, дош ларош, ойланца догӀун, шен цхьа последовательность йолуш хьавеана саг догӀун. ТӀаккха аса хьуьлла Москва а вахана догӀун, хьан цӀа веанчу хенахь, цул тӀаьхьа догӀун, лом Ӏелас элира догӀун, вовшах кхеташ. Йо парламенте а веана догӀун, цу чохь дина къамел догӀун, йо иза хьахо лаьа суна догӀун. Ша догӀун, иштта, вохкавелла боху ФСБ догӀун, цуьнан белха ву боху, уггар хьалха Яндарбиевс догӀун, иза, цига вахале догӀун, дуккханера Яндарбиевс и ву боху-м догӀун. Ша нагахь санна валахь догӀун, я къоман дуьхьал догӀун, ша къамел динехь, шу парламент яра, аша догӀун, хьуьлла постановление яккха ша цигахь дина къамел запись йина хьадеана а ду шуна, ДӀагайтийша, тӀаккха наха халкъе дона, дӀахайтийша, ша нагахь санна дона, ямарт къамел цигахь динехь, цу Путинца дона, охьахиъна дона иштта. Ша цигахь дина долу къамел нахе дона, дӀаала дона, цуьнга мах хадабайта халкъе дона, нагахь санна ша дона, ямарт хилахь, ца хилахь дона, и къамел дира цо дона. ТӀаккха насчёт ваххабистов и шарӀ суди изий важий дона, иштта хьехаде делахь, иштта дукха дуьйцур дац ас дона. ТӀаккха хӀара дин дона, шариӀатан дона, цхьа дин тӀе хиъна дона, шад етташ доьлхуш ду вай олура цо дона, вай тахана кийча дац, хӀара шарӀ судеш дона, хӀарий, хӀара шариӀатский правление, хӀарий, важий бохуш долу хӀуманна дона, и позиция йолуш дона, цхьа чекхваьлла хьавеана а вара дона. ТӀаккха, валлахӀи, хӀинца правительствехь дона, хӀинца оха дона, тхо парламентехь долуш болуш наха дона, шен кхара дог дац, хӀокху Апти цкъа-цкъа дона, хӀинца хӀокху чохь дона, иштта шаьш дона, дӀа а олура, шаьш реза а дацара, хӀара а дацара, важа а дацара, бан тхой бен дона, цу масха дона, ванах реза доцуш, я дуьхьал долуш дона, вообще бакъ буй те, ша цхьа Ахьмад-Хьаьжа вацахь дона, кхин ва вуй те аьлла хеташ дара тхо цу хенахь, по крайней мере, хӀинца хӀокху чохь дона, хьуьлла Исмаил дона, аша тахана бохуш дерг дона, тхуна бакъдерг новости ю дона. По крайней мере, озвучивать деш-м ца хуьлура вай дона. Первый дона, ас чу иккхар дона, Басаев дона, цуьнан и клика дона, ас Дагестан чу иккхича. Совместное заседание хилар, правительство хьаера дона, парламенте баьхкара цу хенахь дона, Масхадов дона, коьртехь волуш. Совместное заседание йира дона, тӀаккха цигахь, ну, ситуация иштта хӀун дан деза, мила дан деза. ТӀаккха ас хьалагӀаьттина дона, Апти, шен кхара дог дац хазанчун телевизор чу хьаьжна хир дуй дона, бац, гӀазот даккха бахана а бац, къоман маршо яккха бахана а бац. ХӀора къоман дона, хӀара тӀом юха чу бан бахана бу, иштта тахана хӀокху чохь массара а вай Ӏаш ма ду вай дона, боьрша а долуш Ӏаш ду вай хӀокху чохь дона. Массара а хӀораммо хьалагӀош дона, мах хадо беза дона, дӀакхайкхо беза вай, къоман мостагӀий бу, дин мостагӀий бу аьлла, тахана вай дӀа ца кхайкхабахь, кхана тӀаьхьа хир ду. Аьлла со ву дона, цу чохь дона. Со цхьа къонах вуй, хӀарий важий ца боху шуна дона. Со я оправдаться деш вац шуна со, ну, бакъдерг вай дуьйцуш делахь, бакъдерг хилларг иштта ду и дона, Апти. Иштта, цул тӀаьхьа дона, шолгӀа дона, чу лилхара. ШолгӀа чу лилхаш, юха кабинет министров дона, цига Аслан волчу дӀакхайкхара, парламент цига дӀаяхара, совместное заседание ю аьлла. Цигахь тӀаккха дона, и Байъела а вара, и велла волу дона, мила вара ва, президент хилла волу. Садулаев вара дона, президент, ну, дара, жуьлгер а ю, о, йиркъа. О, йиркъа жуьлг папка дона. И шиъ вара дона, цу дешанчу наха, боху, цхьа вара, Ахьмад-Хьаьжа ваза цу чохь. ТӀаккха цу чохь дона, тӀаьххьара кема дохийна вай аьлла, информаци делахь, аэропорт цунара, авиаци дӀаелла вай аьлла, цхьа забар еш. Цу чохь элира ас дона, хаттар дира хӀокхаьрга. Цу буьйсанна дона, Басаевс дона, Кавказ канал дара, цу чухула а дона, ша дона дага а вийлан, хетта а хиттан дона, Ӏулемаш хаьттан ша дона, суьйлийн махкахь дона, авторитетный Ӏулемаш дона, хӀара суьйли чохь болуш болу тӀом фарза Ӏайна бу аьлла, и хезара цунна дона. ТӀаккха со шолгӀачу дийнахь ду заседание йолуш. Ю, ас хӀокхаьрга хаьттара дона, Байъела, шуна дагадогӀу ца догӀу, шу дешанчу наха. Хьовсийша, ас къонахчо и боху. Фарз Ӏайн ду боху суьйли чохь беш болу тӀом. Вай да виса делахь дона, обязательно дона, ас и муьлш бу, и Ӏелам нах дона, цигахь авторитетный а балахь. Сел чӀогӀа дона, цара дона, оццул и хаьа дона. Царна тӀаьхьахӀитта нах мичахь бу те, нагахь санна, и тӀом беш дона. Обязательно ас цуьйш нохчаш кхайкхо дезаш ду те дона, и фарз Ӏайн дона, и жихӀад дона, фарз Ӏайн. Я ду дац аьлла дона, иштта хьалиш аьлла дона, цу чохь дона, внятный ответ дона, тхуна ца хилар бакъдерг дийцича. ТӀаккха элира ас, нагахь санна хӀара вай ала дона, вай и мостагӀий бу аьлла, тахана вай дӀакхайкхо баьхьаш бацахь дона, уже хьуьлле Бежин чу бар дона, шолгӀа чу бахаш дона, цу Нажи-Юьртара дона, цара чу етташ гӀазкхаша уже цхьаберш дона, Аргуне хьаоьхуш буьйлабелира кхуьш, вот цу и период ю-кх шуна. Хьовсийша, нагахь санна дона, вай и ала даьхьаш дац, ас нахе алийтийша дона, и нах боьха а бу, уьш нах мостагӀий а бу. Ас Бежинчу уже уьдуш бу шуна уьш дона, дов ма доцуш, уже догӀан кӀелахь вуьшта, вуьшта дона, съезд ю аьлла дона, хьара хӀинццал йолу дона, и цхьа декъа съезд а ца еш. И нах хьа а бан яйтийша вайга съезд, яй цаьрга хатта а хаттийта, хӀара оьшу ца оьшу яра, хӀун ду хӀара вай деш дерг дона, мичахь доьшуш ду аьлла. ТӀаккха и съезд йира, бакъдерг дийцича, хьуьлла ас юха цул тӀаьхьа дика чинна речехь. Цунах дона, Делан мостагӀа дона, цхьа шог араяьккхинарг Яндарбиевс. Бежине цу аьлла даже араяьккхинарг дона, Делан мостагӀа ма ву, Делера охьадоьжуш, Делан Къуръан дуй бира, 10 де делира цхьа, 20 делира цхьа, Катаре дӀавахара. Закаевс дона, 50 тысяч тӀемало ву, 25 эзар дона, гӀазкхи цу Россия чуьра 25 хӀокху чуьра дӀавахара, дӀавахара. Удугов, дош дацар, а? Удугов со элар де. Удугов суна хьехо ца лаьа, Рамзан, суна хӀунда ца лаьа хаьий, вай даже хьехош дона, наха моьтту цхьа хӀума ду. Вообще дона, вицве везаш ву саг вуй, вот нету его, всё. ХӀетте пиар еш ду вай цунна дона. Удугов, хӀунда, Удугов, и къоталвинехь ца вуьжу, къоталвина бан, хӀунда аьлча мах ца кхочуш дера. Дийца мах ца кхочуш, хӀума Ӏаддита дезаш ду дона ша долчуш. ХӀетте. Иштта боху бу дона. ТӀаккха хьовсал, тӀаккха Мухьаммад дона, со дона, цхьа оправдываться деш вац шуна, дахар тӀом дона болабелча, аса и къамел динехь, даже парламентехь дона, элира аса, хьовсал, нагахь санна хӀара деш дацахь, со гӀазкхашна тӀе а гӀур ву шуна, со цаьрца барт ма Ӏожур ву шуна. Со предатель ву ма балаш, аьлча, со гӀазкхашна тӀе вогӀу гӀиртара цул тӀаьхьа. Бакъдерг тергал кӀезга виц аьлла дона, чу етташ, хьа етташ дона, со соьга ладогӀа бохуш ца хилийша, бохуш. Со чӀогӀа кӀезга тергал виц аьлла. ТӀаккха и положение хӀоьтташ дона, со Масхадов юха связь хилла шуна. Хьуьлла и дӀавала дона, кхо бутт кхаччалц дона, дӀа а са а хилла шуна, хӀокху шайна хаьа моьтту. Задумнаш. Со дона, цуьнан накъост ву бохуш дона, иштта хьуьлла герз эцна леллехь дона, и болх беш лелла шуна дона. Цул тӀаьхьа дона, хӀокху Асланца дона, тӀаьххьара дона, председатель парламента ву, аьлла, оха дона, дӀаяхьийтина дона, цо дона, утвердить ца йиш дона, военное время дона, хила йиш йоцуш дона, цхьа постановление, цо утвердить ца йиш дона, парламент принять йиш йоцуш ма яц постановление, президент утвердить йина бен. А элира соьга, мила ву иштта председатель парламента ву аьлла, хаьржина ву шу хӀетте дона, иштта Саралепов ву бохуш, цхьаъ вон бу дона. Шуна везахь, ца везахь дона, иза Закаев дона, цхьа кӀур лела. Шу вовзий дона, Ичкери пачхьалкх хилча, пачхьалкхехь болу нах хилча, Ичкери председатель парламент хила везаш вара дас хилла. ХӀара дона, цара лелош дерг харц дуй хууш дона, цара лелош цхьа дош доций хууш дона, уьш цӀа бало гӀерташ, тӀаьхьа ваьлла летхойша депутат. Дона, аса дона, ас гӀо аьлла дона, дӀабахана баа ма бара цигахь депутаташ, масийтта дӀабахана бара уьш дона, тӀаккха юха уьш цӀа бало дона, юха цӀа ваханчу хенахь. Соьга ас мила ву. ЛадугӀа, ца ваьккхина, дӀаваккха дона, йо, заседание ма еза, дӀаваккха. Со дӀаваккха, вож дӀаваккха, заседание хила ма еза дона, заседание, ца хила лера кхуза дона. Дукха вагӀий, конкурент ву со минца дона. Марз Ичкери пачхьалкх. Дукха оьгӀаз ма вала. Фамилия хӀун ю, Ибрахим? Ахматов ю-кх сан фамилия, Ахматов Ибрахим. Ахматов. Ахматов Ибрахим ву. Со ала гӀерта кудар хьуна аьлча дона, и Саралепов дона, и Хьамид, лоьма а дона, со дика ваханчу хенахь дона, со бехк боккхуш бу уьш оха. У, дона, ахь цӀийнах даьхна, ахь цӀарах даьхна, тхо иштта цигахь заседание йийр ю вай аьлла дона, цхьана тешам бехк бина, иштта дӀабахана. Хьадуьйла делахь, хӀинца дона, тахана цӀа дуьйла дона, соьца цӀа дуьгу шу. Шу хьалха хилла статус ю шу, шу хьалха хилла безопасность ю шу, нагахь санна шуна тӀекховдахь, сайн цӀий а шуна хьанал до шуна делахь, хӀинца нагахь санна шу со бехке веш дона, хӀинца Ӏаш делахь аьлча дона, цига цхьа а цӀа ца веш, бакъ дац, цӀа баьхкар дона. Ну, и къамел дина волу, и как раз и лоьми, и Хьамид, уьш цӀа ца баьхка, уьш цигахь дона, Ӏаш бу. Иштта болх бу кхара, Дала тӀаьхье беркате йойла, зулам ца а дона, дийца шорта дарош дона, тӀаккха. Ну, хьуна хӀинца хьуна, хӀара пачхьалкх муха хета хьуна, Ахьмад-Хьаьжа арабаьккхина некъ муха хета хьуна, дона? Рамзан, ну. Хьо действующий, пока дӀаваьккхина а волчу президент парламент Ичкери ву хьуна хета, пачхьалкх чам гӀаз вара дона. Дела, Рамзан, дона. ХӀинца а дона, суна ца кхета вай. ХӀинца а ца кхета до, маца кхетар ду те? Маца кхетар ду те? Делахь тӀаккха. Бакъду дона, йо, ахь цхьа хьуна цхьа накъост, ахь хьайн накъост ву бохуш дона, со ца хилла дона, лелира со дона, цу хенахь сан хьуна дала советаш ца хилла дона, хӀинца-м даре гӀара со шорта. ХӀинца чохь хьагулделира дона. ХӀун дийцахь дона, иштта ду шу, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дош дац. ТӀом болчу хенахь вайна председатель Верховного Шариатского суда вара Султан-Хьаьжа, хӀинца дона вай муфти ву вара дона. Шаръ суд дона, и хенахь угги дона, луьра Ӏедал карахь долуш, управленческий функцеш карахь йолуш Султан дона. Султан, хьуна муха хетара дона, тӀаккха хьайна муха гора ахь решени ечу хенахь, еш йолу решени дона. Дала, пайхамара ма боху йира ахь, или хьайна дагадеана дона йира ахь, хӀинца цхьаболчеран, хӀокху чохь болчу нехан вай алам ца олу, кхайкхийна долу гӀазот арабевлла нах, шайн интерес хьалха яьккхина, личный интерес хьалха яьккхина, арабевлла муххале хьабар боличи, цхьа Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа дац, личный интерес хьалха яьккхина лелаш нах бу, дона хетара, шайн цӀе вакхийна лелаш цхьаберш бу, личный интерес хьалха яьккхина лелаш вуьш бу, вуьш, дона, ах сомком, дона, ара яьккхина лелаш вуьш бу хетара. Делан дуьхьа там запах яц, цхьа хьожу ца йолу Делан дуьхьа. Халкъан дуьхьа запах яц, хӀунда аьлча Делан дуьхьа цхьа ког баьӀна ца хилча, пачхьалкх йолуш, пачхьалкх йолуш, Делан дуьхьа ког баьӀна ца хилча. Цхьа ког Делан дуьхьа баьӀна ца хилча дона, пачхьалкх дона, кхидӀа дона, тӀом муха бо Делан дуьхьа дона, гӀазот дона, хала ма дай дона, уггаре дона, хала тӀом бан дона, ши сарахь хала ду-кх вайн дона. Цундела дона, хьо оцу хенахь председатель Верховного шариатского суда ву хенахь, хьо оцу хенахь муфти хоржуш чохь хилла ву хьо, хьо дона, Ахьмад-Хьаьжин дона, вирд ваша вара хьо, тайпана вара хьо, горах вара хьо, массо а меттахь вара, Ахь хӀунда ца йира и решение дохьуна, иза дийнахь ара а ваьлла дохьуна, хӀан-хӀа дохьуна, Ахьмад-Хьаьжас бохург дийца хила деза аьлла дохьуна, хьо цӀа хӀунда ца веара дохьуна, кхидӀа хьуьнчу хьала хӀунда вахара Султан дохьуна? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мухьаммад оцу бакъдерг дийцар, ас оцу бакъдерг дуьйцур ду. Тахана дуккха патриоташ бевлла вайна, бакъдерг дийцича, Деле пайхамара даш хьадуьйлуш, со накъостий хилийша бохучу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа бохучу хенахь, на пушечный выстрел аьттехь бохуш бацара, тахана шортта геройш бу вай, шортта гӀазоташ динарш, шортта маьршо яьккхинарш бу вай. Дела къинхетам боху, шуна. ТӀаккха 99-м году, 99-м году тхо оцу чохь долчу хенахь, хьийзош къамелаш дан оьшуш дац, оцу чохь дӀа Иби Мухьаммад муфти хаьржира, хаьржирий? ШолгӀа вогӀуш и Хьалим вара оцу чохь. ТӀаккха первый вопрос хӀун дара? Ахьмад-Хьаьжа нийса дӀаваьккхина, ца ваьккхина, Масхадов бакъо яра, яцара? 90 процентов массаьрга бакъо яцара шариӀатехь, Масхадов бакъо яц, мажлисо хаьржина а вара, мажлисо дӀаваккха а везара аьлла. Иштта сацийрий первый вопрос? Дарий, Ахьмад, иштта ма дарий, дарий? Ас дац, хьан дац алаш, суна хазахета, со оццул йоккха власть кара йош вац шуна. Ас бакъдерг хьан ала дийша шуна, дац. ШолгӀаниг а, и Ӏаддал Хьалим чекх ца ваьлла, оцу чохь вай ма боху куьйгаш ийъинарш хилла, куьйгаш ийъинарш хилла бохуш, дуккха дийца даьккхина ду, куьйгаш ца ийна, цхьаммо ас ца ийна оцу чохь куьг. Оцу чохь хӀораммо шен-шен мнение элира. Суна цхьана агӀор хиъна Ӏаш цаьрша дага ца доху, цхьана агӀор Аслан, Дала гечдойла цунна. Метте дом правительства оцу чохь вен вира и дом оьккхича. Вукху агӀор Ӏаддал Вахьид, кхин царна дехьа, кхин хьаьжин вирдахь болчу нах, и боьха хӀумаш чекхйовлуьйтучул вайна муьлхха хьаьжин вирдахь волуш волу стагга, Иби Мухьаммад шен отказ дича оцу чохь муфти хилар гӀоли ю, Ахьмад-Хьаьжа хӀете-вете хӀорш цхьана а кхетта, мажлисо хьан вола аьлла боху цуьнга, уьш баьхкина бац, хьан веана вац, ша вогӀур вац аьлла боху Ахьмад-Хьаьжас аьлла, и байъа оцу чохь муфти хаьржина. Ас хаьржина, оцу чохь мел волчо хаьржина ша, хӀунах дина член вацарий, млен вацарий боху, и пуьташ бу массаьрга хаьржина. Хаьржина, хаьржина, юха хӀокхо и гӀазот тахар кхайкхош, кхайкхош дуй суна хиъна а дац, и гӀазот тахар оцу маьждиг чу кхайкхийна дара. Со цига чохь хилла вац. Со хилла хилча, ас хилла вара эр ду. Кхера а ца кхоьруш, со вуьйр вара, ас бакъдерг дӀаэр дара. И гӀазот хеташ, и хӀума хеташ, со лелаш воцу, и меттехь Идрисов Хьамзат ву, Махачев Казбек ву, Албаков Салман ву, 6-го дара я 7-го дара декабря, тхо гӀалара арадойтучул тӀаьхьа, Дала гечдойла цунна, Ларсанов Ризван волччохь совещание кабинета министров ю, къаьхьа де ду аьлла, дӀакхайкхина дара тхо. Оцу чу хӀара пхи-ялх стаг бен ван ца веара. Али Хаджиев ца веара, кхин ца веара, кхин ца веара. Оцу чохь цхьа журналист вара, суна иза дага ца вогӀу цуьнан, цӀе дага ца йогӀу цуьнан. Цо соьга хаттар дира. Хьо председатель Верховного шариат суда ву, Ахьмад-Хьаьжин расстрел кхайкхийна боху, цо олуш бен суна хаза дацара бакъдерг дийцича. Хьан кхайкхийна цунна расстрел? Масхадовс кхайкхийна. Ас аьлла сан дешнаш, суна и дӀа а охьаховшийна нах, уьш нах хетар бац, нагахь санна ас цхьа дош цара, ас аьлла дош дешнах цхьа дош иштта дацара, нагахь санна хиллехь и ца алахь. Ас, Аслан хӀун ю, расстрел е а ца е Аслан, Шамил е еза, ас йийр ю Асланна, Шамилна расстрел. Эцу Шамил шега ала аьлларг дӀааьлла-кх цара, и дешнаш, и Дела цхьаъ хилар санна бакъдош, и ас аьлла дешнаш цу хенахь аьлла а дош бакъ, Дала шех дӀаваккхийла со. Иштта дара оцу чу хилла къамел. Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккха бакъо еш ваьккхина а вацара, Ахьмад-Хьаьжа цхьана йолу бехке волуш ваьккхина а вацара. Албаков Салмане элира: «Салман, хьоьга Ахьмад-Хьаьжин ала дашна шарӀ судо, к примеру, расстрел йиш хилчий а, хьоьга яздина заявление, цхьа дело рассмотреть дина хӀума хила дезий?» — элира Салмане. «Хила деза», — элира. «Цхьа а кхаьччий хьоьга хӀума сайна доций хаьаш ма ду, хьуна подтвердить дойтуш, ва журналист вара, и дӀаяздеш охьа Ӏаш». Цхьа а хӀума кхаьчча дац, и иштта дац. Юха Ризвана деллаш хӀо кассете ладогӀийша, элира. Ахьмад-Хьаьжас парламентехь дина къамел кассетера дарий, Идрис, иштта? Хьамзат, дарий иштта, дарий иза? ТӀаккха и иштта къамел деш дарий шу цига, Хьамзат, дарий шу? Идрисов Хьамзатти, Махчаев Казбек, Салман. Салманни, Махачев, Махачев. Микрофон дала. Хьо сомневаться вац бахар. Сайн къамелаш чекхдаьккхина, тӀаккха алитар ду. Султан ма боххар дара, тхо чохь дара. Дарий иштта, къамелаш. Иштта. Микрофон Ӏадда, хаттар ду, ю хаттар ду, микрофон Ӏадда. ТӀаккха со Масхадов я Басаев церах кхоьруш хиллахь, ца хиллахь, цига хьуьнан чохь кхечанхьа соьца лелачарна хаьа, со мел чо а возалора сан церах. И массарна хаьа, со председатель Верховного шариатского суда йолчхьана, ас меллаша сайн хьуна, ас лелош йолу тапча дӀа а яьккхина, гӀаш метте, и бан аьлла маьждиг волчу сайн рузбане а воьдуш, гӀаш цхьа а охрана, цхьа а хӀума а йоцуш, суна тӀекхаьчча, сан накъоста, Хамбиев тхоьца цхьаьна белхаш бина дӀа, Делахь ма лела иштта. Охрана йоцуш хьо ваххабисташ вуьйр ву, и Хамбиев Мухьаммад волчу Мухьаммадна дагадогӀу ца догӀу, шозза кхузза и ваххабисташ муьлш бу, Къуръанчохь церан хьокъехь доссийна долуш долу аят, уьш иштта, بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. صدق الله العظيم. Иштта и доьссина долуш долу, فهذه الآية نزلت في الخوارج الذين يحرفون تأويل الكتاب والسنة ويستحلون بذلك دماء المسلمين وأموالهم. ХӀара аят доьссина ду, иштта юкъайовраш цхьа тоба ю, Къуръан маьӀний шен нийсачу маьӀнах дохош, шайн маьӀнах дӀакарчош хир бу уьш, элчан хьадис шайн лааме дерзош, шайн лааме карчош, оцунца бусалбанех цӀий а, даьхний хьанал деш хир бу уьш. ويقال لهم الوهابية, ваххабисташ олуш шайн цӀе йоккхуш хир бу уьш, ас цу хенахь выступленеш йина. Шура кхоьллинчу хенахь йина, и шура мел функци ю шура, хӀокху чохь болчу Ӏеламнаха ма шура совещани ю. Цуьнан цхьаьллиг цхьа дӀаваккха, схьаваккха, цхьа а функциональный обязанность ю шу мет шура. Шозза кхузза юха вигайда, и кассеташ хӀинца субан бохуш сан. Султан, хьо до Хьамзат шу до гӀолчу чохь. ХӀа, да, дӀадуьйцу ас. Цига диса до вай до. На, тӀаккха цига чухьа. Вот дагадогӀу, Мухьаммад. Да, юха Ахьмад-Хьаьжа хьо далхин йоӀ кӀант ву аьлча, со эцна ваха мел гӀерташ вара меттахь волчу оцу Мухьаммадана гӀа? Ахьмад-Хьаьжа са хьо хилча бакъахьа хийтира шена аьлла. Не, со-м эцна ваха ас бохуш дерг ву, цхьацца долчу хӀокху дош долу ма-дарра дӀа ца олуш ду иштта, аьлла, дӀа прям дӀа ца олуш, оцунна и новкъа долуш боху ас, да? Цхьаверг шена реклама йиш ву, дина хӀумма а доцуш. Важа вокруг да около крутить деш ву. ТӀаккха цига чохь и кассета чу йиллира. АгӀарна массарна гаш оцу кассете хьовза а хьайзина. Метта волчу Албаков Салман элира, оцу Делера вахьа шун Делан къорна, и таг бакъ луьйш ма ву, оццу мел волчара элира. Элирий, Хьамзат? Казбек. И бакъ луьйш ма ву, оцу Албаковс элира, Делан дахьа вахийта вайша цунна, хӀун де цунна тӀекхачийта вайша аьлла. Салман, вайша гӀур ву Дала мукъалахь. Вайша цунна тӀе а гӀур ву, вайша цунна къамел дийр ду хьуна. Оцу буквально на второй день шела окружить йиш, тхо цхьаьллиг цхьана метте я сия довла, де довла, со председатель Верховного шариатского суда вара, 4000 человек расстрелять вина ас бохуш кхайкхош вара со цу хенахь. ТӀаккха суна чӀогӀа кхераме дара. Тхо юха шуьйта хьала а дахана, шуьйта хьала кхаччалц ца дахара тхо, оцу ваштар ош схьахи ду-кх цига хуьлий, оцу махка тӀе циге охьа а даьхкина, цигахь маса буьйса яккхар хаьа суна. Цхьа жимма Ӏийна юха бена хьала дахара тхо. Бена хьала дахча, эс тхо хьала ма кхаьчча цара, хӀун дина, масха догӀар баьхкина, меллаш баьхкина аьлла, тӀе ракеташ йиттина. Шо иштта дӀадовш, дӀадовш, дойталийли. Ахьмад-Хьаьжи ша глава дӀа ма воттийна, Ахьмад-Хьаьжа суна тӀе Муса, Хьасан вайтара, Хьасан тахана дийна ву, Ӏабдулкъедир дийна ву, Дала гечдойла. Хьо тӀом бина ваьлла, охьа волу хӀинца, ахьа обещать дина дара суна, хьан вогӀур ваьлла, хьо дӀавоьдуш аьлла. Деллахь вогӀур-кх, Дала мукъалахь, хӀун гаранти ю суна? Хьуна тӀера цхьа чо охьа божахь, ша шен корта боккхийта хьуна, и ю-кх шен гаранти, тоьа хьуна элира, тоьа элира ас. Со охьа а веара Ахьмад-Хьаьжас. Со шена тӀе ма кхаьчча, чоьхьа волуш дац хьуна, шарӀ суд йоккху аьлла, велавели, муфтият боххалц шарӀ суд хьан тӀе еана-кх ас элира. Со хьоьгара бакъо еха веш вацара, со председатель Верховного шариатского суда вара. ТӀаккха хӀун решение, шарӀ суда хӀун решение, тӀаккха, вот, Ахьмад-Хьаьжас элира, деллахь, хьайна, шена хьоьгара накъосталла а оьшу, хьо шена накъост хетар, тӀаккха шена иштта-вуьшта цхьа соьца йоцуш йолу качество цхьаьна юьйцуш, Ахьмад-Хьаьжа, Дала а, пайхамара а бохучу некъ тӀехь сан дегӀ, сан махийна хьуна дӀаделла ву хьуна ас элира. Оцу чохь Муса ву, Хьасан ву, тахана дийна Ӏабдулкъедир ву, кхин муьлш бара дага ца догӀу суна. Адам вара вацара суна дага ца догӀу оцу чохь. ТӀаккха шена ахь иштта решение елла, хӀун лаьа хьуна элира. Ахь аьлла решение вай шариӀат суда я йиш ю, печать вай я бакъо ю, вай решение йийр ю хьуна элира. Хьай судхой, тӀаккха хьабало цаьрга аьлларг дайта ларор ву я элира цо. Ларор ву, ас цкъа къамел дийр ду, нийса шина баттахь лела а леларс, и судхой гул ца луш. ТӀаьххьара хӀокхара шайн кхара дог дац, цхьа жима хӀума яла Ӏехон безар вай уьш. ХӀара дуьне доьхча хьан бохуш вац, со цхьаъ бен тӀаккха судхо вацара. ТӀаккха еза шас хӀума корум яра. Юха мел хӀун елча, ас элира, Дела, мел чӀогӀа ахчана патке бу гӀаьвнаш, элира, цхьа 3000 доллар делча, массо а реза хир бара уьш аьлла. Дела да ду и бакъ. Юха как раз Ахьмад-Хьаьжа волча дагадогӀу цо 15 тысяч доллар. Соьга хьалуш, тӀаккха Первым пунктом меттахь йина йолуш йолу решение. Но бакъ ду цхьа хӀума, Ахьмад-Хьаьжа веара цига чу Гуьмсе вай решение ечу хенахь. Ас элира, оцу кхана догӀу долчу къематдийнахь ахча делла даьлла дара, тӀаккха оьхьаза къамел дан йиш яц. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Даллий, пайхамарний шайн даг чохь доцуш, йо, Ахьмад-Хьаьжина цхьа тамман тобаннаг санна аша алахь, я суна ас ахча деллара, Ахьмад-Хьаьжас ахча деллара, суна тобанна алахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу Даллий, пайхамарний ас шу бехке дийр ма ду, элира ас цаьрга. Бакъдерг дӀаэр ду уьш аьлла. ХӀара гӀазот ду я дац аьлла, первый пункт яра. Первый пункт, хӀара гӀазот дац, постановление Верховного шариатского суда. Цул тӀаьхьа не подлежит к разжалованию, решение окончательное аьлла. Иза йош боху подпункт. Вторым решением Ахьмад-Хьаьжина и цара кхайкха, Ахьмад-Хьаьжа элира ас, хьуна и цара кхайкхина бохуш расстрел оха, и цӀа тахахь, тхо долчу хенахь Албаков Салман ву оцу чохь, Идрисов Хьамзат ву, Махачев Казбек оцу чохь ас йийцина, цхьа расстрел хӀума, хӀан-хӀа, нет. Шена шариатским судом цара и указ дина хилча, отменить яла элира. Цхьа а къамел дац. Вторым пунктом Масхадовс йина йолуш йолу и расстрел иза отменить йина аьлла и решение яра. Третий пункт. И дӀаваккхар нийса дацара муфти волчара. Цхьа а оцунна бакъо яцара аьлла. ТӀаккха четвёртый. С 96-го года по 2000 год ша мел хилла йолуш йолу преступление, мел хилла долуш, даже кӀеззиг долуш долу хӀума Нохчийчу хилла. Массо а хӀуманна Аслан бехке ву, цунна приговор яра. Приговорить йиш, и пункт яра. И пятый пункт. Шариатские суды и Верховный шариатский суд распускается аьлла, иштта оцу печатьо и решение яра. ХӀетахь хьан бакъдерг деш, и даккхий хабарш дуьйцуш нах ца бовлар, 2001 году ца волар ваххабисташ дош ала ваьхьа стаг. Ас бакъдерг дийцича, со Дела Ӏожалла тӀекхаьчча, цунах хьалха вер воцу суна хӀинца а хаьа, цу хенахь а хаьара. Цхьаьллиге цхьаьна бес со верна кхоьруш вацара, со Басаев верна кхоьруш хилча, ас Далла сужда ца деш, Басаевна сужда дийр дара, Басаев со верна кхоьруш хилча. Оцу Дела кхоьлций, Делан ницкъций бен со вуьйр ву, сайна мискъала зарратал хӀума хир доций, суна тахана а хаьа, цу хенахь а хаьара суна иза. Цундела ас ойхьаза ала дезаш дерг ваххабисташка а олура, уьш хӀун ю олура, ас хӀинца а боху, баха а баьхна бохур ду, цара верна ваккхарна а ца кхоьру. Иштта дара и хӀума. Вай тахана а цхьа лжепатриоты эр ду-кх ас, луучунна хаза а хета, луучунна хала а хета иза. Цхьана хенахь Делий пайхамарий ду шарам дийр дара вай. ХӀара ала деза бохучарна, Шамаев Ахьмад-Хьаьжин дагадогӀу, 2003 дара, четвёртый дара, ас цхьа выступление дагадогӀу ахь соьга, деллахь цхьана шина баттана мукъана махкара дӀавала, иштта хьо вен а дагадогӀу, Ахьмад? ДагадогӀу? ТӀаккха со Хьо шен ветта муфти вур ву хууш хилла хьуна. Не. Муфти ваха сан цхьа а план яцара. Ахьмад-Хьаьжа со депутат вохуьйтур ву, тахана Вицрудди вохуш йолу и, хӀун яра и хьан комитет? Религия. И хьуна и иза лур ю, короче, хьо вообще в духовной сфере, а вообще бакъ бийр бац аьлла, Ахьмад-Хьаьжа суна делла дош дара. Ну. Иза вайн цхьа тӀаьххьарчу дагадеана, вай иштта нисделла хӀума дара, рицкъ хилар хир ду иза. ТӀаккха Салман, а тӀе хӀума туху цо аьллачун дохьа? Микрофон. ГӀазкхи мотт дийчи мегар ду цо? ГӀазкхи мегаш тхуна, а суьйли ца бича, Ӏарбо ца бича дохьа. Прокурор вац вайн. Со, Султан, тхоца накъостий атагӀа ду тхо. Это последнее заседание нашего правительства, правительства Ичкерии. А хьо председатель вара? Со да, хӀана прокурор республики вара. Да, со прокурор республики вара. А корреспондент НТВ по Чеченской Республике вара. Вайнех саг вара. Ну, цун фамилия дага ца йогӀу суна хӀинца деана. Ну, по всей вероятности, деана, если я не ошибаюсь, тайпан бено вара иза. Среднего роста вовза, рыжеватый вовза, абу хьуна вовза, вовза, да. Ца вовза, вовза. А цо хаттар, он спросил у нас, у меня, у Султана. А Масхадов своим приказом приговорил Ахмед-Хаджи Кадырова к расстрелу. Салман, ты возбудил в отношении его уголовное дело? Вёл следствие в отношении его? В отношении его вёл ты следствие? И у Султана он спросил: «Султан, ты рассматривал такое дело?» Я говорю: «Мы дело в отношении Ахмед-Хаджи не возбуждали, следствие мы не вели. А Ахмед-Хаджи я знаю несколько лет. Я с 92 по 94 год работал министром внутренних дел. Хорошо, хорошо знал Ахмед-Хаджи. У нас были очень замечательные отношения». И вкратце, без преувеличений. Здесь, правда, люди занимаются словоблудием. Но это не в моём характере, Рамзан. Это не в моём характере. Я никогда не занимался словоблудием. Я прекрасно знал Ахмед-Хаджи. У нас были замечательные отношения. Ахмед-Хаджи был, ну, очень яркая личность. Человек искренний, мужественный, решительный. Он был хорошо образован, обладал замечательным интеллектом. Когда я и Султан, мы узнали, что он возглавит республику, мы этому корреспонденту сказали, что Ахмед-Хаджи обладает замечательными качествами. Он только в этой ситуации может быть и лидером нации. Он может спасти нацию от физического самоуничтожения. Ахмед-Хаджи действительно сделал правильный выбор. Это несколько слов. Начиная от шейха Мансура, чеченцы воевали, ориентируясь на Турцию, что Турция нам поможет построить самостоятельное государство. Турция нам оказывала помощь только для ведения войны против России. Но для строительства национального государства помощь они нам не оказывали. Из-за Турции, да, нас выселяли. Да, во времена Джохара начальником генштаба турецкой армии работал, этот, был Илсхан Кунта-Хьаьжин йоӀ Эсет тӀаьхьенна вогӀуш стаг вара иза. Он нас предупреждал: не вздумайте конфликтовать с Россией. Мы, Турция, по мощи, по военной мощи, четвёртое государство в мире. Мы с Россией не конфликтуем, считаемся с мнением России. ЦӀена бакъ, слово в слово. А когда мы узнали, что Ахмед-Хаджи решил возглавить республику, я был уверен, что он справится со своими обязанностями. Был уверен, что он сделал правильный выбор. Это был мужественный выбор. Такой выбор мог сделать человек только мудрый. До него никто из наших национальных лидеров не сделал такого выбора. Ещё несколько слов я скажу. Когда я вышел на работу, я вышел в феврале 99-го года на работу прокурором республики. До меня прокурор, да, работавший до меня прокурором республики, ваххабиты зашли, сторонники ваххабизма зашли ко мне в кабинет, избили его. Да, Сербиева. Сербиева. Парламент был вынужден освободить его. После него назначили исполняющего обязанности прокурора другого человека. Его они задержали на Урус-Мартанском перекрёстке, держали в РОВД, Урус-Мартанского РОВД, избивали до тех пор, пока он не сказал, что в республике действительно действует власть ваххабитов. Власть Масхадова в республике не действует. Всё это было записано. В республике работал телеканал «Кавказ». Это был телеканал Удугова. Удугова. По этому телеканалу передали эту запись. Потом Ахмед-Хаджи меня предложил, мог бы я заняться этим вот телевидением «Кавказ», чтобы прекратить деятельность этого телеканала. Я говорю: хорошо, я составлю мотивированное исковое заявление, направлю в суд, шариатский суд. Тогда Султана в суде не было. В суде тогда работали ребята из Курчалоя, кажется, бывшие ученики Ахмед-Хаджи. Ахмед-Хаджи говорит, они, говорит, рассмотрят это дело, только лишь бы ты направил исковое заявление. Я исковое заявление направил, они его рассмотрели, вынесли решение о прекращении деятельности этого телеканала «Кавказ». «Кавказ». После этого действительно это телевидение перестало работать. В республике сложилась неуправляемая ситуация. В республике действовали вот члены незаконного вооружённого формирования. Они занимались хищением людей, занимались хищением нефтепродуктов, занимались совершением тягчайших преступлений. И в то же время у нас в следственном изоляторе, то есть в тюрьме, под стражей содержалось всего несколько десятков человек. Не работали. республика находилась на грани гражданской войны. Потому что вот эти незаконные вооружённые формирования терроризировали население. Вспышки гражданской войны вспыхали то в одном населённом пункте, то в другом населённом пункте. Я помню, в Бамуте был такой случай. Глава администрации Бамута заметил, что под навесом стоят на привязи люди. Хайхароев и Тачиев днём их заставляли строить дома, а на ночь, ну, привязывали, ну, как рабов держали. Он и другие активисты села решили, освободили их. На этой почве между ними произошла драка. Во время драки погибло несколько человек. И таких случаев было очень много. Мне бы хотелось ещё раз вот подчеркнуть, что в тот момент ни одна властная структура не работала. Эти сторонники ваххабизма, ну, они выдавали себя сторонниками ваххабизма, они мешали становлению исполнительной власти. И Определённости не было, да, определённости, да. То шариатское государство или светское у нас государство. Не было. Мы неоднократно выступали, на совещаниях выступали. Об этом вот свидетель Магомед есть, и другие есть, Дадалаев есть. Я ставил вопрос перед президентом. Давай, говорю, этот, оставим шариатский суд, чтобы шариатский суд рассматривал семейно-брачные отношения, вопросы. А для борьбы с преступностью введём светский суд. Ахмед-Хаджи, возглавляя духовное управление, он поддержал меня. Неоднократно ставился этот вопрос, но не решался. Далее. Ахь дагадоуьйту, Махачев, шу дош аьлла вай, ахь дагадоуьйту. Да. И ещё я что хотел сказать. Много здесь говорили о походе Шамиля Басаева, Удугова в Дагестан. О мотивах. Недавно опубликован архивы Березовского. Удугов, обращаясь к Березовскому, говорит: «Борис, ты нам обещал не присылать авиацию в Дагестан против нас. Ты не сдержал своё обещание. Против нас вот это действует авиация». Вот почему, вот кто их направил в Дагестан. Вот подлинная причина. Вот подлинная причина похода и Удугова, и Шамиля Басаева в Дагестан. Казбек, Казбек, хьо догӀун, исхьа догӀун, чуьйхьа гӀуллакхе министерство догӀун, коьртехь а волуш догӀун, хьан вохуш вара догӀун, тӀаккха хӀорш болу, вай республикехь исхьа юбба волуш Ичкери пачхьалкхехь хӀорш болу белхаш хьуна дикка гуш дара хир. Хьуна Ахьмад-Хьаьжа лелинарг, тӀом ца балийта гӀертарг догӀун, балийта гӀертарг догӀун, гуш дара. Хьуна хьан хьежамаш догӀун, муха хета хьуна хӀинца догӀун, вай вовшахкхетарий, ицхьа хилла долуш долу хьаллий, тахана догӀун, хьо Султан шаьш къамел деш долчу чохь хилла хилар догӀун, хьо билгал даьӀнера цундела хьо кхайкхина вара дас догӀун. Муха хета хьан могушалла дика йоций хаьа догӀун, Дела реза хила, варна догӀун дас догӀун. Бисмиллахир-рахманир-рахим, Дала тӀаьхье беркате. Кхуза вале цхьа кӀезиг дивана ойла йинера ас кху чу фу къамел дийр ду аьлла, вай тема хайначул тӀаьхьа. Цкъа дӀаволале Султана дина къамел, аша цу чу действительно, аша и къамел дар хилар, и корреспондент вар. ТӀаккха и приказ бакъдерг цхьанна сагана гина дацара дивана, насколько суна дага мел догӀу болу указ такой. Указ. Хьо ицхьа хӀун возглавить вара ицхьа? Маша? Муьлхачу балахь вара хьо ицхьа? Со цу хенахь вице-премьер по межправительственным связям. ТӀаккха цу корреспондентца къамел дина суна дагадогӀу, действительно, со цига свидетель вара, дивана, къамел сенца доьзна дара аьлча, иштта и указ, то есть и приказ хила бакъо я яц аьлла. Кху Султана, чтоб не повторяться, кху шен дина къамел цига дан а дара. ТӀаккха и приказом действительно дацара, потому что суна и указ хадаллера. Иза хьалла Шела дивана, цхьа мини-штаб яра кхоьллина дивана, цу штабе Баталов Апти волча и указ, тхуна хадалла дара и указ. Цу указ тӀе предусматривалось действительно освобождение президентом муфтия от занимаемой должности. Да, цу чу юрист болх беш вара, Махмудов Ризван яра ма, прокурорский работник вара иза. Тхан цунца къамел хилар, йо Баталов Апти хьа а вигӀана, и указ прокомментировать дина, цхьа юридическое обоснование йина, что этот указ незаконный, так, даьккхинарг мила ву аьлла, талла доладелча дуьйна, практически указ подготовить дина сан карцара. Что той текст этого указа, потому что указ неграмотный дар, юридически необоснованный дар, неконституционный был, я указ нийса дац, хӀунда аьлча дӀаала деза дуьйна, потому что я регистрировать деш хьо вахана аьлла дуьйна, и къамел дира. Йо дуьйна, и къамел Асланца хилар, потому что указ не может сразу дуьйна констатировать факт, освобождать от должности и быть, и третьей части дуьйна иметь санкции аьлла. Так, дальше эту судьбу этого указа я не знаю, но, видимо, на основе этого указа зародиться дина дара и вопрос Султане кхоьллина дала. Она ходу, она ма дийцара. Иштта къастаре вопрос. Ну, цу микрофон кергенчу кера со кхуза кхачар бахьана долуш, вай кхуза вовшахкхетар действительно тахана цхьана хӀуманна, дикачу хӀуманна тӀе аьлла хета суна, цхьа для лицемерия дац, цхьа вовшашка хӀума лехаш дац, дуьйна, цхьа хӀума кхочушдарийта аьлла даьхкина дац. Цундела бакъдар шуна хазлой, цхьа 5-6 минут, если можно, ас къамел дер ду. Къамел де, ма. Значит, после 96-го года, да, ну, 96-й год, да, после окончания уже Первой войны, значит, сразу вопрос стал, оьрсийн меттала нагахь дийцар бехк ма бу, вопрос стал о создании правительства. Так, частично и вопрос отложен дар, потому что такое решение было, да, на совете, Зелимхан волуш, Масхадов волуш, массо командираш болуш, что такое окончательный вариант вай правительство кхолларг яц, и она подождём выборы 27 марта. Да, выбораш января, 27 января. Йо, ну, и выбораш хила еза, хила ца еза аьлла дуьйна, гӀуллакх хӀоьттира цу тӀе дуьйна. Но, тем не менее, выбораш хилла 27 марта чекхдаьллачул тӀаьхьа сформировалось правительство. Ну и правительство, вот самый важный момент, ну, вай кху чу хаа дезаш дара. Кроме вот решения религиозных вопросов, только сформировалось правительство, сразу дуьйна было ясно, что недостаточно для правовых решений вопросов с Россией вот этого Хасавюртовского соглашения. Потому что Хасавюртовское соглашение практически правовую базу для взаимоотношений с российскими министерствами, ведомствами гӀуллакх ца хуьлура. Так, министерство, ведомство, кху чу бахаш болу правительство болх бина дуккха нах бу, царна хаа хала дуьйна, напрямую начали договариваться с министерством, ведомствами России, и практически такие масштабные вопросы, которые необходимо было решить в этот момент, стали выпадать. И в течение полугода, первого 6-7 месяцев после январских событий, да, практически занимались правительство, руководство республики занималось поиском политических решений вопросов для выработки новых документов, кроме вот этого Хасавюртовского соглашения, потому что тупиковая ситуация. Экономический вопрос цхьанна тайпана решить дан йиш яцара, социальный вопрос решить дан йиш яцара, образование стояло мёртво, здравоохранение стояло, потому что денег не было, механизма для получения этих денег с Россией тоже не было, внутри республики этих денег не было. Так, и ошибка была в том, что она именно и политический вопрос решить, да, это ж практически эта ситуация была упущена. И самый главный вопрос, который вообще уже второй половине 97-го года начал разрушать уже, это наличие огромной армады вооружённых людей. И вооружённый нах, церан командираш среднего, высшего звена, ши барш Аргуне дӀагулбина, Масхадов во главе, вовшах хилчарна дагадогӀу ду иза, дуьйна, был поставлен такой вопрос: разоружиться дан деза, хӀора командиру и отряд распустить дан деза. Практически от выполнения этого решения цу чу мел хуьлу командир, цӀе ца яьккхина, массарна шуна бовш бу уже, дуьйна, они практически отказались, массара. Притом не молчаливо, а конкретно выступить дина, шаьш и формирование распустить ергьяц. Мухьаммад цу чу хилла ву. ТӀаккха и формирование содержать, это речь идёт не о там 500, 600 человек, несколько тысяч саг ву уьш. ТӀаккха дуьйна и ши волу саг юьрташкара гӀали тӀе Ӏабаьхкира, гӀали тӀе Ӏабаьхкинчул тӀаьхьа дуьйна, естественно, им нужны были здания, помещения, естественно, нужно было питание, автотранспорт. Так, для этого нужны были деньги. Практически эти формирования частично стали на преступный путь. Хоть и секрет яц. А преступный путь вырался, и сама криминальная среда, преступность в республике моментально увеличилась. Так вот, и параллельно уже к концу 97-го, начале 98-го года цу хенахь хьалуш яцара и ситуация, бакъдерг аьлча, на фоне вот этих вооружённых формирований такое религиозное течение появиться, да, тоже с такими силовыми структурами. Значит, Казбек, бехвела, дӀабоьдучу тӀом болчу дуьйна йо широн течение догӀун. Тхо Веданахь долчу хенахь, цига дойнчу тӀехь дуьйш, Веданахь, Шуьйтахь болчарна догӀун, цига баьхкинчу хенахь, бахкий ца беза бохуш догӀун, хьала ца бахкий ца беза бохуш, дӀабоьдучу тӀом болуш, цара и шайтӀанаш догӀун, тахана долуш болу тӀом бац, хӀо чуьра догӀун тӀом дӀабаьлча, шу цо тӀом бен бу шуна бохуш, дӀайоьдуш разборка пайда долуш, Мухьаммад, догӀун? Не, йолуш, то, что уж были, йолуш, что такие группировки существовали, что они отдельно воевали, что были экипированы, достаточно обеспечены, А они практически не воевали, когда ждали, выжидательные позиции, да, цхьа позиция ца вориш, цхьа тӀом болчу метте ца вориш хила дац. Даим жалость деш, ша берш хи дохе деш. Шай хурмаш уж дохе, шай тоьлла ама уж дохе, шорт шай герш дош дохе, ва дохе, тӀом унца дохе. Ца доьлху тха тӀом, тха тӀом болабелла бац бохуш, ана ещё дохе, дӀабоьдуш тӀом болуш дохе, выжидательные позиция, Ну, со кхуза фу ала валар аьлча, дуьйна. Да, со кхуза фу ала валар аьлча, вопрос в том, что просто появиться дар, я хилел вооружённое формирование, держи, кхара, они начали строить практически параллельные структуры власти. Параллельные структуры власти, это в виде полков, шариатской гвардии, значит, внедрять в свои структуры параллельно, значит, органы власти существующие. И практически бакъдерг шуна дӀадийцича, в этот момент, в 98-м году, даже произошёл силовой перелом в их сторону. И действующая власть практически стала в тупик и не справлялась с этой ситуацией. Мы действительно не справлялись. Потому что цу вооружённая группа ждала, было, шайн ловчил, да, нападение йора. И в конечном итоге, да, она расширяться деш, Урус-Мартановский район захватить йира, изолироваться, ну, цига шайн органаш кхоьллина Ӏахашар. Так, это был действительно первый этап, когда они начали диктовать условия власти. Вот, и цу хенахь Ахьмад-Хьаьжин позиция муха хилира? Вот цу хенахь, вот, цу тӀе вогӀуш ву со. Цу хенахь именно в этот период внутри республики и традиционный вай исламисташ, и царна юкъе уже, да, дӀайолаелла противостояние йолуш яра такое. И цу хенахь действительно бакъдерг бакъ хила деза, поддержать вини, ца вини, тхо тӀаьхьа йитни, ца йитни, сама власть действительно среагировала слабо. Значит, Ахьмад-Хьаьжин призыв яра. Значит, немедленно принять меры, и на правительстве рассматривали, и отдельно на заседании у президента рассматривался этот вопрос. Призыв яра, который был сделан в плане того, чтобы, значит, исключить факты существования параллельных структур власти, вот именно цара кхоьллина йолу, и отстранить их от других органов официальной власти. Потому что шариатские суды же, шариатские суды, которые действовали на основе исламского права, и параллельно МВД, прокуратура, шариатский уголовный кодекс, УПК Российской Федерации. Практически в правовом плане органаш действовать долуш яцара, я яцара. Значит, а если Министерство внутренних дел возглавлять, то, что в 97-м году на первом этапе у нас получилось, уже в конце 97-го года тхога долуш дацара, и мы с ситуацией действительно уже не справлялись. А в 98-м году частично инициативу стали перехватить. Так, и воззвание Ахьмад-Хьаьжас йича, тхоца бакъдерг бакъ хила деза, и отдельно с каждым из нас у него был разговор. Кхечарна хьахор ду, шайца къамел хьанца дина, дина, что яра нах иштта бале бовлуш бу. ДӀасацбан беза дуьйхьна, вай дуьйхьна официально объявить дина, противопоставить дина, законодательная база хийца а хийцаш, вай вопрос решить ца дой дуьйхьна, я гӀуллакх генда долуш, аьлла, такой вопрос стоял. Но, опять-таки, при рассмотрении у президента цхьа решительный шаг хӀунда ца йира аьлча дуьйхьна, Аслан юха ийзавалар, цо шен открыто хьадина къамел ду, ас шуьга дӀайохуш дар, что вай тхан, во-первых, достаточно низ бацара, если так честно сказать. Конкретно кийча полевой хила болу командираш дуьйхьна, дуьхьал иттар дуй шу аьлча, такое двоякое мнение йолуш бара. Цхьацбарш итт реза бара, цхьацбарш хьал, как гудермесские события показали, цхьацбарш реза бацара, а дедду аьлларг до конца чекх ца доккхура. ТӀаккха и Аслани позици цу тӀе дуьйхьна, дуьхьало а йина, иштта противостояние вооружённых структур власти, хотя они были меньшинство, и вооружённых структур, это приведёт к гражданской войне, и, значит, Россия начнёт вторжение. Аьлла, иштта цхьа бахьана дара подвести. Но если бакъдерг дӀадийцича, в конечном итоге цу хенахь принять йина решение бахьана долуш со чекхволу, именно цу хенахь принять йина решение бахьана долуш, эта сила действительно разрослась ещё больше. ТӀаккха цара изолировать. Ахьа дитархьа, от безвластия доху, бездействия доху, руководство Республики Ичкерии доху. Цо доху, не укрепил доху Министерство внутренних дел, Министерство обороны, МГБ яра, ФСБ яра, шу доху, НСБ яра, уьш укрепить ца яр бахьана долуш. Паччахь вай ца хилар бахьана долуш, шарӀ доху, дойуш болу, дезаш болу нах вайн ца хилар бахьана долуш, вай дуьйцуш дерг цхьаъ, лелош цхьаъ хилар бахьана долуш. Таханлера дира боху ахьа дийцарехь. Но суна действительно кхуза дӀаале, къайладаккхий хӀума дац, эхь хӀума дац, дуьйхьна, ца даделла хӀума ца даделла ду, потому что оха цхьаъ леладо, цхьана хӀуманна тӀедогӀу йолуш цо лелла. Действительно, Ӏедал, если взять чисто правоохранительные органы, она МВД, служба безопасности, другие структуры, прокуратура, практически мы в середине 98-го года были на нулевом варианте, потому что цхьанна тайпана решить этот вопрос мы были не в состоянии. Вай дон бакъо яра иза хенахь дон, цхьа паспорт, цхьа виза йоцуш нах чу бохкуьйтуш, уьш командирш хӀиттош, уьш дон группировкаш гӀовш боьттуш, лела бакъо яра иза хенахь, шу закон, конституция яра дон, Ичкерия, закон дара Ичкерия дон. Бакъо яра дон, любой хьан луъ хьан веана дон, хьан латта охьа хиъ дон, шу закон син дон, дохуш дара иза, мила ца хууш, цуьнан бух ца хууш история дон, цуьнан группа кхоллина, группица дон, шен луъ лела дон. Значит, аз цу де, конечно, суна и ши долу вопрос довзуш ду, бакъдерг аьлча, глубинно ца довза аьлча бакъ а дац. Цу хенахь достаточно оперативная информация яра, и достаточно возможности было получать её. Значит, дуккха нах чу охуш бай, мы знали, дуккха нах дуьйхьна и формировать деш, и группировка же уже. Это же конкретные не просто группировки, это кто-то возглавлял Басаев же их всех, да? Конкретно уже дислокация, конкретная дислокация, уже же обозначена структура, уже назначенный командир, уже под руководством Басаева, это Сержа. Цхьа хаттар, ма хьоврис дон со Басаев, шимал со ви аьлча ас дон, кехаташ доцуш, Ӏарбо хьалаьцна командир батальона вара Хаттаба Басаев дон, цхьа кехат доцуш, церан дон, чу веана дон, гибетта герш долуш, охрана йолуш дон, так ас хьалаьцна, хьаллой лахь дон, ойла юкъахь. Ас и хьалаьцна дон, веа, милица дӀавелла, чу валийтина аьлла дон, Басаевс хьалагӀеттина, госкомитетера, госбезопасности, цхьа верса. ГКО яра охьахиъча дон. Цигахь дон, Шамалс дон, со дӀа хӀоттан Ӏаш волуш дон, Кадыров дон, Ахьмад-Хьаьжин кӀант дон, чу ца волла, ве ца ве, хьо шарӀ паччахь хир яц аьлла дон, дӀакхайкхира, хала хьо даг вал дон, ве а метта лаьцна тхо су иза волуш дон. Шун даг дохур ду хир дон. ТӀаккха юха цуьнга хаттар дира тхо дас дон, Масхадовга дон. Или хьо паччахь хила веза, или хьо Басаев хила веза коьртаниг дон. ХӀокху гӀашна дон, определиться дахьара аша дон. ХӀо чу дон, муьлхачу бакъонца бохуш бу и нах. Муьлхачу бакъонца лелабо шу цара хӀокху чохь герз. Муьлхачу бакъонца юьйцу хӀокху чохь армеш. Бохуш дагадогӀу шуна, дагадогӀу, и цхьана дина дон, вопрос ставить деш дон. Муьлхачу бакъонца лелийта вара уьш дон. Ну, иза бакъ ду, потому что оха Ӏедал ду, бакъдерг ала деза дуьйхьна, власть попробовала. Уже ясно дар дуьйхьна, что дело идёт к такому. Казбек, дон, суна нийса хета. Власть вообще не пробовала ничего. Ну, аз дӀайоккху, вот вялотекущий, вообще конкретно бакъдерг хьуна дӀадийзи дуьйхьна, уже практически завершался переворот в республике. Потому что власть уже была во многих местах захвачена, и в органах власти они были, массанахь были. ХӀинца кху Дадалаевс хьавина волу и пхи саг вари, Он не помнит, обнародовать дира и указ я ца дира. Да, и указ подписать дира, обнародовать дира, отдали на исполнение, но исполнить-то в государстве не нашёлся ни один орган, потому что не могли его исполнить, чтобы выслать этих людей из республики, потому что уже власть бездействовала. И действительно, и бездействие власти уже в конечном этапе, она как раз тут и деркус. ХӀун пачхьалкх хетара хьуна, ле бусалба пачхьалкх хетара хьуна и, ле светский пачхьалкх хетара хьуна Ичкери, ле хӀун Ӏедал барам гора хьуна цига? Ну, по Конституции она светский пачхьалкх яра, бакъдерг аьлча. И по содержанию самого правительства тоже светский пачхьалкх яра, да? Но в реальности в 98 году уже попытка была, ну, внедрить вот эти шариат. Хьадис дӀа, ле керста йоцуш, ле бусалба йоцуш, ле светский йоцуш, ле шариатский. Яра кху пачхьалкх, яра? Хьадис, если бакъдерг аьлча, уже правовой хаос яра. Правовой хаос, потому что, вот ас чекхдаккхуш къамел ду, потому что Конституция уже была отодвинута полностью. Цхьа назначение, создание государственных структур, создание органов государственной власти, всё осуществлялось вне Конституции. Вот, суна хочется, Хусейн-Хьаьжи, ицу хенахь волу муфти Ахьмад-Хьаьжи, и дуьххьара дуьйна дӀадоладелла питана дуьххьара, уьш кӀезиг болчу хенахь, уьш там ма балийта. Арабаха дӀабахийта сахьт лой, мидал лой, къомаца мидал лой дӀабахийта, Хаттаб вахийта, цу тӀаьхьа баьхкича бахийта дона. Правительстве дона, Басаев, цхьана а вон дона, Кусам охьахаьа Масхадовс. Вукху Ширвани охьахаьа нефть духучу хенахь, ма дохкара нефть дона. ХӀара нахана дона, шу шиъ дона, Басаев, Шамал, Масхадов, Чаймов, со уьш Ӏаш вара, дуьхьал йина ши митинг яра дона. Масхадов дӀаваккха веза боху цхьа митинг яра, Басаев дӀаваккха веза, дагадогӀу шуна дона, центрехь. Ас суьйранна тхо Масхадов дона, и оцу чохь Шамал, Чаймов шиъ Ӏаш дона. Ма ле бен нах, бо Ахьмад-Хьаьжа хӀун бара, ма ле бен нах. Ма хьийза бен нах, бусалба пачхьалкх хьожур яц хӀокху чохь дона. Ма декъийта вай дона. ДӀаваккха, ара дӀаваккха дона, хӀоттаве председатель правительства дона, закон доцуш хӀоттаве дона, кхечу пачхьалкхашна дона, барт бан хууш хӀоттаве дона. ХӀара жуьлиг ю, Басаев председатель правительства хӀоттийра дона, и Шамал ваша тхан дас чохь Масхадов чохь элира, и жуьлиг ю, ахь хӀоттийра, хӀара жуьлиг ю. ХӀокхунна цхьаммо взаимодействие хир яц, хӀара розыскехь ву, хӀокху дона, Будённовск хьаяьккхина ву, хӀокху кхидерш ло. ХӀокху председатель правительства боху дӀаваккхар, хӀунда хӀоттийна ахь дона? Хьо хӀун дан ваьлла хӀокхунца, хӀун кхиамаш бан ваьлла хьо дона? Хьан вен со хӀоттаве аьлла, хӀоттийча пачхьалкх хир яц бохуша, ицу хен дуьххьарлера дона, и тӀом дӀаболучу хенахь, Яндарбиев Зеламхица дӀаболийна болу тӀом Масхадовцун дона, хӀокху чу бахкалц дона, даим къийсира цо. Ца къийсира, ала шиъ дона. Цхьана а оцу ца хилира. Вот цхьаъ муна хьавар дӀаала бой, ша дуьйцург дона, бусалба динехь, къовсийта ша хӀун харц вала дона. Шена тӀе дилла, Аслан, тӀаьхьенна кхидӀа ма ца, шена тӀе дилла, ша совца бохьу уьш. Ша нефть саца дона, ша нах лечкъаш совца бохьу. Цо ша дона, иза ваха бича дона, ша бехке хир вон дона, ша вейтахь, хьо дикка хила, хила, хьо лахьа ца лахь. Ша дона, накъост хир бохьу, а цу дамма, дахам ца дичи, тхан дас дона, 98 годехь, Хосуьртахь гӀовш туьйра, ша бе командирш. Итт чохь тхан ден дона, шаьш та билгалъяьккхинчу агӀонна дона, чӀагӀонаш Къуръан дуйнаш бууш дона, тахана хьан накъостий ду вай, ваха бича дӀалетар ду вай аьлла дона. ЧӀагӀонаш чуьра, итт чуьра араваьлла Хамбиев Махьмад, Ямадаев Халид, Сулимс дона, Масхадов гӀулчу вахана, Ахьмад-Хьаьжа вахана тӀе ворош, бена фактор дона, вопрос дохуш дона, иза тӀе дона, тхо цуьнца дац дӀахихира. Итт чохь дона, Ахьмад-Хьаьжа дона, хьоьца тӀом бен бу вай, ваха би совца ца би ца бовла аьлла дона, Ильяс Талхадов, Абуев Салман, ша верриг дона, шариатский ца хеца дона, и йидин ца вина дона, Абулаев Айдмар вара ца вина дона. И воцу ша бер и чохь дона, чӀагӀонаш дӀакхийсира, бада и чохь дона. Аллах, аша динчун Аллаху акбар ду баьхна, дӀа а бахана, хьан меттана хӀотта волуш волу Ахьмад-Хьаьжа дона, Масхадов. Вача Ахьмад, Аслан гӀулчу вахана, вача Ахьмад хӀотта волуш. Хьо Урус-Мартан ваха ца ваьхь, хьо гӀала чу ваха ца ваьхь, хьо хьайн чохь вижина Ӏа ца ваьхь. Со иза Урус-Мартан чу вахана дона, ца лаца валкъаш, бай валкъаш ваха биш дона, дӀабаха валкъаш дона, в конце концов дона, вай дона, вай даим довлаца Ӏа деза вай дона, ца вай дойуш хилча дона, со улле пхиъ накъост вина, Баргишев шадист вина, Хултигов вейтар дона, спецслужбаш дона. Уьш ша беш бойуш хьадогӀуш ду аьлча. ХӀан-хӀа, хьо шен метта паччахь ван волуш хьо кхийда. Вай ца веш ша тӀаьхьа дона, хьуна и чохь чӀагӀо муха йинера? Аслан накъостий хир ду вай аьлла. Тахана Аслан хӀума дӀадоьдуш дац? Цо шен накъостий бац бах. Вай тахана иза ваха биша дуьхьал дона, летар ду вай аьлла дона. Чу яха кечйина группаш яра, массо а ма динера дона, боху бан нах кечбинера. Уггаре хьалха дона, и бетта дӀа а бахана, милица хатта цуьнан ара а бойла, ма а бахана, Аслане дона, хьан меттана Ахьмад-Хьаьжа президент ван волуш вахана, хьан меттана дона, и дан волуш вахана, и тхо цуьнца дац хьуна тхо чу даха ца дойтуш даханера тхо. И бахьана долуш, и санна долу хӀума бахьана долуш, вай пачхьалкх ца кхоьллара, Вай халкъ догӀун хьийзош дара, халкъ догӀун цхьа а гӀуш кхане езара, Россия пачхьалкхо догӀун хӀунда лора хаьа цунна хир яхь. Цара пенси лора, пособи лора, массо а ма лора хир яхь. Иза догӀун духкуш нефть дара, догӀун дийнахь, буса теттина духкуш нефть дара догӀун, Кусама, Басаев, Ширвани шаьш хьаоьцуш догӀун, фирманаш шина яра хир догӀун, Масхадов куьг таӀийчий, Басаев куьг таӀийчий догӀун, цаьргахула чекх ца ваьлча, хьуна цхьа а ма ца лора хир догӀун. Тахана иза хенахь хилла долу хьал дара, и тӀом балар бахьана, бусалба дин къуьйсуш баьлла бацара, бусалба дин ца хилар бахьана долуш Нохчийчохь баьлла бара, и дӀакхайкхош долу гӀазот, ас суна тахана догӀун шуна, хьагуш дерг шуна ладугӀучарна вай хуур ду, и гӀазот-м хьеха ма ду, хӀинца тахана догӀун решение еза аьлла хета со. Вообще догӀун гӀазот хила а ца хила, и вообще цӀе яккха бакъо яц догӀун. И цӀа хила гӀазот хилла бакъо яц аьлла, дӀакхайкхо дийца аьлла, хӀунда аьлча тӀебала иза некъ, иза тӀебахар догӀун, тӀом балар бахьана. И чохь долу Ӏедал ца хилар, иза Ӏедало жоьлгал лелийна хилар, цара догӀун цхьана а дена халкъ дахар нисдан цхьа ког баьккхар, бусалба дин лелаш цхьа а ца хилар догӀун. Чу баьхкина долу жоьлгаш прокурорна цара етташ хилча, вукхана Масхадов президент аравала ваьхьаш ца хилча, веза дерг ваьхьаш ца хилча, цхьа а ма доьцуш ца хилча, хӀун пачхьалкх ю догӀун, ле светский ца хилча, ле шариатский ца хилча догӀун. Шиъ закон десна Джохаров бакъо еллера вайн хилар догӀун, елла бара шиъ лела. Делахь догӀун, генеральный прокурор хьалаца етти, етти догӀун, ахьа боху ца ахьа вуьйр ву хьо. Какие меры принимает верховный главнокомандующий? Президент. Никакие. Чу даьхкина догӀун, и чохь цу ниццанчу хенахь чу гулделира вай догӀун, дагадогӀу шуна правительство къасталуш чу гулделчарна. ХӀумма шек дӀабарий догӀун, БараевгӀар догӀун. Тхан дас дуьхьал вист, тхан дас и човгӀийра, човгӀийчу догӀун, и чохь догӀун, Мухьаммад, аьлла делара, тхан тӀом болу моьттуш догӀун, герз тоха кечло вай аьлла догӀун, армана тӀе герз тухур ду вай, Бараевна тухур ду вай, Басаевна тухур ду вай тӀе герз догӀун. Юла шайн мел велла ма, минаш, лелар кечий аьлла, тхо кечделира, тхан Делан къинхетам тхо оха герз дӀатахар хир яц. И чохь догӀун, цаьрга дош аьлла стаг вацара. Ле президент вацара, ле цхьаьна цхьаъ вацара, Мухьаммад догӀун, охьахаийра Бараев догӀун, охьа аьлла догӀун, хьалаца догӀун, ши гӀовш дӀа-дӀа догӀун, дешнаш кхоьссина. Шо дӀаделира тӀом. Цхьа а стаг наказать ца вира, цхьа а чу ца вира, цхьа а вен ца вира, цхьа а ма ца дира. А тахана вай догӀун, суна чу хаза лаьаш дерг догӀун, хӀинца шуна хӀокху чохь бусалба нах, дешна нах ду, Ӏилма долуш нах, хӀокху чохь политикаш бу, хӀокху чохь юристаш бу, хӀокху чохь догӀун кхин догӀун говзалла долуш нах бу. Ахьмад-Хьаьжа йишо догӀун, тогда дуьйна Ичкери Ӏедал долуш дуьйна дӀахьабохьуш болу некъ. Нагахь санна догӀун, со кхетахь бу, ас кхетахь. Халкъана пайда лоьхуш, дин пайда лоьхуш, лелла аьлла, ца хеташ цхьа вуй чохь? Вуй цхьа а Ичкери хилла цхьа а догӀун. Цо даима шуна юкъахь бан гӀерташ берг машар барий, Махьмад, даима догӀун шуьга боху. Барий Казбек, даим цу. Барий Хьамзат. Барий Салман. Барий БайӀел догӀун. Барий Султан. Да. Ицу хенахь цо бохуш хӀун дара? Барт хилий догӀун, жуьрг жуьрг ю алий, белло белло ву алий, барт бе вай барий цо масега. ХӀара тӀом болчу хенахь, хӀара гӀазот дац, и лом Ӏеша вала цо дийца хир. ХӀара гӀазот дацахь, делахь вай догӀун, а иза дахь, хьана осхару ша догӀун. И бун дахьара догӀун. ХӀа, и дир дац ша догӀун. ХӀара хилча, и хир дац шуна бохуш, массо а, тӀаккха хӀара тӀом догӀун баьллачул тӀаьхьа. Хан бе, Махьмад, ицу хенахь бара догӀун, хьо тӀевига меттиг хир бац шен, хьох жоп лур дац шен догӀун, кӀелхьарваккхалур вац шен бара. Шена кӀелхьарваккхалуш верг, лом Ӏер, со улле хаьа, лом Ӏер дехьа ваккха вахар со тхан дас догӀун Дагестане. Лом Ӏер чу хаьийна, и Руслан эца догӀун, тхайн йолуш йолу патарман була а буьйлина догӀун, и лом Ӏер Дагестане эца догӀун, дӀавига Москва дӀахьажо вахар тхан дас догӀун, со хезарца. Хан бе, хьан тӀевоьдуча, со а ван догӀун, хан бе, хаьна догӀун, тапча а йолуш, лимонкинчу бен тӀаг бош, цхьа топ тапча, хан бе, мара а велла, хьаваьлла ас догӀун хеза. Турлаев ша ког баьккхина, ког бахка а бер Ӏаш волу, гехтар веташ хьала а ваьккхина догӀун, хазахетта цӀа валийна ас хеза догӀун. БайӀел догӀун, Ичкери муфти догӀун, тхан дӀа а ваьккхина догӀун, гӀазот кхайкхина дӀаваха ву БайӀел, тхан цӀа веана хазахетта, со цӀа а веана догӀун, хӀинца ма нах хӀокхо цхьа гӀазот кхайкхина, хӀокхунна основание ца хилла хуур дац те иза нахана. Цхьа основание ма яцара, яра гӀазот кхайкха. Яра яхь БайӀел. Цхьана де ца хилла гӀазот кхайкха догӀун. Цу ицу хенахь интерес хьалха а яьккхина, цхьана нехан интерес хьалха а яьккхина, цхьана наха догӀун бохуш долу хӀума шайн интерес защищать ярхьама лелош долу хӀума цхьа волчо сонталлица, вукхаллица ахча дезаш, вукхо дарж дезаш, вукхо иштта аьлла, болийна тӀом хилча, туьар дац вай далар. Вай кхидӀа даха догӀун, хӀорамма бакъдерг олуш хьая. Хан бе, ма, масийтта шарахь догӀун лела, топ араваьлла догӀун. Хан бе, кхерош цхьа а генарал вацара. Уггар чӀогӀа волу Басаев хан бе стаг вац алар. Гилана шен луъург алар, вукхана шен луъург алар. ХӀокхул бе ван, охьахой, данга охьахой догӀун. Со хезна со, Басаев Шамил хьох тидуьйцу догӀун. И стаг вац алар. Суна аьлча, тӀекхаьчча, со вовшийн вуьйр ма вацара, хӀунда аьлча стаг вац, стаг вен везаш ма вай, дохьуна хенахь. Шамал дохьуна, Махьмуд, ахьа стаг вац хӀунда бара, бара правительстве ара волчу хенахь. Дера, дада, хьо валахьара, оха дохьуна. Хьо ву тӀаккха, хьо цуьнга аьлла, хӀумма вист дӀавала хилар. Хьайн даима хьайн дохьуна, хьайн хепа дуьйцу дӀавала хилар. Со хеза ву ша дерриге хилар. Басаев Шамал дохьуна, Алан Делон долу, дуьненна волу террорист ву, экстремист ву, дохьуна, муджахид ву бохуш волу стагана, хӀо Мухьаммад, хьо стаг вац аьлла, цу телевизор чохь. Цо ахьа суна хӀунда аьлла аьлча дохьуна, дера аьлла, хьо воцу дела дохьуна, хӀо Мухьаммад суьга аьлча, со лов, хӀинца хӀора дохьуна аьлча дохьуна. Даима иштта хьайчу тӀе ваха ма, даима дӀавала хӀора хилар. И санна болчу наха дохьуна тахана диънарг вай чу, и зулам, питана кхетча дохьуна, хьалха Казбек хьавина, Хьамзат вина, Лом-Ӏела вахара, Мухьаммад вахара, Салман вахара, Султан вахара, ШаӀ веара, Ӏумар веара, Бухари веара, ИбрахӀим веара, хӀинца Бай-Ӏела веара, кхидӀа а мула Ахьмад вохару, вай Мухьаммад вохару, юха хӀара дохьуна, барт хилла. Вай дахар нисдича нислур ду. Ас цхьа хӀума дӀакхайкхина ас дохьуна. Со дохьуна тахана ламаз деш ву, марха кхобуш ву, закат луш ву, шариӀатехь Дала бохург шариӀат деш ву, бусалба ву. Со дохьуна Делан перс чекхдаьхна хьайза къона ву со дохьуна. Сайн Дала, массо Дала тӀедиллина долу, шадерг перс кхочуш ву со. Тахана дохьуна, цхьана а нахе дохьуна, Дала хьанал дита бохуш ву со, хьанал дерг де бохуш ву кхидӀа. ТӀаккха ас бохург деза бусалба нах? Деза ас бохург кхидӀа? ТӀаккха ас и бохург дан дезаш хилча, со Дала бохучун тӀехь хилча, ас цу бай, вай берт да деза бац кхидӀа. Ну, дахар цхьа нах бу. Тахана хьуна чу а вели, со тӀом бан вогӀу вал бах цо. ГӀазот дуй тахана цара доккхуш дерг дохьуна? Дуй цхьаммо? Дуй Бай-Ӏела гӀазот дохьуна? Дан дац боху, цхьаммо гӀазот дац боху кхидӀа. Ас дӀабоху, уьш жоьлгаш ю. Историяхь Масхадов хӀун элира аьлча, массара а дохьуна. Масхадовс пачхьалкх кхолла ца кхоллар бахьана долуш, цо зулам де сов ца бар бахьана долуш, и чуьра и хаос тӀекхачийна вайн боху, Казбек боху яхь иштта дохьуна. Тахана со паччахь волу де, ас дӀабоху кхидӀа. Валлахи, биллахи, таллахи, Делан кхо цӀе йоккхуш боху, со бусалба хиларх тера дохьуна, Делах тешаш стаг хиларх тера дохьуна. Хьо чу а дохьуна, закон лардоккхуш стаг цхьа а витар ма вац кхидӀа вайн кхидӀа. Мел йоккхачун мидал хилчий? Со офицер ву, сан звание Герой России ю, сан орден Мужества ю, сан дохьуна, массо а медалаш ю сан кхидӀа. Цхьа а иза медал дохьа ма дац хьо кхидӀа. Цхьана а иза погона деш ма дац хьо кхидӀа. Цхьалла ца тӀехьечу ма, цхьа хӀума ца дойхьа со кхидӀа. И погонаш еш преступник валахь, иза йоккха еха маж еш преступник валахь, аса хӀо чохь дохьуна цхьана декъа хабар ца дуьйцу дӀахаьа. ЯмадаевгӀа чӀогӀа боьхамаш яра хӀо чуьра. Лаьхкина махкара дӀаяхийтина. БайсаровгӀа боьхамаш яра кхидӀа. ХасанбековгӀа боьхамаш яра. ХӀо чохь СудынникинагӀа бохуш гӀазкхий бара боьхамаш совцийна кхидӀа. ХӀо чохь дохьуна тахана нохчийн милицина еш порядок ю кхидӀа. И нохчийн милицехь болу нах муьлш бу? Яххьаш къоманхой бу. Тахана Делан некъа тӀехь шен синош дӀалуш дохьуна, Делан некъа тӀехь дохьуна, къахьега арабевлла кӀентий бу. Аша бохуш долчу агӀор дохьуна, тӀедоьгӀна пайхамар бохуш долчу дешнаш тӀедоьгӀна, Делан салам хилча дохьуна. И ваххабиш байанчарна царна дуьхьал тӀом бина ялсамане гӀур ву аьлла дохьуна, Дала мукъалахь зулам де совцо ялсамане баха арабевлла, Дала мукъалахь дохьуна, ирсе дахар хир долуш, кхана долу къематде шен декъала хир сатуьйсуш арабевлла кӀентий бу, цаьрца вай дӀахьуш йолу пачхьалкх ю кхидӀа. Тахана хӀо чохь Умаров хилчий башхалла вац, Удугов хилчий башхалла, хьуьнан чу а вахана топ эцна стаг ас ве аьлла, хьалаца а ма гӀерта, тӀевала а ма гӀерта, кхетий. Ас и аьллачул тӀаьхьа 27 дохьуна, 26 дохьуна, и шайтӀа дина, уггар чӀогӀа цхьа эмираш бу бохуш болчу нехан. Умаров едда яьлла, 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 хӀинца точно ца хаьа дохьуна, кхетий дохьуна. Цуьнан уллехь йолу охранник ягга дохьуна, машина чохь тӀе герса йовчуьра, кхетий дохьуна. Уьш Дала шен ойла яа мукъалахь дохьуна, хӀо чохь йоьъна дӀа а йохур дац, кхетий. ХӀунда аьлча тахана вай дохьуна, суна ала лаьа дохьуна. ЛадугӀуш нах хир бу шу, тахана хьуьнан чу волчу стага, хьуьнан чохь волчул опасно ву. Цул боьхам ю. Цул боьхам ю, хӀунда аьлча хӀо хаза делла дахарехь, тахана бусалба дин лело маршо ю-кх вайн, кхетий. Тхан ойла, цӀера тхан ойла, цхьа накъост ду, дика боху, вен вийр, тхан ойла, тхан ойла бераш вен вийр дохьуна. Цо боху, бусалба нах бац бах Нохчийчохь. Бусалба нах бац Нохчийчохь бах, вай бусалба дац дохьуна. Вайна мукъал кест ду дохьуна. Вай мукъал Делаца накъост веш ву вай бах. Царна вай вирд доккхуш болчу наха, и муха доккху цара, кхетий. Ахь ла илаха иллаллах бакъаза ахь аьлча, везан Дела, воккхан Дела, ахь аса хьан дуьхьа даьккхина долу хӀара бакъаза аьлла, ла илаха иллаллах аьлла мел ял ло ахь суна. Олу, иза Деле еха а йоьхий хьайна. Ахь и суна елла хир йолу мел ял дохьуна Делан элча, Мухьаммад пайхамарна, Делан салам хилла цунна, вай хьаьжий ойла яшна белли, меттара фешна белли, дӀа боьху вай дохьуна, кхетий. Вай цхьаьнгге устазе ма ца боьху вай, пайхамаре ма ца боьху вай. Делера боьху вай и дохьуна, Дала ла илаха иллаллах ала ца боху, ша хьехаве ца боху вай. Вай хьехо цу мел дохьуна. И хьехаш дика дац и дохьуна. Вай дохьуна, везан Дела, воккхан Дела ахь дохьуна. Делера доцург цхьа а ойла, пайхамар орца хуур ма вац, Дала пурба ца делча. Вай дохьуна, ахь вешан лаьцна хьайн устазе дохьуна, Хьо сан устаз вара хьох догӀу, хьо везаш, хьо Делан гергара стаг волу дела. Ахь догӀуна, и Дела хьехаве баьхьа дела тхоьга догӀуна, и Дела марзво ахь тхуна витина долу дела, ахь тхуна догӀу баьӀ зуькар дитина ахь тхуна, Ӏулалахь али, Ӏолахь али, догӀу, йистехь зуькар олуш догӀу, хьацӀар даьккха Дела хьахаве ахь тхоьга аьлла дела, и везар тхуна даг чу диллина дела. Тхо юкъа валахь, тхан Деле деха йиш юкъаметтиг ца хилар догӀу, везан Дела, пурба ло хьайн орцахвац, сайн устаз суна орцахвац аьлла доьху вай. Делаца накъост муха вийр ву? Вай суна хьасталуш догӀун, шен хьаькаман тӀе ваха догӀун, бела йоцуш, шен цхьа хӀума даьлча догӀун, муха гӀур ву? Хьалха догӀун, цуьнан гӀончан тӀе гӀур ву, помощникан тӀе гӀур ву, советникан тӀе гӀур ву, гергарчу стаган тӀе гӀур ву, ца воьдучун догӀун. Вай иза Делаца догӀун, нисса догӀун, везан Дела аьлла догӀун, везан Дела аьлла догӀун, иштта хьан гергарчу нехан дуьхьа. Везан Дела, хьан гергарчу нехан догӀун, цхьа иштта корабль тӀехь догӀун, ши стаг хилла, цхьамма иштта деххе, вукхо вуьшта де, чу вара аьлча. ДогӀун, Ӏеса стаг кӀелхьарваьлла, догӀун, важа хӀун аьлла вара, олу хир догӀун. ХӀунда аьлча, и стаг, и дикачу стеган дуьхьа, бахийтина бу ойла еш дуьхьа олу ца доьху вай догӀун. Церан дуьхьа доӀан жоп лахьара ахь, везан Дела, олу догӀун. Вай зерате хӀунда доьлху? И Делан гергара нах болу дела уьш догӀун, цига доьлху вай дехате Деле догӀун. И цуьнан гергара болчу нах болчу догӀун доьлху вай догӀун, хи догӀун. ХӀинца догӀун, суна тхайн ден каш тӀе воцуш хазахета стаг догӀун, тхайн ден догӀун, мел белла аьлча, оргӀа деш аьлча догӀун, мел хазахета суна хир дац догӀун. Иштта Далла шен догӀун, ша вай догӀун, хьаьжцӀа дахча догӀун, вай догӀун, элчан ровзате дахча, вай ойла и догӀун, зерате хилча. Иза Далла хаза дац, ша шен некъ хьабахьаш баьхкина болчу, шен гергарчу нахана тӀе доцуш, иза Далла хаза дац догӀун. И ду-кх вай дешна, кхин хӀун ду вай догӀун? Тхан цара догӀун, вай догӀун, Делаца гергарлечу нах бу боху хи да. Дала лардойла вай догӀун, Делаца накъостачу догӀун. Дала догӀун, вай Делаца шен дуьхьа хилийта вай догӀун. Вайна гуш долу истори хьадуьйцуш долу хила догӀун. ГӀазот муххале ца хилла хи да. ГӀазот кхайкхо нах ца хилла цигахь бисина. ГӀазот кхайкхо догӀун, и хӀун ду хууш нах ца хилла цигахь. Батукаев Шамсуддис муха кхайкхадо гӀазот, ша зудчун йолу ойла йо стаг догӀун хи да. ШариӀатехь векхача шу хи да, Батукаев Шамсуддин хи да. Цо муха кхайкхадо гӀазот догӀун хи да догӀун. Цунна тӀаьхьа хилла гӀазот ара муха болу нах. И санна болчу наха дохийна хьийзийна, тӀегӀийла миска нохчийн къам ду вай догӀун. Тахана Дала вайх къинхетам бина, тахана вай Дала ца дисинчу нислур дац хи да. Цхьа а хӀума Делера бина вай далур дац, вай мел даккхий къамелаш дичи, суна сой вайза. Сой куьзганаш ма Ӏаьржа суна сой гуш ма ву. Сайн къинош хаьа суна, сайн гӀалаташ хаьа суна, сайх догӀун Дела реза воцу дуьйцуш долу хӀумаш хаьа суна, сайн мел хьекъал ду хаьа суна, сайн мел кхетам майралла ю хаьа суна. ХӀоранна ша-шен куьзгана хьаьжча, ша мила ву хаьа. Шега ладогӀа ма велла мила ву хаьа. Дала ца дина вай цхьа а ма нисдала йиш яц хи да. Вай дайша, вай нин доӀанаш, вайна цара еххара маршо, вайна цара бех болу аьтто, тахана вай хила герга бу-кх вай ларбахь. Вай массара а догӀун бакъдерг алахь, тахана догӀун Закаев зиммал гӀоле волу дела, цунна чӀогӀа леца лаьа суна. Дуккха цунна ле хӀумаш ду сан хир дац догӀун. Зиммал цара гӀоле волу дела. ТӀаккха и санна болчу нахах тешаш догӀун, тхо правительство изгнанехь ду тхо боху. Валлахи, и бусалба а валахь, и Делах тешаш валахь, и нохчо валахь, и тахана цӀа а веана, шен цӀахь а вешан стаг бу хир дац догӀун. Тахана Англи охьа а хиъна догӀун, шен къоман гӀо болх беш волу стаг и къоман мостагӀа ву. Тахана Удугов догӀун, цӀе ма яа бала Ибрахьим, са яа ца Ӏалас хир дац догӀун. Дукха догӀун, шен кӀентий болуш, берийн бераш долуш, шен йоккха семьяш Ӏаш ву хир дац. ХӀара гӀазот хилча шен кӀентий цӀа хӀунда ца бохуьйту цо? Ша гӀазотехь хӀунда ца вогӀу, цӀа хӀунда ца вогӀу, цӀа хӀунда ца, цӀа хьаьнчу а веана, маж охьа а хецна догӀун, Аллаху акбар аьлла догӀун, топ кхуьссуш хӀунда ца гойту ша Удуговс догӀун? Масхадов кӀант хӀунда ца вара цӀа тахана тӀом бан догӀун? ТӀаккха и тайпа хӀумаш кхоллалуш хилча, вайн шен да вац, Дела догӀун, нахана и бер исбаттахь кийрахь а лелийна догӀун, и шадерг халонаш лайлайна догӀун, и нанас хала кхиийна долу бер дайта атта хета деза де догӀун. 2003 годехь тӀом чекхбаьлла Масхадовс аьлла, дӀакхайкхина боху аша догӀун, ахьа догӀун, цара догӀун хи да. Вай любой условие реза ду вай догӀун, Аюб, иштта дарий догӀун? Любой условие, ша иштта ма дарий хи да. Любой условие реза ду вай, гӀаша герз охьадилла реза ду вай, милиция даха вай реза ду, вай хӀуъа дан реза ду. Уьш реза ца хилла, хӀинца самосохранение ю вай. ХӀара гӀазот яц, хӀара хӀума яц боху. Хьажахь догӀун, оццул дан ямарт хилла, къоман тӀаккха ямарт хилла. ХӀан, халкъ аьлла догӀун, ша ийман долуш хиллехь, ша дин хиллехь, къонахчул цхьа хиллехь, хӀан-хӀа, нах. ХӀара некъ догӀун ямарт некъ бу. ХӀара некъ оха не боху некъ ца хилла. Тхо хӀинца догӀун, тхоьца амнисти йо боху тхуна, тхо хӀинца эшшах шуна догӀун хи да догӀун. Оха бохуш бу некъ харц хилла ала, цуьнан ийман ца хилла хи да. ХӀунда ца хилла, Дала дакъаза ваккхархьама ду, хьан аьлча цо дина долу къоман долуш болу догӀун, и Дала дакъаза ваккха везаш хилла кхидӀа хи да. ХӀунда пайхамар заман Делан салам хилла цунна догӀун, вай пайхамарна хилонаш, аша дешна нах бу кху меттахь, цунна хилла хилонаш вайна масаллина хилла, хилийтина Дала цунна. Иштта? Цо тӀам тӀехь догӀун, иза эша войтуш, Низам галдаьккхича, эшар вай низам латта дийш дуй хаийтархьама. Цуьнан хало, цуьнан и сийсаз войтуш. Массо а вайна масаллина хир ду аьлла хета суна-м, иштта хета и. Иштта дуй, Хьамзат, дон? Вот цундела вай дисина долу масаллаш, суннаташ вай лар ца дича, пайхамар суннат галдоккхуш тӀом боцу гӀазот хила йиш ю? Юй цхьанне хаьччунна хила яц. ТӀаккха и бусалба дон, тӀом цхьа а ма дац хила дон. Халкъ ас суна бехк ма бира, аша хьан пенси пособи ас герз эцах баха масхалус. Ша и хилла дон, 1 миллион, ах миллион, 2 миллион тонн нефть духку шарахь дон, ша нефть доьхча, массо конденсат доьхча, массо ма газ доьхча. И ца вагара шен да вац герз дон. Цунна чу ма ду, хьан ма дала герз дон. Россия пачхьалкхо, и ваххабиш соцабе, ахь дезачул хьуна герз ду ма аьлла. Дала ма делла цунна герз дон. Цо дон, и герз Турпал-Ӏела дара, Адгирио дон. Йо, и Турпал-Ӏела цхьа ИбрахӀим бохуш вара дон, Мартан и дон. Иза ИбрахӀим дара, и ИбрахӀим ван, уьш басан, хӀуй ца, Ахмат дара герз. Дала ма делла гӀазкхашна герз ма делла дон. Сан герз дац, ас тӀом бийр бу аьлча дон. ГӀазкхаша вагонами хьадохьуш герз хьан ма лора дон. Иштта ца мегаш, вуьшта ца мегаш, вуьшта ца мегаш, хӀун хуьлу вай дон? Дала дон, юха цкъа бакъонна дерзадойла вай дон. Дала вай лелош долу хӀоранна Дала ша хьегча къин дон, мах, и Далла бен бала хуур дац, Дала бала безачун дон, и мах цуьнан дон, рицкъ дӀалойла, Дала тӀаьхьа беркате йойла, Сайд Мансур боху, Амин. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀинца вайн президенто къамел динчул тӀаьхьа тӀетоха, цу тӀаьхьа выводаш чӀогӀа хала ду, делахь а вайн тахана эггина гучудаьлларг цхьа хӀума ду. Нагахь санна вайн дуьххьарлерчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжас дӀакховдийна болу некъ тӀе а лаьцна, и къобалбина, тахана хӀокху чохь бу цхьаболу нах, хӀетахь цунна тӀаьхьа ца хӀиттина хила мега уьш. И къобалдина массо а меттехь накъостий хила ца хӀиттина хила мега, нагахь санна хӀокху книги тӀехь цо ша яздеш ма-хиллара, шена дош делла, шена юххе а баьхкина, шен накъосталлин хила дӀахӀуьттур бу аьлла, нах а цунна тӀаьхьа баьхкинехьара, вайна тӀаьхьа тӀеяьхкина йолу халонаш а ца яьхкина хила магара. Суна хӀокху книги тӀера цхьа ши могӀа беша лаьа вай къамел дерзочу хенахь. Ахьмад-Хьаьжас оцу вай дуьйцуш долчу 99-й годехь, ша дина долу никта нохчийн, хӀара оьрсийн маттахь яздина ю хӀара книга, нохчийн маттахь ду и никта. Ас никта до, элла цо, Дала мукъалахь, ваххабизм цӀе йолу и Ӏаьржа ун Нохчийчохь чӀагӀ ца далийта а, оцу Делан а, нехан а мостагӀашка а вайн мохк а хийла тарлучу тӀамах лардан а сайн ницкъ кхоччург дан а хьожур ву со аьлла, иштта никта суна хьахетарехь, даккхийча тховса хӀокху чохь гулбелларш берриге бу аьлла хета суна, и ойла чӀагӀйина вайчуьра арадолахь а, и къамелаш хӀора дийнахь а лахлуш вай республикехь Дала мукъалахь хьадогӀу ду. Цо догӀана, цо ор-хьа а эцна хабар ма ду, и чохь хилларг догӀана. Валлахи, биллахи, таллахи, хӀо Дела догӀана, калам вара догӀана, таханчул тӀаьхьа. ЧӀагӀо вай ор-хьа чӀогӀа лалуш вара, да, цкъа а цо дуьххьара дуьйцуш хилла цо догӀана. Шен дегӀ, са, даьхни, ваххабаш дохко ор дац ша догӀана аьлла догӀана. Иштта ор-хьа дуй биа вара, цунна тӀаьхьахӀиттина оха догӀана, тӀом баьллачул тӀаьхьа Руслан Адамс оха догӀана, цул тӀаьхьа догӀана, чӀагӀончийн вайн чохь са мел ду ваххабаш дӀасаду вай, ор-хьа чӀагӀончийн ду, хьадогӀуш ду, Дала мукъалахь догӀана. Иза хӀунда аьлча, иза дац вовшах ца тешаш яц, вай ваьшна догӀана, ела ара вайна аьлла догӀана, вай ваьшна, вайн чӀагӀонна, хӀоранна аьлла догӀана. Иштта чӀагӀончийн хьабаьхкина ду, цундела Ахьмад-Хьаьжа бохучун тӀехь воцуш волу стаг, цунна Нохчийчохь, ас Делах чӀагӀ дуй бохуш боху, валлахи, меттиг ма яц, хир ма яц, хуьлуьйтур ма яц хетар ас. Цо боху, къомо ийша марша векъа. Хьамзат, дойду вай? Хьамзат, хьо чӀогӀа беркате, хьо догӀана, беркате стаг ву, догӀана, тӀаккха хьо догӀана, тхан микрофон хьаваш? Масса лоруш хила вара, ахь ши дош ош дӀа а деш догӀана, дӀадерзалар суна догӀана, со Сайд Махьмад бакъ волахь. Бакъ волахь, Сайд Махьмад, иштта. Дерло. Ца елча вер вац со. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Юххела. Делан дог кхардаш, нехан дог кхардаш хабар дийцар боьрша стагана нийса дац иза. Со Ахьмад-Хьаьжас, Дала гечдойла цунна, кхузза тӀаьхьа нах бахкийтина, Куршевларчу Ахьмад тӀаьхьа ваьлча, веана вацара цуьнан уллохь хӀотта. ТӀаккха цо тхан хилла барт, барт хӀун бара аьлча, ваххабизм юьллуш ю-кх вай махкахь. Иза дӀаяккха шариӀатехь долу хӀуманаш дийца суна накъост везара, суна накъосталла вахахьара хьо аьлла. ТӀаккха со цуьнца охьа а хиъна, вовшашца и барт бина. ТӀаккха Яндарбиев волчу дуьххьара со эцци цунна везий ца хаийтуш, эцци а вахана, цуьнга а хӀара баьхкина болуш болу, дӀара схьабаьхкина болуш болу нах, церан мажах хьо ма тешахьара, уьш а бусалба дин дегӀан мостагӀий бара, уьш дӀабахийтахьара. Царна луш вай дегӀан 3-4 сахьтехь оцу дийнахь бен делкъа сан тилла моьттуш вац со. Иштта хьацар дӀа а йоькхуш. Цуьнца иштта дегӀан, аса сайна лаьцна йолуш йолу цхьа чӀагӀо хӀун яра аьлча, со мехкан векал ву со. Наха векал вина ву со, вистхила хьоьга, наха тӀе вистхуьлуш ву со бохуш, оцу хӀуманца. Иштта дегӀан, кхузза со тӀевахара цунна. Кхузза со тӀевахча, хӀара Макка Мохьмад вара. Цуьнан уллохь болчара бахара, цхьа дикалла ма елира цунах, хӀара стаг вен везаш ву бахара цара. Цара вен ца элира, цара вен аьлча, вуьйр вара цара, бакъдерг аьлча. Дагестанера дегӀан, уьш лишить бина, вай Нохчийчу баьхкина бара уьш, вай лишить бина, хӀоккхул документаш дара аса цаьрга тӀехьош. Шаьш кхоьллинчу Делан а дуьйш, Делан пайхамаран а дуьйш. ХӀара хӀума, хӀара тӀебаьхкина болуш бара. ХӀорш вайна ца доьжуш долу дин дахьаш баьхкина болу нах, хӀорш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен заманчохь бийцина бара хӀорш. ТӀаккха хӀорш вайна бале баьлла, вай Нохчийчу хӀокху дегӀан сийна цӀе а латор ю кхагӀар, вай дегӀан дохор ду кхагӀар, вайн барт бохор бу кхагӀар бохуш, царна тӀе а ихна ву со. Басаевна тӀе а ихна, Ахьмад дехчий бен ца вахара со, бакъдерг аьлча. Масхадовс аьлчи, кхечанхьа аьлчи, Салман волчу, до, Басаев да волчу гӀо аьлла, доьхур дира соьга. ТӀаккха Ахьмад аьлча, хӀинца ца вахча вер вацара, ца накъост ву-кх аьлла, тхо даха а дахара. ХӀинца вала а валанза, эццехь Макка Мохьмад ву. Цигахь цаьрга цуьнца а дуккха къамелаш дира, вайн дахло иза дукха дийцчи. Делахь а хӀара Кавказ вайн хила езаш ю, иштта ду, вуьшта ду, Клинтона тхуна ахча лур долуш ду, Дала делла, наха делла боху цхьа хабарш дийцина, эццахь тхо тӀаккха дӀакъаьстира. Иштта тхайша хирг дан гӀерташ, оцу ваххабизмна дуьхьал ницкъ кхочург дан а гӀиртира. ТӀаккха иштта, Дала мукъалахь, шегахь стагал йолуш кӀант вара и Ахьмад. Стагал йолуш стаг ца хилчи, тахана хӀокху халлачу вай къомана, цхьа барт боцуш йолчу къомана, оцу керстанна юккъе а хӀоьттина. ХӀара тахана вайна гуш дара, хӀара маршо, и дагахь долуш, оцу шинна юккъе а хӀоьттина. Шен дегӀ дӀа а делла, иза стагал йоцучу стагана далур долуш хӀума а дацара, бакъдерг аьлча. Ша дийна а вуьсур ву, шен марша а хир ву аьлла, юкъа хӀуттур волуш меттиг а яцара иза. Дала цуьнан гӀазот Дала къобалдойла. Амин. Дала тахана вайна хьакхаьчча йолуш йолу, иштта, хӀара Рамазан бахьана долуш, Дала шега схьаделлачу хенахь, и Дала схьа а кховдийна, Дала шен куьйгахь чӀагӀдинчу хенахь, массо а хӀума дӀадоьдуш ду, и Дала и дӀаэцчу хенахь, Сталин цкъа а лийр вац моттара нахана, цо дӀаоьцучу хенахь дукха атта ийсира и дӀа. Тахана вай Далла хастам бахь, тӀаккха вай Далла шукр дахь, хӀара гӀуллакх вайна тӀехь Дала мукъалахь цхьа хаза маьрша хьадеана, кара а деана, иншааллаху рахьман, хаза дӀадоьдуш ду. ТӀаккха иза хьуьнах бахана болу и нах, и накъостий, уьш-м обургаш олу ацарах. Ацарах дехьа хьуна. Вай бераш бу уьш, бакъдерг аьлча, вай нохчий бераш бу уьш, кхоам бу церан, бакъдерг аьлча. ТӀаккха вон эхь Ӏехабелла а бу уьш. ТӀаккха хьекъал долуш волу стаг, цхьа хьаьрваьлла олу-кх вай, шен хьекъалх галваьлла волуш волу стаг бен эцце гӀур вац, хӀунда аьлча хӀоккхул долчу къомана, тӀаккха я кхин дан хӀума а дац церан, эццахь хьуьнчу вахарх, цо даккха хӀума а дац. Цо галваьлча, эццахь цхьа стаг вуьйр ву, ши стаг вуьйр ву, тӀаккха цуьнан кхин дӀадан хӀума а дац. Оццул уьш, пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш галбаьхна нах бу. Вай и цхьа сахьарло йина олу-кх вай, уьш оцу жуьгтийн шайн цхьа, шайн лааме воккхуш, цхьа хӀума ду бохуш, хьалхе хаза дара иза дуьйцуш. ТӀаккха иштта галбаьхна нах бу уьш. Тахана хьекъалца лелаш бац уьш. Шаьш дийриг гӀазот ду бахахь а, гӀазот хила чот яц и, хӀунда аьлча гӀазот хила деза цхьа толам болуш, цхьа бакъо йолуш, цхьа хӀума долуш хилча. ТӀаккха уьш Дала веза хила волуш Дала, оцу шайн харцхьа йинчу ойланех Дала бакъахьа берзабойла-кх уьш. ТӀаккха иштта харцхьа дехьа ойланаш еш болу вайн кегий нах Дала бакъахьа берзабойла уьш. ТӀаккха иштта кхин ала хӀума дац сан. ТӀаккха тахана вайга схьакхаьччара хаза маршо ю, дика хӀума ду. Дала вайн цхьа барт бойла. Амин. ТӀаккха доӀа де, дика, доӀа дӀадер, доӀа. Суна доӀа дан хаар дацара. Хьо сан дика хаар стаг вац ма. А тӀе, хӀо, доӀа дер доӀа. Юха ду вай доӀа, а де доӀа. Кхечанхьа дайта. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى أصحابه أجمعين. Дала раьза хилва, амин эр ду, Дала мукъ лахь. يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا عليم. اللهم إنا نسألك يا الله، يا الله، بحق نورك، نور وجهك الكريم. Везан Дела, воккха Дела, хьайн юьхь хьакха, хьайн хаза хила йолчу юьхь нур хьакха хьуна, везан Дела, воккха Дела. Тхан барт цхьаъ бела хьан, бусалба динехь, ийманехь, исламехь. Веза хила волу Дела ахь, бакъонна тӀехь тхо нисдела хьан, бакъонца цхьа барт бела хьан тхан, бусалба динехь, ийманехь тхо нисдела хьан. Дела, везан Дела, воккха Дела ахь, тхуна юкъе питанеца юкъ лелаш хила долу, тхуна юкъе питанаш туьйсуш долу питане, церан питане тхо лардела хьан. Дела, везан Дела, воккха Дела, хьайн возаллин дуьхьа сийлалле, цӀеналле хьакха хьуна, везан Дела. Ийманехь, исламехь, ихьсанехь тхо нисдехьа. اللهم ربنا يا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح ذات بين المؤمنين. اللهم أصلح ذات بينهم، ألف بين قلوبهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، ثبتنا على ملة رسولك برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، كذلك ننجي المؤمنين. Хьайн возаллин дуьхьа, везан Дела, воккха Дела ахь, тхонах шен къоман юкъахь, везан Дела, тхо барт цхьаъ беш, ийманехь, исламехь, ихьсанехь, тхо, тхан кегий нах, тхан зударий, тхан зударий, къам, везан Дела, ийманехь нисде ахь тхо. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.